Fundur settur í borgarstjórn Reykjavíkur þriðjudaginn 1. desember 2015. Við tökum til máls eða hefjum hér fundinn á fjárhagsáætlun Reykjavíkurborgar fyrir árið 2016 síðari umræðu og 5 ára áætlun Reykjavíkurborgar síðari umræðu. Fyrsti og annar liður á dagskránni tekin saman. Hér ótakmarkaður ræðutími venju samkvæmt og mælendaskrá hefur verið sett á vef borgarstjórnar. Fyrstur tekur til máls hæstvirtur borgarstjóri. Forseti, ágætu borgarfulltrúar. Við hefjum hér síðari umræðu fjárhagsáætlun Reykjavíkurborgar fyrir árið 2016 og 5 ára áætlun til 2020. Í frumvarpinu og 5 ára áætlun eru sett fram markmið að ná sjálfbærni í rekstri og fjármögnun A-hluta Reykjavíkurborgar til framtíðar. Þetta felur í sér og þýðir að við ætlum að draga útgjöld A-hluta saman til ársins 2018 og styrkja þannig grunnrekstur og veltufé frá rekstri. Til framtíðar markmiðið líka að fjármagna fjárfestingar A-hluta af rekstri. Það gerum við með því að grípa til markvissa aðgerða í A-hlutunum eins og lýst í greinargerð með frumvarpinu og ég og fleiri fórum yfir hér við fyrri umræðu. Á næsta ári gerum við ráð fyrir að spara í A-hluta borgarinnar 1780 milljónir króna samkvæmt þessari aðgerðaáætlun og við höfum verið að vinna því undanfarna vikur að útfæra leiðarljósin sem fylgt verður í þessari vinnu og jafnframt verið að ræða hvernig rétt verður að skipta sparnaðinum á milli sviða. Ætlan borgarstjórnar að standa vörð grunnþjónustuna og leita leiða til að veita hana með hagkvæmari hætti á sama tíma. En það eitt af leiðarljósum sem liggur vinnunni til grundvallar. Í öðru lagi þá viljum við standa vörð hagsmuni barnafjölskyldna í gegnum lágar gjaldskrár. Gjaldskrám vegna þjónustu leikskóla, grunnskóla og frístundar verður áfram stillt í hóf. Varðandi starfsfólk þá sjáum við að stöðugildum hefur verið að fjölga undanfarin misseri og við setjum okkur það markmið að takmarka fjölda stöðugilda og hægja á nýráðningum eftir því sem kostur er. Varðandi húsnæði þá stefnum við að betri nýtingu húsnæðis og samnýtingu húsnæðis fyrir starfsemi og þjónustu borgarinnar með uppsögn leigusamninga og fækkun fermetra í notkun borgarinnar. Í innkaupunum verður stefnt að aukinni hagkvæmni í innkaupum með aukinni samræmingu, rammasamningum og notkun örútboða þvert á svið og stofnanir borgarinnar í þeim vöru- og þjónustuflokkum þar sem tækifæri eru til að ná fram sparnaði. Sparnaðinum skipt þannig samkvæmt ákvörðun borgarráðs að miðlæg stjórnsýsla og stjórnsýsla á fagsviðunum tekur á sig mesta hagræðingu eða 5% á heildarútgjöld samkvæmt frumvarpa fjárhagsáætlun 2016 en þjónustan út í skólunum eða út í hverfunum, þjónustan almennt tekur á sig 1,5%. Þannig tekið meira hér í ráðhúsinu og í miðlæga þáttunum heldur en út í þjónustu við borgarbúa. Áhrifin verða þau að sparnaðurinn verður mestur í miðlægri stjórnsýslu en á bilinu tæp 1,6 eða 1,5 til 1,8% á fagsviðunum sem fara með grunnþjónustu borgarinnar og þessa skiptingu má sjá á þessari mynd. Hérna í raun fasteignagjalda og afskriftaþáttur eignasjóðsenda dreginn fram en það hefði mátt telja hann líka með miðlægu stjórnsýslunni. Hvað þýða þessar tölur? Ef við reynum að færa þetta yfir á mannamál þá þýðir þetta ekki það að málaflokkar borgarinnar hafi færri krónur á milli handanna á næsta ári heldur en á því sem að líða. Nei, þvert á móti eru fjárframlög til þeirra allra hækka í krónum talið. Málaflokkar fá nefnilega kjarasamninga bætt að fullu vegna alls starfsfólks. Þeir fá hækkun húsnæðiskostnaðar bættan að fullu og verðbætur á verðtryggða samninga. Rammar hækka því umtalsvert þó í núverandi formi frumvarpsins sé erfitt að setja fingurinn á þá
krónutölu endanlega vegna þess að áætlun vegna kjarasamningsbótanna verður ekki dreift út á málaflokka fyrir en kjarasamningar hafa verið gerðir og samþykktir, bæði af viðsemjendum og síðan borgarstjórn. En þetta eru leikreglurnar, þessar bætur fá málaflokkarnir, en á móti þessum hækkunum á ramma eiga málaflokkarnir að hagræða eins og áður segir. En við erum líka að herða á fjármálastjórnin ekki bara í krónum talið, heldur varðandi leikreglur, og ég vil vekja athygli á því að fyrir þessum fundi liggur til að endurskoða reglum gerð fjárhagsáætlana borgarinnar sem miðar að því að efla og styrkja rammastjórnun og eftirlit með framkvæmd fjárhagsáætlunar. Þessar breytingar eiga að styðja við aðgerðirnar sem við erum að fara í og skerpa á ábyrgð stjórnenda, sviða og stofnana. Lögð er áhersla á að vinna eftir skýrum markmiðum árangurstjórnun og rammastjórnun. Í því felst að borgarstjórn ákveður heildarskiptingu fjármuna milli fagsviða út frá heildrænni forgangsröðun. Fagráðin ákveða forgangsröðun hvert á sínu sviði og sviðsstjórar hafa ákvörðunarvald og bera ábyrgð á að reksturinn sé innan fjárheimilda og í samræmi við stefnu og forgangsröðun fagsviðs. Sviðsstjórar og skrifstofustjórar í miðlægri stjórnsýslu bera ábyrgð á að rekstur sé innan samþykktra fjárheimilda og kostnaðarstaða. Og þessi atriði, þessi dreifstýring eru grunnstoðir í fjármálastjórn borgarinnar, bæði við gerð og framkvæmd fjárhagsáætlunar. Til að skerpa á þessu voru svo nýlega innleiddar reglur það að bæði afgangur en líka halli færist á milli ára í kjölfar rýni á niðurstöðum ársins. Ég vil svo sérstaklega geta þess að við mótun aðgerðaáætlunarinnar leggjum við áherslu á að halda til haga markmiðum og aðferðafræði kynjaðrar fjárhagsáætlunar með jafnréttismati. Í því felst að metin séu áhrif aðgerðanna á notendur þjónustu borgarinnar, ekki síst jaðarsetta hópa. Í þeirri sparnaðarvinnu sem framundan búum við auðvitað að umtalsverðri reynslu. Frá 2010 þegar Reykjavíkurborg stóð frammi fyrir því að loka 5 milljarða gati í rekstri Reykjavíkurborgar A-hluta í upphafi síðasta kjörtímabils og svo þetta vinnunum við planið björgunaráætlun Orkuveitu Reykjavíkur þar sem loka þurfti gati upp á 50 milljarða til 5 ára. Bæði þessi verkefni gengu vel og þau gengu eftir. Við erum að byggja á reynslunni af þeim og í því skyni að þá hefur nú verið stofnaður stýrihópur Reykjavíkurborgar hagræðingaraðgerðir. Hann þverpólitískur og með honum mun starfa auk fjármálaskrifstofu og annarra sérfræðinga borgarinnar, utanaðkomandi rekstrarráðgjafi Ágúst Þorbjörnsson hjá Framsækni, sem mun leiða vinnu við skilgreiningu og sparnaðarverkefninu, leggja fram greiningarramma og veita ráðgjöf og aðhald á öllum stigum vinnunnar. Ágúst hefur mikla reynslu af því að finna tækifæri til hagræðingar og tók meðal annars þátt við útfærslu plansins í Orkuveitunni og hefur nýlega lokið við úttekt á byggðasamlögunum, strætó, sorpu og slökkviliðinu. Ég breið hér upp á vegg helstu verkefnum stýrihópsins en hann verður skipaður oddvitum allra flokka en samhliða stofnun hans að þá eru settir af stað stýrihópar á einstökum fagsviðum sem hafa það hlutverk að halda utan hagræðingarvinnu hver á sínu sviði undir forystu viðkomandi sviðsstjóra. Og síðan verður annar hópur sem að fjalla mun hagræðingu í miðlægri stjórnsýslu og miðlægri þjónustu sviðanna. Hópurinn, hinn þverpólitíski, hann mun kalla eftir aðgerðaáætlun frá hagræðingarhópum fagsviða og miðlægrar þjónustu. Markmið hópsins að tryggja markvissa og samræmda vinnu innan borgarinnar. Hagræðingarhópum sviða ætlað að hafa yfirumsjón með hagræðingaraðgerðum á hverju og einu sviði og þeir hópar skipta vinnu sinni niður í starfs- og verkefnahópa einstök mál. Þannig að þetta svona eiginlega sérstakt stjórnkerfi þar sem að upplýsingar hríslast upp af sviðunum sjálfum og ætlunin að reyna að ná
heildaryfirsýn yfir verkefnið í þessum þverpólitíska stýrihópi. Við gerum ráð fyrir því að til stuðnings í verkefninu verði myndaður sérfræðingahópur sem starfi undir forystu rekstrarráðgjafa sem áður var nefndur og þeir vinni að greiningarvinnu með starfs- og verkefnahópum. Það er mikil áhersla lögð á greiningu á þeim viðfangsefnum sem til umfjöllunar eru og þetta er ekki hefðbundið íslenskt átaka ef svo má orðið komast, heldur átt að vera viðvarandi verkefni í 2 ár. Þannig að fyrsti áfangi að skila útfærslu á hagræðingartillögum málaflokka fyrir næsta ár og því á að vera lokið fyrir 1. febrúar, en samhliða og jafnframt og í kjölfarið þá verður farið dýpra í einstök mál sem ástæða þykir til og reynt að ná varanlegri rekstrarhagræðingu á fleiri sviðum og fleiri hlutum starfseminnar. Forseti og ágætu borgarfulltrúar, það er trú mín að með þessu fyrirkomulagi og verkefni að þá séum við að tryggja að öllum steinum sé velt við og að sparnaðaraðgerðir verði unnar á skipulegan hátt og á fagmennsku. Þetta þýðir jafnframt að þegar nánari útfærsla málaflokkana á sparnaðaraðgerðunum liggur fyrir í upphafi næsta árs að þá munu koma til kasta borgarstjórnar nauðsynlegar breytingar á fjárhagsáætlun, þar að segja útfærsla sparnaðarins niður á kostnaðarstaði. En við búum að því að hafa skilgreind markmið vinnunnar í ágætri sátt og það hefur verið býsna mikill styrkur að því hvað fulltrúar úr öllum flokkum hafa talað líkt þörfin á þessum aðgerðum og hvað skipti mestu máli varðandi áherslurnar. Þannig ættu málaflokkarnir að hafa nokkuð glögga mynd af meginsjónarmiðunum sem komið hafa fram frá kjörnum fulltrúum á undanförnum vikum og það ætti að tryggja markvissara vinnulag. Við erum síðan í bland við þetta og saman við að vinna að langtíma stefnumörkun fjármál borgarinnar, þar að segja fjármálastefnu og fjármálareglum sem lagðar voru fyrir síðastliðið vor og áfram verður unnið með samhliða vinnunni að sparnaðarplaninu. En leiðarljósin úr stefnunni agaða og ábyrga ráðstöfun fjármuna með sjálfbærni, hófsemi, varfærni, gagnsæi, stöðugleikastefnu fyrst og fremsýna leiðarljósi eru góð leiðarljós og afurðir vinnunnar eiga að taka mið af þessu. Við erum þá komin að breytingatillögum við frumvarp að fjárhagsáætlun. Ágæti forseti, þær leiða ekki bara fyrst og fremst heldur einvörðungu af nýrri þjóðhagsspá og fela í sér tiltölulega litlar breytingar á A-hlutanum þar sem þó þarf að fara í gegnum. Niðurstaðutalan lækkar aðeins en fjármagnsliðurinn breytist og lífeyrisskuldbindingar hækka. Þannig að lífeyrisskuldbindingarnir hækka en fjármagnsliðurinn lækkar. Við lækkum tekjur af gjaldskrám en stórar eru breytingarnar ekki. Þær eru aðeins meiri þegar kemur að B-hlutanum. Afkoma Orkuveitunnar sérstaklega batnar tæpa 3 milljarða vegna minni verðbólgu og sterkara gengis. Og það leiðir til þess að niðurstaða samstæðunnar sterkari en áður. Er 11,5 milljarður í stað 8 áður. En þá vil ég minna borgarstjórna á að þetta eru auðvitað reiknaðar stærðir fyrst og fremst en sýnir hvað
tiltölulega litlar breytingar á verðbólgu og gengisforsendum hafa mikil áhrif á mat á fjárhagsstöðu til dæmis Orkuveitunnar sem birtist í þessu reikningsskilum. Mikilvægastu tölurnar eru að mestu óbreyttar, þar að segja veltuféð frá rekstri og það sem reksturinn skilar. Þá ætla ég að gera stuttlega grein fyrir þeim formlegu breytingatillögum sem leiða breyttri þjóðhagsspá. Í fyrsta lagi það breyting sem ekki tengd þjóðhagsspánni, heldur einfaldlega bara skiptingin á þessari hagræðingarkröfu upp á 1780 milljónir sem kynnt var hér við fyrri umræðu. Hún var í einni og óskiptri tölu við fyrri umræðu. Nú skiptum við þessu niður á málaflokkana eins og sést á þessari mynd og ég var að fara yfir áðan, þar að segja 5% á miðlægastjórnsýslu, 1,5% á þjónustu og verður þar sem ein óútfærð hagræðingarkrafa hjá hverjum á einum málaflokki þangað til við brjótum þetta niður á kostnaðarstaði með sérstökum tillöguflutningi hér fyrir 1. febrúar. En þarna sést að ITR fær á sig 127 milljón króna hagræðingarkröfu eða 1,6%, menningar- og ferðamálasvið 73 milljónir, 1,6%, miðlæg stjórnsýsla 217 milljónir, auk 107 milljóna á eignasjóð sem eru 5% en þetta eru í raun þjónustutengdar tekjur eða svona ytri tekjur hjá eignasjóðnum. Skóla- og frístundarsvið með 670 milljónir. Það reiknast nú líklega ekki nema 1,5% þó að aðferðafræðin sé söm. Það 5% á miðlægu skrifstofurnar og 1,5% úti í skólunum. Umhverfis- og skipulagssvið með 172 milljónir eða 1,8%, velferðarsvið með 412 milljónir eða 1,6% og samtals þetta 1780 milljónir. Gjaldskrár lækka vegna lægri verðbólguspár 55 milljónir. Hér sést hvernig það skiptist á málaflokka. En af þessum sökum, þetta eru fjölmargar gjaldskrár og það var talið rétt að gefa málaflokkunum færi og fara yfir þær aftur í ljósi þessarar lækkunar. Þá erum við fyrst og fremst að samþykkja heildarniðurstöðutöluna en samþykkjum á síðari fundinum í desember hvernig einstaka gjaldskrár verða á næsta ári og ætti það ekki að koma á sök. Að meðaltali þá áttu gjaldskrárnar að hækka 4,9% en nú verið að lækka þetta niður í 3,2%. Þannig að gjaldskrár lækka frá fyrirliggjandi tillögu. Þriðja breytingartillagan breyting á fjárheimildum fagsveiða vegna vísitölubundinna samninga, oftast til lækkunar vegna þess að við reiknuðum með að þessir samningar myndi allir taka hækkunum með verðbólgu upp á 4,9% sem verður þá 3,2% í staðinn. Sömu sögur að segja fjárhagsaðstoðina. Hún lækkar vegna lægri verðbólgu. Gjaldfærsla lífeyrisskuldbindinga Hér eitthvað ruglast í þessum myndum. Breytingar á fjárheimildum vegna gjaldfærslu lífeyrisskuldbindinga hækka hins vegar eins og ég nefndi milljarð út af breyttum þjóðhagsforsendum. Það ýmsar tilfærslur vegna innan áætlunar hjá velferðarsviði og ég ætla ekki að rekja það í smáatriðum en þær eru á ýmsum liðum og hafa verið lagðar fyrir borgarráður flestar tæknilegs eðlis. Breytingin á áætlunum aðalsjóðs eru ýmsar af sömu ástæðum og eignasjóðs líka eins og sést í
tillögum 7 og 8 og breyting á áætlun A-hluta þó minni, en kannski mætti ætla með við þessar breytingar því að margt styttist þarna út. Síðan koma breytingar sem tengjast B-hlutanum, það að segja strætó, félagsbústaðir og orkuveitan, og langstærsta breytingi þarna hjá orkuveitunni, heldur minni breytingar hjá B-hlutanum, en þetta eru sem þessar fyrst og fremst reiknuðu stærðir út af þessum breyttu forsendum. Innri leigan, já, hér koma þá lífeyrisskuldbindingar sem ég rakti áðan. Innri leigan að hún lækkar vegna lækkara verðbólguforsendna, en það sérstaklega tekið fram að fjármálaskrifstofa fái heimild til að útfæra ofangreinda breytingar og kostnaðarstaði A-hluta eftir því sem við á í samráði við hlutaðeigandi svið, og þetta þá nokkuð svipað eins og þegar við deilum út fjárframlögum vegna samþykktar kjarasamninga þegar að það liggur fyrir nákvæmlega hvernig það dreifist. En 5 ára áætlunin tekur sem sagt líka ýmsum breytingum eins og rakið í þessum yfirlitsmyndum, en þær eru í raun minni heldur en breytingin 2016 þegar B-hlutin annars vegar. Ágæti forseti og borgarfulltrúar, þessar breytingartillögur liggja sem sagt fyrir á fundinum. Málaflokkarnir hafa nú til 1. febrúar til að útfæra hagræðingarna sem kallað eftir á þeirra sviði, og við erum aldrei þessu vant, ekki með tillögur milli umræðna ný verkefni eða slíkt, kannski vegna þess að áherslan á þá hagræðingu og sparnað sem framundan en ég vil þó nefna nokkur atriði. Að við munum taka inn börn á leikskólana til að fylla þau rými sem eru til staðar. Þetta eru einkum börn fædd í mars 2013 og við munum jafnframt setja af stað vinnu við að útfæra frekari aðgerðir til að brúa bilið milli fæðingarorlofs og leikskóla, þó að það verði ekki tekin mikil skref í því á næsta ári í ljósi stöðunar. Við í meirihlutanum munum líka fresta lækkun leikskólagjalda að hluta, en tryggja þó að Reykjavík verði áfram með lægstu leikskólagjöldin á höfuðborgarsvæðinu og þar með líklegast á landinu. Við erum að skoða inn í gjaldskrárhóp það að tekjutengja afslætti forgangshópa, en munum að öðru leyti útfæra lækkun á leikskólagjöldum og kynna hana þegar gjaldskrár verða samþykktar á næsta fundi borgarstjórnar. En hluti frestunarinnar kemur þá SFS til góða eða skóla- og frístundasviði í því að skila inn hagræðingu sinni. Við frestum einnig hækkun frístundakortsins þessi áramót og það flyst til 1 ár. Við munum hins vegar halda áfram þeirri skoðun sem í gangi á vegum ITR og skrifstofu eigna- og atvinnuþróunar varðandi endurnýjun gervigrasvalla í borginni og leggja fram áætlun endurnýjun þeirra þegar henni lokið. Fjármunir til þess verkefnis munu koma af átakslið viðhaldsverkefna í fjárfestingaráætlun og eru hluti af útfærslu hennar, en heildarfjárveitingar til fjárfestingar breytast ekki af þessum sökum. Nú í undirbúningi við gerð fjárhagsáætlunar 2016 og 5 ára áætlunar hafa bæði kjörnir fulltrúar og embættismenn lagt fram hugmyndir sölu og þróun eigna borgarinnar. Borgarráð hefur fjallað þennan eignasölulista og var skrifstofu eigna- og atvinnuþróunar falið að vinna áfram með það tillögur sem þar komu fram. Það var samþykktur listi sem þar með orðinn opinber 26. nóvember síðastliðinn
yfir þær eignir sem vinna skal frekar með. Eins og fram kemur í gögnum borgarráðs gæti söluhagnaður af sölu allra þessara eigna orðið umtalsverður. Talan 4 milljarðar var nefndur en það auðvitað háð mjög mörgum forsendum. Að auki gert ráð fyrir í sumum tilvikum að til verði aukin lóðarréttindi sem gæti auki verðmæti þessara eigna og hugsanlegan söluhagnað enn frekar. Það mikilvægt að hafa í huga að þetta eru þær eignir sem verða skoðaðar. Það að þær séu á þessum lista þýðir ekki að það sé búið að taka ákvörðun að selja þær, hvað þá varðandi aðferðina við söluna. Og það í raun aðeins gert ráð fyrir því að 500 milljónir renni í borgarsjóð vegna sölu eigna á næsta ári og 500 árið eftir það. Ólík verkefni að ræða þegar kemur að sölumeðferð. Í sömu tilvikum þarf að vinna með mögulega breytingar á aðalskipulagi og deiliskipulagi nærliggjandi svæðis. Í öðrum tilvikum salan háð því að þeirri starfsemi sem fyrir í viðkomandi húsnæði verði hægt að koma fyrir annar staðar. Og í sumum tilvikum alls ekki gert ráð fyrir því að starfsemin sem nú í húsunum víki, heldur verði áfram í leigusambandi, bara ekki við borgina, heldur við þá sem kaupa. Þá gæti það skila betri árangri við sölu í einhverju tilvikum að beita óhefðbundnum aðferðum við söluna og skrifstofa eigna- og atvinnuþróunar mun vinna með fagsviðum eftir því sem við ásamt innkaupaskrifstofu og starfsfólki borgarlögmanns við að þróa söluferla fyrir hvert og eitt einstakt verkefni. Það verða síðan lagðar fyrir borgarráð kostnaðaráætlun, tímaáætlanir og tillögur meðferð eða þróun hverrar eignar sig í kjölfar tillagna skrifstofu eigna- og atvinnuþróunar. Og þó að talað hafi verið að vera með fyllri áætlun svona miðjan febrúar eða eitthvað slíkt, að þá þess dæmi að einstakar eignir geti farið fyrr í sölu og fyrsta verkefnið sem að hér birt mynd af, þar að segja Síðumúli 39, þar sem áður var þjónustumiðstöð og hluta bílageymslu á Grensásvegi 16a, sala sem þegar hefur verið samþykkt í borgarráði. En verkefnið framundan að finna leiðir til að hámarka það verð sem hægt að fá fyrir hverja eign, en jafnframt vinna með öllu því fólki sem með starfsemi í húsunum og finna farsælar lausnir á framtíðarstarfsemi og staðsetningu í hverju tilviki. Við auðvitað ekki bara á höttunum eftir söluandvirði eða söluhagnaði, heldur við að reyna að fækka fermetrum sem borgin rekur, minnkar ekstrakostnað í hita og rafmagni og í einhverju tilvikum losa okkur út úr óhagstæðum leigusamningum þar sem við með dýrar eignir með lélugum leigusamningum. Og þannig við að leita sparnaðar í rekstrarkostnað eignasjóðs og jafnvel fagsviða. En eftir því sem verkefninu vindur fram þá munu þessi mál skýrast og borgarráði verður kynnt og gera tillögur hvert og eitt skref. Aðeins til þess að borgarstjórn átti sig á því hvaða eignir að ræða, þá það sem fyrsta lagi Síðumúli 39, í öðru lagi Sólheimasafn. Sala á þessu safni til dæmis háð því að bókasafnið verði fundinn annar og betri staður og ég heimsótti safnið og ræddi þetta aðeins við starfsfólk þess á dögunum í Laugardalsvikunni. Og það ýmsar hugmyndir sem koma upp þegar það byrjaði að ræða þetta. Nú, í Safamýraskóli, hann að nýtast okkur vel núna á meðan að verða að byggja við Klettaskóla, en þegar viðbygginga við Klettaskóla klárast, að þá hægt að endurhugsa nýtinguna á þessum eignum, sem á frábærum stað, auðvitað mjög sérhæfðar eignir, en þarna getur verið ýmsir möguleikar. Foreldrar hafa lagt fram undirskriftalista þar sem óska eftir því að starfsemi frístundaheimilisins í Þróttheimum verði færður af Holtavegi 11 sem sé óöruggur staður og óhentugur. Þess vegna þetta sett hér á þennan lista til að sjá hvort að
þessa eign megi þróa eitthvað og hvort það sé hægt að finna betri staðsetningu fyrir þessa starfsemi. Reiðhöllin í Víðidal í fullum rekstri og sumir segja hún sé sprungin. Það er verið að sækja það að fara í að gera aðra reiðhöll sem einkaaðilar vilja fara í á svæðinu og þess vegna vaknaði spurningin hvort að þeir gætu hugsanlega bara keypt þá reiðhöll sem fyrir og það verður skoðað. Nú Sjónarhóll, þeim leikskóla var lokað í haust. Þarna kemur til greina að einkarekinn leikskóli fari inn eða önnur starfsemi. Í Seljahlíð ekki eiginlega sölu að ræða, heldur hugsanlega sölu úr eignasjóði yfir til félagsbústaða, en áfram yrðu þarna þjónustuíbúðir og þjónustuúrræði fyrir aldraða að ræða. Þingólfsstræti 25, þarna var gistiskýlið. Þetta húsnæði búið að vera í sölumeðferð en það var vilji til þess að tryggja í gegnum skipulag að þarna yrðu íbúðir að ræða og jafnframt var skoðað hvort að þarna verið uppbyggingamöguleikar í grennd. Korpúlfsstaðir stór eign, gamalt mjólkurbú sem borgin keypti og rak mjólkurbú árum saman þangað til þarna brann. Þá var húsið lengi notað sem geymslur og var í hálfgerðu reiðileysi. Núna það í ágætu horfi en ekki mjög vel nýtt og gæti verið áhugavert að skoða eitthvað breytta nýtingu og sölu á því á þessum frábæra stað og þar þyrfti þá að horfa til þess hvernig gegnum þá sölu þetta geti nýst hverfinu jafnvel enn betur en nú. Það auðvitað fylgir þessu töluverð lóð og væri hægt að skilgreina betur og jafnvel opna möguleikann á því að byggja þarna hótel við hliðina og nýta Korpúlfsstaði þannig sem hluta þess eða sem einhvers konar veislusali. Lækjagata 14B á þessum lista. Þarna Tjarnarskóli í dag sem þyrfti þá eftir atvikum að fá annað húsnæði eða öruggan leigusamning. Vonarstræti 4, þarna bílastæðasjóður í býsna stóru húsnæði og hefur legið fyrir nokkurt skeið að gæti verið tímabundin ráðstöfun og þetta hús myndi þá tengjast þeirri uppbyggingu sem þarna fyrirhugað. Tjarnargötu 10A á borgin íbúð sem var hægt að selja félagsbústöðum eða á almennum markaði. Hafnarstræti 16 einnig, þarna Samband íslenskra myndlistarmanna með starfsemi og Hafnarstræti að breyta svip sem betur fyrir. Það verið að endurgera mörg gömul hús og verður prýði og þetta hús mætti hugsanlega losa og flytja starfsemin annað. Þarna ein undarlegasta eign borgarinnar, þetta Kyndiklefi á Grensásvegi 54 sem oft hefur dúkkað upp á sölulistum en aldrei hefur gengið að selja. Það verður fróðlegt að sjá hvernig því vindur fram á þessu sinni. Skálholtsstíg 1 bílastæði sem var leigt einkaaðilum og núna komið mjög gott tilboð í. Í Álfabakka 14A á borgin verslunarhúsnæði þar sem verslunin Fröken Júlía en átti einu sinni að vera spilasalur og löngu tímabært að selja þennan hlut. Allianshúsið sem var keypt af skipulagsástæðum og til þess að breyta deiliskipulaginu sem þar var líka á þessum sölulista. Þar þarf að breyta skipulagi aðeins betur áður en það verður selt. Hverfabækistöðin Njarðargötu lóð sem að gæti komið til endurskipulags ef og þegar við flytjum hana. Eigum við viðræði við Faxaflóarnir lóð fyrir Hverfabækistöðina og þá getur þarna verið viðbót við vísindagarðasvæðið við Hús íslenskrar erfðagreiningar. Það væri líka áhugavert að þróa lóðina undir Hverfabækistöðina í Jafnaseli, ekki endilega til þess að flytja Hverfabækistöðina, heldur til að nýta lóðina betur með endurvinnslustöð Sorpu, með Hverfabækistöðu, en hugsanlega þessi lóð hefur líka verið nefnd sem hugsanlega lóð fyrir slökkviliðið
og á listanum af því að það getur verið áhugavert að þróa þetta svæði ennþá betur. Þönglabakka 4 eigum við húsnæði sem að Strætó leigði þar til nýlega og það mætti sjá fyrir sér að einhverjir aðrir geti haldið utan um rekstur þessara fasteigna. Það eru komnar þegar Strætó hætt að leigja. Strætó líka að leigja Hestháls 14, sú leiga býsna lág miðað við verðmæti lóðarinnar. En það þarf auðvitað að finna út úr því, út frá hagsmunum borgarinnar og Strætó, hvernig að fara með þetta. En það alveg ljóst að þetta lóð sem hentar Strætó býsna vel. Við höfum verið að fjalla áburðarverksmiðjusvæðið og gengum til samninga við Reykjavík Studios eitt áburðarverksmiðjuhús fyrir kvikmyndaver en á því svæði eru ýmis önnur hús sem að gætu komið til útleigu á næstunni og í kjölfar þeirra skipulagssamkeppni sem fyrirhugað þá er ljóst að þarna verða líka til ýmsar lóðir sem að hægt verður að þróa og selja. Í Sólheiðum 29-35 húsnæði þar sem frístundaheimili og raunar ungbarnaleikskóli sem var hugsað sem tímabundin ráðstöfun en að það var hægt að finna ungbarnaleikskólanum annan stað og þá væri hægt að þróa þessar lóðir og byggingar betur. Frístundahlutin að fara í viðbyggingu við Vogaskóla á næstunni, þannig að sá hluti húsnæðisins losnar. Lindagötu 44 hefur Eignasjóður 8 hús sem hefur verið í útleigu til félagsstofnunar stúdenta og hugsanlega fer þetta til útleigu til velferðarsviðs núna fyrir ákveðið úrræði þarna. Á Vastík 10 á Borgin gamalt og niðurnýtt hús sem á þessari söluskrá og Vastíkur 12 sömuleiðis. Í Árskógum 8 eigum við eina íbúð og borgarráð við þegar samþykkt að setja hana í söluferli. Bergvík á Kjalarnesi líka húsnæði sem borgin á og á sölulista ásamt svo lítilli spildu á Tindstöðum og spildu 7 og 8 svokölluðri sem á svipuðu svæði. Síðan hafa komið fram hugmyndir að þróa svæði Árbæjarsafns. Það auðvitað stórt og mikið mál sem þarf að fara mjög varlega í en ætti að skoðast í tengslu við hverfaskipulag og framtíðarsýn fyrir safnið. Í Stigahlíðinni líka hægt að þróa lóðir sem þar eru í hálfkláruðu skipulagi og á Bergþórugötunni eru vannýtt bílastæði sem eru ágætis byggingarlóðir á bak við Iðnskólann. Svipað sögu má segja á Grettisgötu 30 þar sem fín lóð, Vesturgötu 67 og síðan koma bílastæðahúsin. Hugmyndin með því að setja bílastæðahúsin á þennan lista var ekki að gefa upp bolta með það að selja öll bílastæðahús í bænum, einkaaðilum á einu bretti eða slíkt, heldur skoða fyrsta lagi reksturinn, hvort að það sé verið að borga mikið með þeim, eins og var minnst raunin hér á áður. Hver framtíðarsýnin með hvert hús sig, ætlum við að eiga þau öll eða eru kannski 1 eða 2 sem að mætti þróa og selja. Sum þeir eru bæði ofan og neðanjarðar. Ástæða til þess að skoða hvort að ofanjarðarhlutin verði rifinn, neðanjarðarhlutin haldist og eitthvað annað byggist ofan jörðu. Því að ofanjarðar bílastæðahús á besta stað eru kannski barn síns tíma. En alls konar hugleiðingar geta sótt á þegar farið yfir bæði staðsetningu og stærð þessara bílastæðahúsa og hvað tekjur þau mynda. En þetta eru Kolaportið, þar sem undir Seðlabankanum, Vesturgata 7, Bergstaðir, við Bergstaðastræti, Ráðhúsið, sem nú það bílastæðahús sem væntanlega seinast yrði selt, ef þá nokkurn tímann, Traðarkotið, beint á móti Þjóðleikhúsinu, sem bæði ofanjarðar og neðanjarðar, Vitatorg,
Stjörnuport og þar með voru þessar eignir upptaldar. Ég vil undirstrika að þetta eru bara eignirnar sem eru á þessum eignalista. Auðvitað erum við síðan að fara í ýmsa lóðasölu og landþróun því tengt eins og venjulega hefðbundið er. Og það er hluti af áætlanagerðinni fyrir næsta ár og næstu 5 ár. Áætlunin þar ef eitthvað er varfærin, þó hún sé býsna myndarleg, því ljóst er að uppbygging í borginni framundan bæði íbúðarhúsnæði og atvinnuhúsnæði er umtalsverð. Reykjavíkurborg hefur sjálf unnið að endurskipulagningu lóða og samningaviðræðum við fjölmarga aðila vegna eldra skipulags eða nýrra deiliskipulagshugmynda og borgin mun því ýmist selja eða úthluta lóðum fyrir allt að 1000 íbúðir á næsta ári. Þar fyrir utan eru svo háskólasvæðin 2 með byggingu stúndaíbúða og samningar eru jafnframt að klárast 1100 íbúða uppbyggingu í Vogabyggð. Þétting byggðar sem er stóra langtíma verkefni aðalskipulags Reykjavíkur er sem sagt á fullri ferð, auk þess sem að borgin hefur beitt sér með samningum og skipulagi fyrir því að blanda á einstökum breytum, stuðla félagslegri blöndun í borginni sem er mjög mikilvægt verkefni bæði í augnablikinu og til framtíðar. Það gengur vel að selja atvinnulóðir í hádegismóum og það er verið að vinna að deiliskipulagi fyrir útveikun atvinnusvæðisins á Esjumelum, auk þess að undirbúa deiliskipulag Hólmsheiðar fyrir atvinnulóðir. Þá er einnig verið að þétta byggðina þegar kemur að atvinnulóðum, einkum í austurhluta borgarinnar á Bústaðavegi í Suður-Mjódd og eins er í gangi kortlagning mögulegra hótellóða til framtíðar. Það er verið að vinna samningum atvinnusvæði við Köllunarklett í samráði við Faxaflóahafnar og fjölmörg önnur svæði eru til skoðunar. Í þessu samhengi má reyna að nefna áhersluna sem hefur verið á þekkingatengdan iðnað í tengslum við vísindagarðana og Háskóla Íslands og þau tækifæri sem felast í því að nú loksins hillur undir uppbyggingu nýs Landspítala og við erum að vinna með öllum þessum aðilum að sameiginlegri markaðssetningu á svæðinu í Vatnsmýri í heild sinni. Á nýju ári stefnum við síðan að því að fara í samkeppni þróun nýrra samgöngumiðstöðvar og umferðarmiðstöðvarreit og markmið hennar væri það að útfæra frekar þá sýn sem að sett hefur verið fram reitinn og hlutverk hans til framtíðar sem ætti að geta bæði skapa verðmæti og eftirsóknarverða lóðir og störf fyrir íbúa borgarinnar. En forseti ágætu borgarfulltrúar, ég hef nú farið yfir frumvarp að fjárhagsáætlun 2016, 5 ára áætlun til ársins 2020, þau markmið sjálfbærni í rekstri sem í þessu felast og ætla ég ekki að fara við þau aftur. En verkefnið er skýrt skilgreint og liggur fyrir. Ég vil þakka öllum sem hafa komið að gerð fjárhagsáætlunar. Ég vil þakka málaflokkum fyrir samstarfið og hlakka til framhaldsins í hagræðingar- og sparnaðarvinnu framundan. Síðast en ekki síst vil ég þakka borgarfulltrúum og borgarráði fyrir þá breiðu samstöðu sem hefur að mér sýnist myndast næstu skref og vonast eftir góðu samstarfi í þeim efnum. Háttvirtur borgarstjóri hefur lokið máli sínu og þá er Halldór Halldórsson, borgarfulltrúi, næstur á mælendaskrá. Já, forseti og góðir borgarfulltrúar. Áður en að ég hef mál mitt hér þá myndi ég vilja spyrja forseta, ef ég má, hvernig forseti hyggst taka þessi mál fyrir hér því að nú er búið að mæla fyrir frumvarpi sem þarf að leggja fram með afbrigðum. Má ég spyrja? Já, forseti hyggst taka málin inn með afbrigðum.
eftir að búið að kynna tillögur og Já. þá hyggst ég kynna tillögur okkar borgarfulltrúa Sjálfstæðisflokksins í lok ræðu minnar ásamt bókum. Já, forseti og ágætu borgarfulltrúar. Nú stöndum við frammi fyrir þeirri áætlun sem að meirihlutinn ætlar að samþykkja sem aðra fjárhagsáætlun sína á þessu kjörtímabili. Og við verðum að taka hana hér inn í heild sinni með aðbröðum. Það sem að meirihlutinn ákvað frekar seint á milli umræðna að endurskoða verðbólguspána og breyta forsendur rammaúthlutunar þannig að þjónustutekjur málaflokka hækki 3,2% í stað 4,9%. Og þetta hefur auðvitað þau áhrif að við erum ekki að sjá útfærða gjaldskrár fyrir á seinni fundinum í desember eða hálfum mánuði hérna í frá. En við erum að ákveða tekjuramman í dag, þannig að þetta sleppur sennilega innan ramma laga og reglugerða en þetta kemur ansi seint fram. Og auðvitað þegar við erum búin að vera að reyna að átta okkur á því borgarfulltrúarnir hvernig þetta lendir á sjáum við auðvitað ekki alveg nákvæmlega. En maður sér það þó að þegar búið er að vigta þetta allt saman að þjónustutekjur sem lækka 55 milljónir og útgjöld vegna vísitölubundinna samninga sem er að lækka 135 milljónir. Í heildina myndi maður ætla það að þetta hafi jákvæð áhrif að sjálfsögðu. Það hlýtur að hafa í heildina jákvæð áhrif ef að verðbólga er lægri en áætlað er. En það hefur líka þau áhrif að gjaldfærsla lífeyrisskuldbindinga hækkar milljarð, þannig að rekstrarniðurstaðan í A-hlutanum hún versnar 250 milljónir við þessar breytingar. Við erum að tala 250 milljónir verri niðurstöðu í A-hluta en betri niðurstöðu í B-hluta og þar af leiðandi samstæðum. Og vonandi helst verðbólga innan skynsamlegra marka þannig að innkaup verði jafnvel hagstæðari en gert er ráð fyrir. Því að það er endalaus rússíbani og hringavitleysa sem þessar verðbólguspár og verðbólgan sjálf býður okkur upp á. Það er auðvitað aðalmálið að okkur takist að koma böndum á verðbólgunum og halda henni í þeim böndum. En það er því miður margt sem bendir til að blikur séu á lofti varðandi það. Þrátt fyrir það að við ætlum að trúa á að hún fari ekki yfir 3,2%. Og svo sannarlega vona ég að það sé rétt. Við erum með blikur á lofti varðandi launahækkanir í öllu umhverfinu og styrkingu krónunnar sem hefur aldrei reynst okkur Íslendingum vel til lengri tíma litið. Þegar krónan er orðin of sterk og þá vex innra kerfið okkar allt of mikið. Útflutningsatvinnuvegarnir veikjast og nú er ferðaþjónustan þar stærst. Og það er auðvitað alveg ástæða til þess að fylgjast mjög nákvæmlega með því hvernig þessi þróun verður á næstunni. Því að sagan segir okkur og svo gefur gengið eftir með einum öðrum hætti. Við getum kallað það svona gengisfellingu. Og þá skerum við innra kerfið, þjónustugreinarnar innanlands, mjög harkalega niður. Og svona eru sveiflurnar hjá okkur allt lýðveldistímabilið og við verðumst aldrei læra neitt af þessu. Ekki enn, allavega. En við höfum svo sem ákveðið það í SALEK samkomulaginu svo kalluð að reyna að læra af þessu og reyna að búa til nýtt vinnumarkaðsmódel. Þannig að það verði nú einhvað meira viti í þessu til framtíðar hjá okkur og svo sannarlega vona ég að það takist. En að fjárhagsáætluninni, að rétt eins og fyrir ári síðan að þá er hún auðvitað ekki glæsileg og sennilega er hún óraunhæf. Og henni fylgir útkomuspá fyrir ári í ár sem eru óravegu frá þeirri slæmu fjárhagsáætlun sem að meirihlutinn samþykkti fyrir ári síðan og við auðvitað erum að sjá að gengur ekki eftir. Og til að skýra það betur að þá er útkomuspáin að segja okkur að reksturinn verði verri en fjárhagsáætlun fyrir árið 2015 gerir ráð fyrir. Útkomuspáin segir okkur að samstæðan, það er borgarsjóður eða A-hluti og fyrirtæki borgarinn eða B-hluti verði rekið með 3,4 milljarða halla í ár en 8 ára afgangur. Og við ætlum þá
meiri hlutin ætlar að snúa í snöggt við og vera með 8 milljarða afganga næsta ári á samstæðu pluss þær breytingar sem að hljótast af því að fara niður 3,2% verðbólguspá, þannig að meiri hlutin ætlar að snúa rekstrinum og ég er svo sannarlega vona að það takist úr 3,4 milljarða halla á samstæðu í 11,5 milljarð í afgang á samstæðu á næsta ári. Og miðað við reynslu undanfarinna ára þá er það ansi djörf áætlun og ólíklegt að það náist, en svo sannarlega vonum við að það náist og við borgarfulltrúar Sjálfstæðisflokksins munum ekki slá slöku við að koma með tillögur og góðar ábendingar nýsköpun í rekstri og nýja hugsun í allt kerfið. Það er skyld okkar að ná tökum á rekstrinu. Íbúarnir eiga heimtingu á því að skattfé þeirra sé ráðstafað skynsamlega og forgangsröðun í þágu grunnþjónustu sé skýr sem hún er ekki í dag. Og meira aðeins það síðar hérna í ræðu minni. A-hlutin er ekki nálægt í að vera rekin jafnvægi tekna og gjalda eins og það átt að gera samkvæmt fjárhagsáætlun. Við erum að tala 13,4 milljarða í mínus síðan marka útkomuspá sem því miður er að marka enda staðfesti 9 mánaða uppgjör það vel á dögunum. Og aðalsjóður sem er rekinn fyrir skatttekjur verður með 18,2 milljarða halla en átti að vera með rúmlega 5 milljarða halla. Hann verður með 18,2 milljarða halla samkvæmt útkomuspá en átti að vera með 5 milljarða halla. Og þegar við skoðum reksturinn án gjaldfærslu lífeyrisskuldbindinga, svo að það sé ekki að rugla umræðuna vegna hárra talna, því að vissulega er gjaldfærsla lífeyrisskuldbindinga óvenju há tala að þessu sinni, að þá, þegar við drögum það frá, þá er niðurstaðan áfram slæmur rekstur. Og ég tek þetta fram enn og aftur vegna þess að meirihlutin tala mikið lífeyrisskuldbindingar, eðlilega, þetta eru háa tölur, og vöntun tekna frá ríkinu sem aðalástæðuna fyrir vondur rekstri. En þegar reksturinn er greindur, að þá kemur í ljós að þetta er einungis hluti vandans. Aðeins meira þá eftir það sem ég ætla bæði að tala veltufé frá rekstri og ég ætla líka að tala McKinsey-skýrsluna góðu sem ég hef einhvern tíðan nefnt áður í tengslu við þörfina á að gera grundvallar breytingar í rekstri hins opinbera, hvort heldur sem það er ríki eða sveitarfélag. Og ég tek fram að ég talaði ekki hana við fyrri umræðu. Tekjur A-hluta, þær aukast 10% frá útkomuspá til áætlunar 2016. Og það er umfram þær verðlagsbreytingar sem reiknaði með í frumvarpinu, alveg sama hvort við tölum laun eða neysluvísitölu. Þannig að tekjur eru að aukast hlutfallslega meira en þessi hefðbundnu rekstrargjöld. Og skuldir og skuldbindingar A-hluta, þær eru forseti og ágætu borgarfulltrúar, ég vona að þið látið ykkur hafa nokkra tölur hérna. Ég er ekki með glærur þó að það standi að nú standi yfir ræða borgarstjóra við framlagningu í borgarstjórn hér á skjánum. En ég er ekki með glærur, en ég ætla samt að fara aðeins yfir þessar tölur. Því að skuldir og skuldbindingar A-hluta, þær eru að hækka 30% á 2 árum. Fara úr 64,5 milljarði í 83 milljarða. Og skuldir aðalsjóðs er að hækka 58% á sama tímabili. Og til viðbótar bætast við þessar tölur sem að eru vegna breyttra verðlagsforsenda. Eins og ég sagði hér upphæði, þá sjáum við ekki alveg, við áttum okkur svona á helstu stærðum sem að koma út af þessum breyttu verðlagsforsendum en ekki alveg öllum. Og auðvitað við yfirferð svona talna ætti auðvitað að slá út köldum sveita á okkur öllum, en ekki síst skattgreiðendum, borgarbúum sem að hafa áttað sig á því að það er ekki allt með felldu í rekstri borgarinnar. Og framundan eru miklar aðgerðir sem að munu reyna á hvort meirihluti borgarstjórnar, þessi 4 flokkar, ráða við að snúa rekstrinu við með okkar hjálp,
svo ég taki það nú enn einu sinni fram, með okkar hjálp. Því vissulega þarf meirihlutin hjálp okkar til að bæta reksturinn. Það löngu orðið ljóst. Það versta í því hins vegar að meirihlutunum hefur ekkert líka neitt sérstaklega vel við tillögur okkar til þess bætta rekstur. Því að þær fara sennilega ekki nóg vel saman við hugmyndafræðina sem kynnt í samstarfsáttmála meirihlutaflokkana borgarrekstur en ekki einkarekstur eigi að vera meginreglan. Og þegar slíkt meginstefna, þá eru útboð og tillögur að láta reyna á útboð í ákveðnum málaflokkum eins og til dæmis sorphirðu fyrirfram dæmd úr leik af hálfu meirihlutans. Það fyrirfram dæmd úr leik að vera með eitthvað sem væri hugsanlega hægt að setja orðið enga fyrir framann þó að það sé hagkvæmt fyrir skattborgara og hagkvæmt fyrir reksturinn. En við munum reyna og við munum halda áfram að leggja fram tillögur í þessari vinnu og við munum gera allt sem við getum til þess að hjálpa til við að bæta reksturinn. Borgarstjóri fór hér áðan yfir þessa óútfærðu hagræðingu frumvarpinu sem var við fyrir umræðu, 1,8 milljarðar í rekstrarhagræðingu eða lækkun útgjalda. Þar eiga líka að vera 500 milljónir eignasölu eða hækkun tekna. Og nú búið að skipta þessu niður á svið, þessum 1,8 milljörðum eða 1780 milljónum. Og svo eigum við auðvitað eftir að sjá hvernig útfærslan verður hjá hverju einu sviði. Eignasala upp á 500 milljónir ætti auðvitað nást, en við þurfum að hafa það í huga að það er bara hluti af eignasölu. Í heild gert ráð fyrir í frumvarpinu að fjárfestingartekjur verði á árinu 2016 7,6 milljarðar. Það ekki allt eignasala, það eignasala, það gatnagerðargjöld, það sala byggingarréttar. 7,6 milljarðar. Þá boginn spenntur hátt í að fjármögnun með fjárfestingartekjum á að vera 3 milljarðar í ár, 2015, og síðast þegar ég frétti þá stemdi ég að það næðist ekki. En á næsta ári á þessi tala að fara í 7,6 milljarðar, eða miklu meira en tvöfaldast. Það eitt og annað í pípunum, við vitum það, en það vantar lóðir og ef ákvörðun hefur verið tekin að hafa til dæmis hverfi í Úlfarsárdal í upphaflegri stærð eins og íbúum og íþróttafélagi var lofað á sínum tíma, þá væri hægt að leggja meiri trúna á þessa miklu fjárfestingartekjur náist á næsta ári. Ég myndi frekar halda að þetta myndi jafna sig yfir 5 ára tímabilið og svo maður segir nú enn og aftur þó að maður sé með einhver varnaðarorð hérna þá auðvitað vonast maður til að svona náist. Maður vonar það, en það ekki líklegt því miður. En ágætu borgarfulltrúar, forseti og góði borgarfulltrúar, að það auðvitað þannig að þungur rekstur hann kallar á skýra forgangsröðun. Og hvort sem við kallum önnur verkefni lögbundin gæluverkefni eða eitthvað annað, þá ljóst að borgin sinnir miklu fleiri verkefnum en þeim sem skylt samkvæmt lögum að sinna eða starfrækja. Og sum þeirra eins og rekstur leikskóla og tónlistarskóla þykir okkur svo eðlilegt að starfrækja og svo mikilvægt að þeim þarf að sinna rétt eins og þau væru skylduverkefni samkvæmt lögum. Og ég ekki viss að allir átti sig á því að þetta séu ekki skylduverkefni. Ég veist að margir telji að þetta tvennt sem ég taldi upp, tónlistarskólar og leikskólar, séu bara hreinlega skylt að reka. Svo mikilvæg starfsemi þetta í samfélaginu. Og það ekki til það sveitarfélag sem að læta sér detta í huga annað en að reka þetta. En það þá alveg mjög sérstakar aðstæður ef svo ekki. Nú annað hins vegar ekki eins nauðsynlegt og það má draga saman eða hætta með sumt. Ég ætla ekki að leggjast í langa upptalningu á slíkum verkefnum en vitanlega það fyrsta sem að skoða þarf stjórnkerfi sjálft og líkur á að víða eða minnsta kosti sums staðar sé það tvöfalt og mætti skera þar niður. Koma aðeins inn á það í okkar tillögum á eftir. Mörg hægt að sinna innan núverandi kerfis án þess að stofnunin sérstök ráð eða ráða starfsfólk til viðbótar. Ég nefndi stjórnkerfis- og lýðræðisráð sem dæmi við fyrri umræðu. Það auðvitað eðlilegt að fara yfir allt, alveg sama hversu smátt það
í þeirri vinnu sem framundan. Hvort sem það eru móttöku, ferðakostnaður, fjöldi stjórnenda, ný og gömul verkefni. Og spyrja okkur, hvað gerist við að hætta ákveðnum verkefnum? Mun það hafa áhrif á þjónustu? Ef ekki, má þá ekki hætta þeim verkefnum eða fresta þetta til rekstrarstaðan batnar. Og það þarf að fara yfir þá miklu aukningu sem hefur orðið á stöðugildum hjá borginni. Og þá er ég að tala um stöðugildi sem ekki er hægt að sjá að tengist nýjum verkefnum á borð við málefni fatlaðs fólks. En meginatriði er að grunnþjónusta á borð við þjónustu við aldraða og fatlaða og svo framvegis að svo mikilvæga grunnþjónusta hún þarf að vera í forgrunni og að þjónustustigi þarf að vera samræmt innan allra borgarinnar. Stundum er maður að fá fréttir af því að það sé verið að skera niður þjónustu í ákveðnum hverfum, að ákveðnu þjónustusvæði þjónustumiðstöðvar. Við erum með 6 þjónustumiðstöðvar. Og ef að þjónustan er ekki samræmd innan borgarna þá er eins og borgin sé allt í einu orðin 6 sveitarfélög. Þetta er mjög óeðlilegt. Auðvitað á þjónustigi að vera samræmd innan allra borgarinnar. Forseti, góða borgarfulltrúar, þessari yfirferð er ekki lokið hjá mér. Mig langar til þess að fara aðeins yfir veltufé frá rekstri, fjármagn til nýrra verkefna og greiðslulána sem að þetta þýðir. Þegar við finnum þessa tölu út og þá er búið að taka allar þessar reiknuðu stærðir í burtu sem eru auðvitað svolítið að þvælast fyrir okkur oft í umræðinni, að búið að taka lífeyrisskuldbindingar í burtu, búið að draga hana frá og við sjáum bara hverju reksturinn er að skila í beinhörðum peningum. Þess vegna er þetta svo mikilvæg kennitala. Það er ekkert að rugla okkur. Það er svo gott að bera saman rekstur sveitarfélaga bara með því að skoða þessa kennitölu. Og við sjáum að veltuféð í aðhlutunum er að lækka sem hlutfallatekjum ár frá ári og það er auðvitað mjög alvarlegt. Og við reiknum með því þegar við ræddum fjárhagsáætlun fyrir ár í ár, núgildandi fjárhagsáætlun, að við værum með 7,3% veltufé fyrir rekstri. Það er mun lægri tala. Við ætluðum í fjárhagsáætlunum fyrir árið 2015 6,8%. Hún átti að vera 7,3% fyrir 2014. Við ætluðum að hafa hana 6,8% í ár en hún stefnir í 5%. Og svo á hún að fara upp í 7,6% á næsta ári. Og sem er reyndar ekki nóg því að fjármálaskrifstofan talar um að við þurfum lágmark 9%. Þannig að ef við erum bjartsýn, þá skulum við trúa á það að þetta náist upp í 7,6%. Við byggir reyndar á svolítilli bjartsýni. Ef við skoðum söguna undanfarin ár, þá náum við þessu því miður ekki. Þannig að við verðum að leggja okkur fram að ná þessu. Og til þess þarf auðvitað töluvert mikið rekstraraðhald. Ég nefndi fyrr í ræðu minni að við borgarfulltrúar Sjálfstæðisflokksins höfum talað fyrir öðrum aðferðum í rekstri og við höfum verið með tillögur í þá veru, meðal annars við fjárhagsáætlun ársins 2015, þar sem við vorum með tillögur nýsköpun og aðrar aðferðir í félagsþjónustunni. Við vorum með vel yfir 20 tillögur í fyrra. Ein þeirra var samþykkt að vísa einni þeirra eitthvað áfram en aðrar voru felldar. Hvað útgjaldahlið rekstra borgarna varðar, þá viljum við ganga lengri í því að nýta kosti útboða á verkefnum, auka samkeppni og valfrelsi íbúa. Við höfum talað fyrir því að fé fylgi þörf í auknum mæli sem að neytandi þjónustunar geti valið sér þann sem að veitir þjónustuna. Ég heyri á umræðinni að þið trúi kannski ekki alveg á þessu hugmyndafræði, þið telji að þetta sé dýrara. Ágætu borgarfulltrúar í meirihluta. En þetta hefur gefið góða raun þar sem þetta er gert. Þannig eru allir íbúar jafn réttháir og geta valið sér þjónustu sem borgin greiðir fyrir hjá þeim sem að veitir bestu þjónustuna að mati viðkomandi. Og við stöndum frammi fyrir gríðarlegum áskorunum vegna þess að hið opinbera kerfi það er að stækka en ekki minnka.
en þörfin fyrir þjónustuna er að aukast. Þannig að einstaklingunum sem að þurfa á þjónustuna að halda er að fjölga, að þeim sem að greiða skattan á er út í atvinnulífinu fækkar hlutfallslega á móti. Og það er engin klisja, þó maður heyrir það stundum, ég hef stundum heyrt að eftir ræður okkar hér í borgarstjórnum við séum að tala í einhverjum klisjum. Það er engin klisja. Að þetta er bara svo áskorun sem við stöndum frammi fyrir og það þarf að innleiða nýja hugsun til að reksturinn festist ekki við í vanans og fylgi ekki nauðsynlegri þróun. Og þá kem ég að ráðgjafafyrirtækinu McKinsey sem að tók út stöðuna á Íslandi og hverjir framtíða möguleika landsins væru til að auka lífsgæði og hagsæld. Og það var nú ágætu borgarfulltrúar, það var ríkisstjórn Samfylkingar og Vinstri grænna sem ákvað að nýta þessu úttekt og skipað sérstakann samráðsvettvang til þess að ræða aukna hagsæld. Og mér finnst að við ættum að skoða þetta miklu betur og velta fyrir okkur hvað hefur þessi vettvangi verið að gera. Já, í skýrslunni og á vettvangnum er fullyrt að það þurfa að minnka opinbera kerfi ríki og sveitarfélögum 13 stöðugildi, það er nú ekkert lítið, og færi yfir til atvinnulífsins. Það er mat þeirra að annars á næstu 20-30 árum, ef að þetta muni ekki gerast á sama tíma, þá muni opinbera kerfið sliga atvinnulífið, það muni ekki verða sjálfbært, það muni sliga atvinnulífið og draga niður lífskjör og möguleika til að veita góða þjónustu til þeirra sem mest þurfa á henni að halda. Forseti, í gögnum með fjárhagsáætlun, ég ætla aðeins að koma inn á það, ég gerði það líka við fyrri umræðu, þá er talað halla á verkefnum vegna vanfjármögnunar hálfu ríkisins. Nú eru fjárhagsleg samskipti ríkis og sveitarfélaga viðvarandi viðfangsefni og þau munu færast í nýtt og enn formlegra horf með samþykkt frumvarps til laga opinber fjármál. Undirbúningur þess frumvarps hófst í tíð síðustu ríkisstjórnar og núverandi ríkisstjórn ákvað að halda áfram með það mál. Þegar að lög opinber fjármál hafa tekið gildi, þá þarf samkvæmt þeim árlega á hverju einasta ári að ræða fjármögnun hins opinbera í heild, ríkis og sveitarfélaga við sama borð. Og það fylgja því nýjar áskoranir og ný tækifæri. Núna eru viðræður ríkis og sveitarfélaga vegna fjármögnunar málaflokks fatlaðs fólks vonandi á lokametrum í samræmi við ákvæði samkomulags ríkis og sveitarfélaga frá 2010. Og það er mikill þrýstingur á lækkun tryggingagjalds. Og við heyrum það og hver veit nema það verði einhver lækkun tryggingagjalds. Allt þetta mun bæta rekstrarstöðu sveitarfélaga, ekki síst Reykjavíkurborgar, en höfum hugfast að þó ríki komi með alltaf fjármagn sem talað í gögnum með fjárhagsáætlun og við draugum þær tölur frá í rekstrinum, þá náum við veltufé frá rekstri samt ekki upp í þá lágmarkstölu sem fjármálaskrifstofa borgarinnar telur nauðsynlega og það þrátt fyrir hagræðingu í frumvarpinu upp á 2,3 milljarða, þar af 1,8 milljarðar í rekstri eins og fyrr hefur verið nefnt. Það dugir samt ekki. Og þess vegna er þessi áskorun sem við stöndum frammi fyrir hér svo gríðarlega mikil. Frumvarpið gerir ráð fyrir að laun hækki 7,8% á næsta ári, en leið að skatttekjur hækkun 10% og 11% hækkun fasteignaskattstekna. Þannig að þegar við tökum þetta allt saman og þá er eitthvað að ennþá í fjármálastjórninni og auðvitað er ábyrgð meirihlutans öll í því máli. Í 5 ára áætlun er talað það markmið að veltufé fyrir rekstri verða að minnsta kosti 9% af tekjum frá árinu 2018 og það þarf auðvitað margt að ganga vel upp svo verði. Rekstur aðalsjóðs fer ekki við 0 á þessu 5 ára tímabili og það er umhugsunarvert að ef matið verður á árinu 2018 og Orkuveitan hafi burði til að greiða arð eins og talað í fjárhagsáætlun, að þá sé verið að nota arðgreiðslur frá B-hluta til að bera upp í ósjálfbæran A-hluta. Og það þarf að taka mikla umræðu það, af hverju verði ekki frekar horft til þess að létta álögum af borgarbúum, bæta reksturinn og draga úr álögum. Reikningar til borgarbúa fyrir orkukaup hækkuðu heldur betur þegar syrti í álinn hjá Orkuveitunni.
Þannig ef hún hefur burði til arðgreiðslan þá ætti hún að hafa burði til að skila þessu tilbaka að einhverju leyti. Ef niðurstaðan verður sú, að því ég hef líka heyrt þá umræðu að Orkuveitan eigi ekki að lækka sína reikninga vegna samkeppnisstöðu eða vegna þess að fleiri en borgarbúar eigendur fyrirtækisins kaupi þaðan orku, þá einmitt ástæða til þess að horfa á þetta í heild sinni og ná betri tökum á rekstri A-hluta borgarinnar til að geta lækkað álögur þeim megin. Útsvar ætti til dæmis ekki að vera í hámarki í Reykjavík. Það óeðlilegt að stærsta sveitarfélag landsins skuli ekki geta lækkað sína skattheimtu gegnum útsvari. Ég fór aðeins í gegnum stöðugildin bara stutt við fyrri umræðum. Þannig ef ég legg saman 74 stöðugildi frá apríl 2014 til 2015 og 178 stöðugildi sem var óútskýrð aukning 2010 til 2014, þá gera þessi stöðugildi 1,7 milljarða árlega ef að stöðugildi kostar með launatengdum gjöldum 6,8 milljónir að meðaltali. 1,7 milljarða árlega. Stöðugildi vegna málefna fatlaðs fólks eða slíkra verkefni ekki inn í þessu. Stöðugildi vegna atvinnuátaks ekki inn í þessu. Ég tíndi það út sem að mér fannst að væri skýring á. En þetta myndi kosta, þessi aukning frá 2010 1,7 milljarðar árlega. Og það þarf að vinda ofan þessari fjölgun með því að nýta starfsmannaveltu og vera með ráðningabann. Það þarf að vera með ráðningabann. Það þarf að fara svo harkalega í það því að allar slíkar aðferðir eru betri en þær aðferðir að fara í uppsagnir starfsfólks. Besta aðferðin að vera með betra eftirlit með ráðningum en virðist vera í dag. Forseti, svona í lokinu þá hefði ég viljað fá tækifæri til þess að fara yfir tillögur okkar, borgarfulltrúa Sjálfstæðisflokksins, sem eru inn á netinu. Við sendum tillögur, 4 tillögur fóru út með dagskrá á föstudaginn fyrir helgina og svo sendum við tillögur okkar núna rétt fyrir fundinn og forseti hefur boðað það að hún muni taka þetta, leita afbrigða bæði fyrir frumvarpinu og þessum tillögum og eflaust einhverju fleiru. Ég vil vekja athygli ykkar á því, ágætu borgarfulltrúar, að eins og þetta á vefnum hjá borginni, að þá er verið að tvítaka 4 tillögur, eins og þetta sett upp á vefnum. Tillaga sem merkt D01, 02, 03 og 04 eru sömu tillögur og eru merktar D10, 11, 12 og 13. Ætla ég þá að kynna þessar tillögur, fyrst þær 4 sem að fylgdu með útsendri dagskrá. Þær snúa að fjárfestingum og fyrsta svo að lagt til að eftirtalin fjárveiting til byggingaframkvæmda verði felld brott úr frumvarpi eða fjárhagsáætlun 2016. Það kostnaðarstaður 1103 Grófarhús viðbygging 230 milljónir. Tillaga D02 að fjárveiting verði felld brott úr frumvarpi, kostnaðarstaður 1108 Gröndalshús 50 milljónir. Og það mætti nú alveg hugsa sér það að frekar en að borgin sé að leggja kostnað við þetta hús sem komið á sinn stað í Grjótaþorpinu. Af því að hér verið að tala mikla sölu eigna mögulega, að það mætti alveg skoða það að frekar en að vera að leggja þennan kostnað að selja húsið. Það getur lent í góðum höndum sem að gera það upp og myndi sýna því þann sóma sem að nauðsynlegt að sýna því. Það eitthvað sem að sjálfsagt að taka umræðu þykir okkur. Í D03 einnig lagt til að veri fellt brott úr frumvarpi Ráðhús 50 milljónir og í D04 að veri fellt brott úr frumvarpi Nauthólsvegur 182 milljónir. Þetta eru samtals 412 milljónir
412 milljónir sem að við værum að lækka þarna og þá bæta stöðuna eða hækka eigið fé þá tölu og eða koma til móts við kostnað sem er einnig í okkar tillögum þó að það sé algjör undantekning vegna þess að þegar við horfum á heildina í okkar tillögum þá erum við að bæði að laga reksturinn og draga úr kostnaði við fjárfestingar. D05 er tillaga borgarstjórn samþykkir að endurskoða hlutverk þjónustumiðstöðvar borgarinnar með það að markmiði að draga úr rekstrarkostnaði, samræma þjónustustig milli hverfa og viðhalda góðu þjónustustigi til allra borgarbúa. Aðeins að smyrja röddina hérna. Í D06 erum við með tillögu að borgarstjórn samþykki að styrkja tekjuáætlun 5 ára áætlunar með því að úthluta fleiri lóðum undir fjölbreyttar húsagerðir í borgarlandinu. Skrifstofa eign- og atvinnuþróunar og fjármálaskrifstofu falið að reikna út væntan tekjuauka og mögulega aukningu. Og ekki veitir af að geta borgarfulltrúar að styrkja tekjuáætlun. Það er auðvitað mikil óvissa varðandi Hlíðarendasvæðið, þar sem borgin og ríki munu verið í málaferlu næstu misserin og það vantar íbúðir inn í kerfið 1000 íbúðir á ári. Næstu árin umfram það sem nú er í gangi og það eru nánast engar lausar lóðir fyrir utan þéttingarsvæði sem bæði taka tíma, eru dýrari og tilheyra ákveðnum bönkum eða verktökum langmestu leyti. D07 að þá erum við með tillögu sem er svohljóðandi borgarstjórn samþykkir að gerð verði úttekt á hagkvæmni þess að bjóða út sorphirðu í Reykjavík. Í þeirri úttekt skal miða við að slík breyting á fyrirkomulagi verði gerð í áföngum, til dæmis með því að sorphirða verði í upphafi boðin út í 1 til 2 hverfum og reynslan metin áður en lengra verði haldið. Einnig skal tryggt að núverandi starfsmenn sorphirðunnar hjá Reykjavíkurborg haldi störfum sínum og réttindum með þeim hætti að vænt hagræðing verði gerð í samræmi við starfsmannaveltu viðkomandi deildar en með því að þeim bjóðist annað sambærilegt starf hjá borginni. Samræmi það sem ég sagði áðan, leggjum áherslu á það að það sé ekki verið að standa í uppsögnum vegna breytinga heldur starfsmannavelta sé nýtt og það sé passað upp á nýráninga. Miðað við það sem að ég hef heyrt áður ágætu borgarfulltrúar frá ykkur frá borgarfulltrúum í meirihluta að þá hefur orðræðan verið svo í tengslu við þetta að þetta væri óþarfi, það væri ekki hægt að gera betur og svo framvegis. En það auðvitað fáum við aldrei fram nema með því að láta það reyna. Þetta er langstærsta sveitarfélag Íslands. Þetta er 4 sinnum stærra heldur en næst stærsta sveitarfélagi. Við hvað á að miða? Við höfum ekkert við að miða. Þannig að það er eðlilegt að láta á þetta reyna. Og ef að tilboð eru ekki hagstæð, þá er þeim að sjálfsögðu ekki tekið. D08 er tillaga að borgarstjórn samþykki sérstaka fjárveitingu til endurbóta á gervigrasvöllum í borginni að upphæð 151 milljón. Fjárveitinguna skal nota til að endurnýja velli sem eru nú með kurl úr úrgangsdekkjum sem yfirborðsfylliefni en setja þess í stað viðurkennt gæðagras og efni sem stæðst ítrustu umhverfis- og heilbrigðiskröfur. Ýmsir aðilar, til dæmis Læknafélag Íslands, hafa ítrekað varað við notkun úrgangsdekkjakurl sem fylliefni umrædda velli og bent á að í því séu efni sem getur verið skaðleg heilsu manna, ekki síst barna og ungmenna. Þetta kemur inn á það sem ég talaði áðan forgangsröðun. Það þarf að forgangsröða og við eigum ekki að bíða með að grípa til aðgerða í þessu. Viðvaranir lækna og rannsóknir sem að staðfesta heilsuspillandi efni á völlunum, það eru auðvitað nægileg ástæða til þess að forgangsröða í þágu þessa máls með öryggi barnanna okkar og allra annarra sem að nota þessa velli. Og annað sem ekki er jafn mikilvægt, við verðum bara að bíða á meðan. Og þetta snýst forgangsröðun að gera réttu hlutina á réttum tíma. Að lokum tillaga D09, því eins og ég sagði áðan þá er D10 til og með D13 er tvítekning. Ekki samræmi í fjárhagsaðstoð sveitarfélaga á höfuðborgarsvæðinu. Borgarstjórn samþykkir að fjárhagsaðstoð í Reykjavík verði endurskoðuð með hliðsjón af fjárhagsaðstoð í öðrum sveitarfélögum á höfuðborgarsvæðinu.
Ágætu borgarfulltrúar, félagi mínir, borgarfulltrúar Sjálfstæðisflokksins munu koma hér upp og fara yfir einstaka tillögur enn betur. Ég hef lokið máli mínu hér í síðari umræðu fjárhagsáætlun fyrir árið 2015 og vil rétt eins og í fyrri umræðu koma þökkum mínum á framfæri til starfsfólks borgarinnar sem hefur verið tilbúið að svara fyrirspurnum vegna fjárhagsáætlunar og tengdra atriða og alltaf verið auðvelt að ná í þá sem ég þurfti að ná í. Og ég lýsi bara ánægju minni með þá þjónustu sem ég hef fengið þegar óskað hefur verið eftir henni. Þannig, forseti, að lokum hér í upphafi aðventu sem við erum að fara yfir fjárhagsáætlun með síðari umræðu. Þá vil ég leggja fram þessa bókun borgarfulltrúa Sjálfstæðisflokksins fjárhagsáætlun 2016 og 5 ára áætlun. Forseti, ég sendi svo bókunna þegar ég kom í sæti mitt. Forgangsröðun er alvarlega ábótavant hjá meirihluta Samfylkingar, Vinstri grænna, Pírata og Bjartrar framtíðar. Meirihluta þessara 4 flokka gengur lítið að taka ákvarðanir sem skipta raunverulegu máli en á gott með að taka ákvarðanir hin ýmsu gæluverkefni. Nauðsynlegri vinnu við að taka á rekstri borgarinnar árið 2015 hefur verið ýtt yfir á næsta ár, þrátt fyrir að fyrir löngu væri ljóst að reksturinn árið 2015 væri í alvarlegri stöðu. Þjónustu við aldraða, fatlaða og börn er ógnað vegna sinnuleysis meirihlutans, ekki til fjárfest í breytingum og nauðsynlegum umbótaverkefnum sem fagfólk hefur í nokkur ár bent á að nauðsynleg séu. Undir stjórn þessa meirihluta belgist kerfið út og það eina sem sést frá meirihlutanum eru óútfærðar niðurskurðar hugmyndir sem samræmast illa þörfum framtíðar. Engin pólitísk stefnumörkun fylgir þessum tillögum heldur embættismannakerfinu falið að framfylgja þeim. Þó má lesa út úr greinargerð með 5 ára áætlun að meirihlutin muni ganga svo langt þegar borgarsjóði þrýtur fé muni fjármögnunin byggjast á arðgreiðslum frá fyrirtækjum í B-hluta og þá fyrst og fremst Orkuveitu Reykjavíkur. Ég sendi þessa bókun. Borgarfulltrúi Halldór Halldórsson hefur lokið máli sínu og þá hefur verið lokið við að gera grein fyrir öllum þeim tillögum sem að liggja fyrir fundinum. Tillögurnar hafa verið uppfærðar í samræmi við það sem að borgarfulltrúin kynnti hér. Þær eru núna orðnar 9 inni í gögnum á netinu eins og borgarfulltrúar hafa væntanlega tekið eftir en ekki 13 eins og í upphafi. Engar tillögur tvíteknar. Sömuleiðis hafði borgarstjóri talað fyrir þeim breytingartillögum meirihlutans sem að lágu fyrir frá föstudegi og breyttu frumvarpi og forseti óskar eftir að fá að bera allar þessar breytingartillögur upp hér, eða óska afbrigða vegna allra þessara breytingartillagna í einu lagi. Þau sem samþykkja, nei, það vantar fulltrúi í salinn. Þau sem samþykkja að taka allar þessar breytingartillögur á dagskrá vinsamlegast gefið merki. Það er samþykkt með öllum greiddum atkvæðum. Þá höldum við áfram umræðinu og næstur á mælendaskrá er borgarfulltrúi Björn Blöndal. Já, forseti og ágætu borgarfulltrúar. Ég ætla nú svo sem ekki að hafa hér mjög langt mál þetta, fór nokkuð ítarlega yfir ákveðna þætti, þá fyrst og fremst fjárfestingaráætlun í fyrri umræðu og auk þess þá fór borgarstjóri í vönduðu og ítarlegu máli yfir áherslur meirihlutans í þessari fjárhagsáætlun.
Ég ætla nú samt að svona nefna nokkra hluti hér. Eins og kom fram í máli borgarstjóra þá geta að þér virðast tiltölulega litlar sveiflur í ytri aðstæðum haft veruleg áhrif á afkomu samstæðu borgarinnar. Og við sjáum það bara hér á milli umræðna að breytt þjóðhagsspá hreyfir töluverðum stærðum. Og það auðvitað vekur svona spurningar ýmislegt. Ég verð að segja, mér finnst svona hróp og köll að allt sé í kalda koli í rekstri borgarinnar hafa litla þýðingu. Einhver hluti fólks vitanlega lætur glepjast af slíkum málflutningi. Fyrst og fremst hann til vitnis ábyrgðarleysi þeirra sem að þann flutning sjá. Og auðvitað það þannig og því miður verð ég nú að segja, flestar tillögur sem að komið hafa fram af hálfu þess minnihluta sem að hins svokallaða minnihluta hér í borgarstjórn. Flestar tillögur sem kom úr þeirri átt, ekki bara hér við framlagningu fjárhagsáætlunar, heldur bara yfir kjörtímabilið og það sama árin voru við síðasta kjörtímabil. Þann hluta minnihluta sem enn í minnihluta þar að segja. Sjálfstæðisflokkinn. Flestar, og ég reyndar verð nú að segja, þetta á frekar við borgarfulltrúa Sjálfstæðisflokks en frásunar og flugvallarvina. Flestar tillögur sem koma fram úr þessari átt fela í sér aukin útgjöld. Tillögur aukin útgjöld vegna ýmissa íþróttamannvirkja eru mest áberandi úr þeirri átt og ég verð að viðurkenna, ég hef hikað við að þiggja slíka rekstraraðstoð frá minnihlutanum. Eins finnst mér athyglisvert að hlusta á oddvita minnihlutan sem talaði hér áðan, borgarfulltrúann Halldór Halldórsson. Kvarta yfir því að framtíðar skipulag borgarinnar skuli ekki fyrst og fremst hagað til að uppfylla að því mörgum finnst nokkuð stórkallalega samninga við íþróttafélög frá því fyrir hrun. Samninga sem ástæða til að endurmeta í ljósi breytta aðstæðna og hafa raun að verið gerðir þó nokkrar viðaukar við til að bregðast við breyttum aðstæðum. Sjálfstæðisflokkurinn virðist hafa ákveðið að hverfa aftur til þeirra skipulagsstefnu að þenja borgin út, auka byggð í jöðrum og afneita því sem allir vita sem eitthvað hafa kynnt sér skipulagsmál. Þróun í öllum borgum. Það besta leiðin til að auka hagkvæmni þeirra borgana, auka hagkvæmni í rekstri borgarinnar, minnka kostnað borgarana, að þétta byggð. Og aftur verð ég að viðurkenna að ég hika við að þiggja slíka rekstrarhjálp frá minnihlutanum. En það auðvitað alveg ljóst að það tekur tíma að ná jafnvægi í rekstri þar sem að launahækkanir hafa verið jafn miklar og við höfum orðið vitni að á undanförnum misserum og jafn miklar sveiflur í ytri aðstæðum og raunber vitni. Það gengur þó ágætlega og eins og borgarfulltrúinn Halldór Halldórsson sem jafnframt formaður Sambands íslenskra sveitarfélaga nefndi, þá mjög jákvætt að stór hluti vinnumarkaðarins skuli hafa sammælst forsendur í raun og veru til næstu ára, vinnumarkaðsforsendur. Og það eykur auðvitað möguleika allra á að gera áætlanir sem hafa einhvern grundvöll til að standast. Og ánægilegt að það búið að ganga frá samningum á þeim nótum við stóra hópa viðsemjenda. Það mikið ánægjuefni. Oddviti minnihlutans, borgarfulltrúinn Halldór Halldórsson kallaði hér á aukna miðstýringu í starfsmannamálum.
raunar það svo að við höfum viljað gefa fagsviðum og stjórnendum færi á því lengstu lög að valda sínum starfsmannamálum sem mest sjálf innan þess ramma sem að þeim markaður. Þá það svo, og það alveg rétt hjá borgarfulltrúa Halldóri Halldórssyni, að starfsfólki hefur fjölgað og því í gildi ráðningarrýni hjá þeim fagsviðum sem að talin eru að hafa farið út fyrir þau mörk sem að þeim hafa verið sett í starfsmannamálum. Tillögur þær sem að oddviti minnihlutans, borgarfulltrúinn Halldór Halldórsson lagði hér fram eru góðar og gildar. Ég verð hins vegar að viðurkenna það að ég á erfitt með að sjá hvernig þær eiga endurspegla einhvers konar viðsnúning sem yrði í rekstri borgarinnar ef þær eru samþykktar. Það ansi langur vegur frá því að það gæti orðið að mínu mati. Og verði nú að segja að sem svo sem ekki óeðlilegt að það sem að borgarstjóri bar hér á borð fyrir hönd meirihlutans hefur svona talsvert hefur yfir sér aðeins töluvert trúverðugri brag en það tillögur sem að oddviti minnihlutans bar hér á borð. En þarna getur auðvitað verið að ræða að einhverju leyti mat sem að ekki algjörlega hlutlaust. Varðandi hagræðingu sem borgarstjóri fór hér yfir áðan, þá vil ég segja að við metum það sem svo, þó að viðfangsefnið sé vel viðráðanlegt, að það verður auðvitað ekki sársaukalaust. Og það tekur á að vera í eilífum niðurskurði, eins og margt starfsfólk borgarinnar reyndar víðar í samfélaginu. Fólk hefur reynt. En nú þegar við sjáum fram á tímabil sem að hugsanlega gæti einkennst af örlítið meira jafnvægi, þá spurning hvort ekki eðlilegt að við setjum okkur fastari ramma hvernig við náum aðhaldi í rekstri sem best fram. Sumar borgir hafa notast við viðvarandi hagræðingarkröfu 1–1,5% á ári, eitthvað svoleiðis, og það er eitthvað sem að við erum að skoða fullir alvöru. En það er hluti af því að það er nauðsynlegt að þjónustust þörf og umfang rekstrar borgarinnar séu í sífelldri rýni og sífelldri endurskoðun. Næstu 2 ár munum við rýna allan rekstur borgarinnar ítarlegar en gert hefur verið í það minnsta í langan tíma. Við erum að koma út úr ákaflega undarlegu árferði sem efnahagshrunið 2008 og kjölfar þess. Borgin hefur verið vel rekin á þessum erfiðu tímum. Þjónustustig verið mjög hátt. Og ég vil nú bara nefna það sérstaklega að þetta hefur starfsfólk staðið sig ákaflega vel við þessar aðstæður. Margir hafa hlaupið hratt til að hlutirnir gangi upp. En nú gefst okkur tækifæri til þess að rýna ítarlega hvort eitthvað megi betur fara og hvar sé hægt að bæta. Og ég vil gera enn betur fyrir minna fé með ákveðnum breytingum á skipulagi. Við höfum auðvitað gengið í gegnum töluvert miklar skipulagsbreytingar á undanförnum árum og það svo sem eðli svona kerfis. Það er eðlilegt í raun og veru að svona kerfi taki breytingum. Nokkur reglulegum breytingum og í því felast heilmikil tækifæri og í því felst auðvitað í sjálfu sér jafnframt ákveðið símat og endurmat stöðunni og við megum auðvitað við verðum að vera óhrædd við að gera breytingar sem við teljum að sé til góðs án þess að vera bara að breyta til að breyta.
En stórt batteri eins og Reykjavíkurborg, það þarf auðvitað á sífelldri endurskoðun að halda. Svo hagræðingarkrafa sem að við erum að fara hér fram með og búið að setja ramma utanum og á eftir að útfæra niður á einstaka kostnaðarstaði. Hún eins og ég segi, hún mun verða að nokkur leyti sársaukafull, en hún í ljósi þeirra stærðar sem við erum að tala hér, þá hún algjörlega viðráðanleg. Og að sama skapi að þá hljótum við þetta líka að gera okkur vonir að ná einhvers konar árangri í vissum þáttum. Mér dettur í hug hluti eins og fjármögnun málaflokks fatlaðs fólks. Þar eru heilmiklar viðræður í gangi að fá eðlilegri fjármögnun en við höfum notið hingað til, sem að ganga bara nokkuð vel. Sama á við viðræður eðlilega hlutdeild í tekjum til dæmis af ferðamönnum. Þar erum við auðvitað að bera mjög skarðan hlut frá borði og það allir sveitarstjórnarmenn á landinu sammála að þar ættu sveitarfélögin að njóta meiri ábata, og ég held meira að segja að ríkisvaldið sé það líka. Og þar hefur nú verið nefnt gistináttagjald sem að mínu mati langa eðlilegasta leiðin til að ferðamenn láti eitthvað að hendi rakna beint til þess samfélags sem þeir eru að nota þjónustunni í. Og ég held að sé nú bara flestir sammála því að það sé skynsamleg leið, þó svo að hafa nú komið fram á aðalfundi sambands sveitarfélaga á höfuðborgarsvæðinu sem að haldinn var fyrir rúmri viku, að einhverjir hjá skattyfirvöldum sæju meinbugi á innheimtu slíks gjalds, og það væri kannski aðalega vegna þess að það væri svo lágt, þá kannski ættum við bara að hækka það aðeins til að auðvelda innheimtuna. En þetta eru hlutir sem við verðum auðvitað að skoða ítarlega, og við verðum auðvitað að fá þær tekjur sem okkur ber til að standa straum af kostnaði sem til dæmis hlýst bara af komu ferðamanna hingað. Við þurfum að fá fé til að hreinsa og bæta innviði og ýmislegt. Og þetta vona ég að við náum nú einhverjum árangri sem allra fyrst. Ég vil líka, af því að það nú ekki hægt að ræða hérna, það eiginlega ekki hægt að fara í gegnum svona umræða, að ræða útsvarsmál og skattheimtu og gjöld og annað slíkt, og það sem að hvað borgararnir greiða fyrir þjónustuna sem að þeir fá og annað slíkt. Hér var nefnt prinsip að það bara ætti að vera þannig að stærsta sveitarfélag landsins ætti ekki að innheimta hámarksútsvar. Það virðist engu máli skipta hvaða tala það er. Það bara svona eitthvað prinsip, það bara á ekki að vera þannig. Ég bara ekki sammála því. Það getur bara verið mjög eðlilegt hvort sem stærsta eða minnsta sveitarfélag landsins innheimti hóflegt útsvar, og að mínum að þetta hámarksútsvar, það sem að samkvæmt lögum í dag hámarksútsvar, það bara hóflegt. Þetta ansi mikil þjónusta sem að borgararnir njóta fyrir þetta útsvar, og ég einlega verða að afþakka rekstraraðstoð sem felst í því að það eigi bara ekki að innheimta hámarksútsvar, alveg sama hvort að það skynsamlegt eða ekki, bara út af einhverju prinsipi. Ég ætla að afþakka þá rekstraraðstoð frá minni hlutanum.
En ég held að áætlunin sem að við erum að leggja hér fram og samþykkja, mér sýnist á öllu að þetta er raunsæ áætlun sem að með samstillt átaki við eigum að geta staðist. Við höldum uppi háu þjónustustigi fyrir borgarbúa. Reykjavík er sá staður á landinu sem er hagstæðast fyrir fjölskyldufólk að búa. Það eru lægstar álögur fyrir þjónustu á landinu í Reykjavík. Ég leyfi mér að segja að það sé mest þjónusta í Reykjavík. Reykjavík heldur uppi gríðarmiklu starfi sem að nýtist öllum landsmönnum og gerir það vel fyrir utan lögbundna þjónustu. Og lögbundin þjónusta auðvitað og síðan þjónusta sem talin er eðlileg. Þetta eru auðvitað umræðefni sem er vert að taka og eiga samræður reglulega. Þetta er auðvitað svona svolítið sérkennilegt. Ég meina leikskóla þjónusta er ekki lögbundin. Það þarf ekki að reka leikhús. Það þarf ekki að styrkja menningu. Það er svo margt sem það þarf ekki að gera. Það þarf ekki að byggja íþróttahús. Það þarf ekki að vera með gervigræsvelli. Það er svo margt sem þarf ekki að gera samkvæmt lögum. En það er hins vegar eðlilegt að gera það. Því að borgararnir vilja þessa þjónustu, eru tilbúinir að greiða útsvar, jafnvel í hámarki, til þess að vera þjónustunar afnjótandi. Og sem betur fer það auðvitað þannig að það ríkir þokkaleg sátt flesta þessa hluti. Og hróp og köll og allt sé í kalda koli. Það auðvitað ná ekki í gegn, því fólk veit betur. Ég hlakka til að fylgjast með umræðum hér í dag og sérstaklega auðvitað einstaka málaflokka. Ég vil þakka starfsfólki borgarinnar fyrir gott starf. Ég vil þakka þeim sem hafa komið að þessari gerð fjárhagsáætlunar, sérstaklega fyrir. Að venju þakka ég fjármálaskrifstofu fyrir sinn hlut sem á auðvitað fjármáladeildum sviðana og svo vona ég bara að við eigum hér uppbyggilega samræður. Takk fyrir. Borgarfulltrúinn Sigurbjörn Gröndal hefur lokið máli sínu. Þá veitir andsvar borgarfulltrúinn Kjartan Magnússon. Forseti, góðir borgarfulltrúar, það hefur verið fróðlegt að hlusta á ræður þeirra tveggja pólitíkusa hér í dag sem bera svona hvað mesta ábyrgð á því hvernig komið í rekstri borgarinnar, það er að segja borgarstjóra og formanns borgarráðs. Og það er ótrúlegt með hvaða hætti þessir menn virðast vera, veit ekki, blekkja sjálfa sig eða blekkja kjósendur, halda því fram að það sé alltaf góðri leið í fjármálum borgarinnar, þrátt fyrir þessa niðurstöðu sem blasir við. Þeir reyna að slá fram ýmsum frösum að það sé allt hérna það sé verið að vinna faglega málum, þrátt fyrir það blasir við að það eru fjárhagsáætlanir sem okkur sýndar fram að þessu, það standast ekki. Mínusin er í miklu meiri heldur en jafnvel við þorðum að spá við sjálfstæðismenn. En svo þegar við bendum á þetta, þegar Halldór Halldórsson borgarfulltrúi bendir á þetta allt saman mjög hóflega og án nokkurra upprópana, þá er reynt að dæma þau ummál úr leik með því að segja að hann sé með hróp og köll allt sé í kalda koli.
Góðir borgarfulltrúar, þeir sem sáu ræðu Halldórs Halldórssonar hér áðan sáu að hún einkenndist á allt öðru en upprópunum eða hrópum og köllum eins og hefur reynt að gefa í skyn. Hann lagði bara fram tölur á blaði og tölurnar, og las upp tölur og þessar tölur bara þær töluðu sínu máli. Björn Blöndal borgarfulltrúi í form af borgarráðs, hann virtist eitthvað reyna að vera að kenna minnihlutanum hér stöðuna. Sagði það ranglega að tillögur minnihlutans Sjálfstæðisflokksins hefði falið í sig að mestu leyti útgjaldaauka. Það rangt. Við höfum flutt fjölmargar tillögur það, bæði þessa fjárhagsáætlun og síðast sem eru til mikil sparnaðar, miklu meiri sparnaðar heldur en nokkurn tíma þær útgjaldatillögur sem við höfum flutt. En fróðlegast hins vegar að heyra ummæli borgarfulltrúans það sem hann tvítók held ég, að það tæki tíman á jafnvægi í rekstri. Það athyglisvert að þessi maður hefur verið viðriðinn fjármál borgarinnar frá árinu 2010 og svo kemur hann núna og talar fyrir fjárhagsáætlun 2016 og segir okkur þá að það tæki tíman á jafnvægi í rekstri. Þetta sé allt að koma. Sem að 5 eða 6 árum síðar þá segir hann okkur það. Þetta taki nú bara tíman á jafnvægi í rekstri. En svo klikkar hann út með því að halda því fram og sagði það hérna orðrétt að borgin hefði verið vel rekin á þessum erfiðu tímum sem hann hefði átt til að koma að stjórn borgarinnar. Borgin hefur verið vel rekin á þessum erfiðu tímum. Ég held að við sjáum það öll, við hljótum að sjá það öll að þessir 2 menn sem hafa komið hér að fjármálum borgarinnar síðustu 5 árin, að það hægt að gefa störfum þeirra alla aðra einkunni þá að borgin hafi verið vel rekin fjárhagslega undir stjórn þeirra. Þá hefur borgarfulltrúinn Kjartan Magnússon lokið að veita andsvar. Fleiri borgarfulltrúar hafa ekki óskað þess að veita andsvar. Þá tekur næst til máls borgarfulltrúinn Guðfinna Jóhanna Guðmundsdóttir. Forseti, borgarfulltrúar. Nú hafa nokkrir borgarfulltrúar farið yfir fjárhagsáætlun og 5 ára áætlunina í annað sinn og það eru saman sem engar breytingar sem hafa verið gerðar á milli umræðina og því óþarfi að endurtaka það hér sem áður hefur komið fram, bæði það sem hefur komið fram við fyrri umræðina og síðan við umræðina hér í dag. Það eru engar nýjar tillögur á milli umræðina. Það er engin ný verkefni sem áhersla er lögð á, það er áhersla lögð á hagræðing og sparnað, segir borgarstjóri, en það er vinna sem á eftir að vinna. Þannig að sú vinna sem að tilstóð að vinna á milli umræðina fór í rauninni ekki fram, heldur verður henni velt núna yfir á næsta mánuð og síðan næstu 2 árin. Það er merkilegur munurinn á ræðu borgarstjóra og borgarfulltrúa S.B.S. Blöndal hér áðan vegna þess að í ræðu borgarstjóra var ekki annað hægt að heyra heldur en að hann væri bara svona nokkuð spenntur og ánægður með hvað minnihlutinn væri tilbúinn til að taka þátt í hagræðingaraðgerðum með meirihlutanum og vinna að því. En það virtist nú aldeilis ekki vera raunin í ræðu borgarfulltrúa S.B.S. Blöndal sem að ég gat ekki betur heyrt heldur hann hafði akkúrat engan áhuga á tillögum með framlagi minnihlutans í að reyna að finna út úr þessari hagræðing og sparnaði sem framundan er. Og sagði borgarfulltrúi S.B.S. Blöndal erfitt væri að sjá að tillögur borgarfulltrúa Sjálfstæðisflokksins að það ætti að vera ykkur viðsnúningur í rekstri. Tillögurnar eru auðvitað bara tillögur, það er ekki verið að leggja fram nýja fjárhagsáætlun. Mólar eru líka brauð, það þarf að velta öllum steinum og það er það sem við í minnihlutanum töldum að við ættum að fara að gera núna næstu mánuðina. Því auðvitað er það vilji minnihlutans, alveg svo meirihlutans, að rekstur borgarinnar gangi. Síðustu 2 fjárhagsáætlanir hafa ekki gengið upp eins og við öll vitum og það er algjör óþarfi að vera að nota tíman hér í dag í það að rökræða hvernig til hefur tekist á árinu 2014 og 2015. Það hefur ekki gengið vel.
Það liggur alveg ljóst fyrir. En ég taldi það að allir borgarfulltrúar, hvort sem þeir væru í minni eða meirihluta, væru tilbúin til þess að fara í þessa hagræðingarvinnu saman núna á næstunni til þess að velta akkurat við öllum steinum til þess að skoða allt hvað má betur fara í rekstrinum. Og ég vona að það verði viðhorf allra borgarfulltrúa, bæði minni og meirihluta, að það sé hægt að vinna þá vinnu í sameiningu. Og það sé skoðað af virðingu þær tillögur sem að koma frá hverjum sem er. Sumar munu væntanlega ganga upp og aðrar ekki. Og þess vegna ber að fagna því að það sé utanaðkomandi rekstrarráðgjafi sem mun stýra þessari vinnu ásamt borgarfulltrúum. Það eru auðvitað áhyggjuefni hvað aðalsjóðurinn er í miklu mínus og mun verða það næstu árin. Það er svolítið hugsunin, svolítið rauði þráðurinn í gegn að þá svolítið að bjarga hlutunum bæði með því að selja eignir borgarinnar og síðan það B-hlutafyrirtækin sem að halda þessu uppi. Og við verðum auðvitað að vera skynsöm í því hvernig á að selja og hvaða eignir borgarinnar á að selja. Það er auðvitað ekki hægt að selja allt á einu bretti. Ég fagna því sem að kom fram í ræðu borgarstjóra hér áðan að það ætti að styrkja grunnrekstur borgarinnar og veltufé frá rekstri. Það eigi að standa vörð grunnþjónustuna og þá að standa vörð hagsmuni barnafjölskyldna. Þetta er það sem við verðum að huga að. Við megum ekki láta það gera sem gerðist núna þessu ári að peningurinn til stuðningsþjónustunnar var búinn, það var ójafnvægi á milli hverfa og það var ekki til peningur til þess að taka inn börn á laus leikskólapláss. Þetta er það sem skiptir máli. Þetta er það við verðum að standa vörð grunnþjónustuna, hugsa börn og fatlaðra og svo framvegis. Þetta verður að vera í forgangi hjá okkur. Það eru auðvitað stór hluti að rekstrarkostnaði borgarinnar eru launin og launatengd gjöld. Og þetta er eitthvað sem verður að skoða á næstu mánuðum í þessari vinnu, hvernig hægt að takast betur á. Það verður að fara í hagræðingu og það verður að fara í sparnað og ég held að við verðum að vera þá opin að allar tillögur, alveg sama hversu vitlausar okkur finnst að vera í upphafi, að það verður að skoða þær. Þá er miklu betra bara að henda síðan út á borðinu en það verður að skoða allar hluti. Varðandi söluna á byggingarétti og eignum borgarinnar eða húsnæði borgarinnar og tekjum af gatnagerðargjöldum, að þá kemur auðvitað fram í fjárhagsáætluninni að það sé gert ráð fyrir stórauknum fjárfestingartekjum sem nemi alls 7,6 milljörðum króna sem eru umfram veltufé frá rekstri. Og þessi rekstrarniðurstaða og sjóðstreymi A-hluta sé töluvert háð fjárfestingartekjum en árið 2016 og það þarf lítið út að bera ef að þetta markmið næst ekki. Ég held að við verðum að skoða varðandi sölu á lóðum og þegar verið að tala ný hverfi þá eru þetta Úlfarsárdalurinn ekki, þá ekki verið að þenja út borgin eða byggja nýtt hverfi. Borgin að ráðast í mikla fjárfestingar í Úlfarsárdalnum næstu árin, stærstu fjárfestingarnar sem borgin að ráðast í og auðvitað eigum að nýta þær fjárfestingar. Þannig ef við ætlum að byggja einhvers staðar nýtt, þá er það að skoða það hvað við getum bætt til viðbótar til þess að fjárfestingar borgarinnar muni nýtast. Hverfið of lítið eins og það og þetta eru miklar fjárfestingar sem verið að fara að ráðast í og það á að nýta þær. Það ekki eins og það þurfi að fara að nota peninga í eitthvað nýtt sem ekki til staðar. Þannig að þetta er það sem við þurfum að skoða. Það er annað sem langar til að tala og þreytist aldrei að tala og það eru félagslega leiguíbúðir og það var ákveðið í desember í fyrra að fjölga félagslegu leiguíbúðum 500 á næstu 5 árum.
Áætlunin hefur nú ekki gengið upp á þessu ári ef að það hefur verið gert ráð fyrir að það ætti að fjölga þeim 100 á ári og þegar maður skoðar forsendur félagsbústaða núna að þá í rauninni gert ráð fyrir því að það verði keyptar 44 félagslega leiguíbúðir á þessu ári. Síðast þegar mér var kunnugt í október þá voru það orðnar 29 en væntanlega átti þá að fjölga þeim með 15. En þegar maður skoðar í rauninni fjölgunna að þá í rauninni búið að lengja tímabili upp í 2020 af því upphaflega átti að vera í 5 ár frá 2015 til 2019 þessar 500 íbúðir. En núna það í rauninni búið að bæta við 7. árinu 2020 og þá eiga að vera 495. En ef maður gerir bara ráð fyrir þessum 5 árum sem var upphaflega miðað við fyrra að þá ættu að vera 420. Og ábending félagsbústaða að það getur reynst erfitt að finna 500 litlar íbúðir, það bara staðreynd. Og við höfum rætt það áður að félagsbústaðir, þessar 29 íbúðir sem voru búin að kaupa núna í október, að þetta voru meira og minna mjög fín kaup hjá félagsbústöðum og þeir greinilega vakta markaði mjög vel. En markaðurinn bara ekki með þetta í boði. Og ég ákvað í gærkvöldi að því að það í rauninni gert ráð fyrir því að þessar íbúðir sem verða keyptar verða á næsta ári að meðalverð þeirra verið 25,9 milljónir og þetta verið 50 til 70 fermetra íbúðir og ég ákvað að kanna í rauninni hvað væri til sölu í Reykjavík af slíkum íbúðum og þegar maður slær inn í rauninni þessari stærð og undir 26 milljónir undir þá eru 30 svona eignir til sölu. Það að segja íbúðir í Reykjavík sem eru 26 milljónir að lægra verðið, 50 til 70 fermetrar. Og þar af eru 3 í 101, það engin í 103, það eru 5 í 104, 5 í 105, engin í 107, 1 í 108, 3 í 109, 2 í 110, 5 í 111, 4 í 112 og síðan 2 í 113. Þannig þið sjáu þetta það ekki einfalt að finna þessar eignir. En það eru þetta til fleiri, þetta eru kannski milli 75-80 íbúðir sem eru undir 70 fermetrum í Reykjavík til sölu. Stór hluti af þessum íbúðum í nýbyggingum og þar í rauninni verið að selja 55 fermetra, 50 til 60 og 1 fermetra íbúð verið að selja 30 til 36 milljónir í miðbænum. Og síðan önnur nýbygging þar sem 60 og 60-70 fermetra verið að selja 36 til 40 milljónir. Þannig við sjáum það að ef þá að fara eftir í rauninni því að kaupa þetta miðað við áætlun félagsbústaða að þá mun þetta næstu vera óframkvæmanlegt og þar að leiðandi þreytist ég aldrei á því sem að ég ætla að endurtaka núna að félagsbústaðir verða að byggja bæði til þess að ná kostnaðurinn niður og til þess að þetta sé framkvæmanlegt. Því við vitum það jú að af þessum aðilum sem eru á biðlistanum í brýnni þörf, þar að segja 529 manns sem voru á biðlistanum núna í september, að þá eru 428 einhleypir einstaklingar. Það að segja að það bara fjölskyldufólk 101 og það ætti ekki vera mikið mál að finna íbúðir fyrir fjölskyldufólk. En að finna litlar íbúðir fyrir þennan markhóp sem langstærsti hópurinn á biðlista að það þarf að skoða hvort að það þurfi ekki að byggja slíkar íbúðir og jafnvel hvort að það sé ekki ykkur hluti hópsins sem að gæti búið í sömu blokkinni. Því það auðvitað talað að það þurfi að vera félagsleg blöndun en félagsleg blöndun hlýtur að vera mikilvægari þegar fjölskyldufólk að ræða og það væri eflaust í einhverjum tilvikum hægt að hafa, nú segi ég bara sem dæmi, einhleypa karlmenn yfir 55 ára í sömu blokkinni. Félagsbústaðir gerir þetta nú þegar í dag Austurbrún 6 og það hefur reynst ágætlega. Þannig ég held að við verðum að opna augun fyrir þessu og ég mun halda áfram að minnast á þetta í hagræðingarhópnum sem að verður búið að setja á laggirnar og mun taka til starfa á næstunni. Þó svo ég viti að það sé andstaða hjá ýmsum borgarfulltrúum þetta að þá mun ég samt halda þessu áfram að tala þetta.
Ég held að þetta meginmarkmið að við þurfum einhvern veginn að ná aðalsjóðnum á núllið, þannig að eignasjóðurinn sé ekki alltaf að borga upp í rauninni tapið, sem að náttúrulega veldur því að það er ekki hægt að sinna viðhald eignum borgarna með sama hætti, og það að það er gert ráð fyrir því, eins og við öll vitum, að arðgreiðslur frá Orkuveitunni munu aldeilis rétta fjárhaginn af. En við verðum líka að huga því, eins og hefur áður komið fram, að það voru auðvitað borgarbúar og fleiri sem tóku á sig gjaldskrárhækkanir eftir hrunið, og það þarf auðvitað að greiðast tilbaka. En ég ítreka bara afstöðu okkar Framsóknar og flugvallarvina. Við erum tilbúin að leggja okkar á mörkum í þeirri hagræðingarvinnu sem framundan er og koma með tillögur og ábendingar þar sem við teljum að betur megi fara og skoða það sem að hægt er að skoða. Og ég tel að við verðum allir borgarfulltrúar að leggjast á eitt og klára þessa vinnu. Við viljum ekki hafa fjárhag borgarinnar eins og hann er. Þetta er ekki búið að ganga vel undanfarið og við eigum að geta þetta með samstilltu átaki. Þá hefur borgarfulltrúinn Guðfinna Jóhanna Guðmundsdóttir lokið máli sínu. Þá tekur næst til máls borgarfulltrúinn Sóley Tómasdóttir. Forseti, góðir borgarfulltrúar. Ég ætla að byrja á að vitna í mætan mann sem sagði eitthvað á þá leið að ef að hann væri ráðherra í ríkisstjórninni að þá og væri að lýsa áætluninni sem að nú stendur til að samþykkja og væri hún hans verk að þá væri hér sennilega sögulegan viðburð að ræða. Hér hefði aldrei verið meiri fjármunum verið varið í skóla- og velferðarmál, umhverfisáherslurnar væru sannarlega ekki orðin tóm eins og einhver orðaði það. Ekkert sveitarfélag á Íslandi eða jafnvel í heiminum byði upp á lægri gjaldskrár og svo framvegis. En ég er ekki ráðherra í ríkisstjórn og sem betur fer hefur undirbúningur og forgangsröðun vegna þessarar fjárhagsáætlunar verið í höndum annarra en þeirra. Hér höfum við, borgarfulltrúar, Samfylkingar, Bjartrar framtíðar, Vinstri grænna og Pírata leiðið við því hvernig hægt er að mæta nauðsynlegum útgjöldum og komist að ásættanlegri niðurstöðu. Þá vil ég byrja á að segja að fjárhagsstaða borgarinnar er ekki eins hræðileg og útlitið er ekki eins dökkt og margir vilja meina og bölsýnis ræður borgarfulltrúa minnihlutans hér eru ansi hreint ýktar, verði ég að segja. Við þurfum að hagræða 1,8 milljarð eins og háttvirtur borgarstjóri fór yfir hérna áðan sem innan við 2% af heildartekjum borgarinnar. Við erum ekki að því að hér hafi ríkt einhver óráðsía þó að það megi svo sem lesa út úr ræðum borgarfulltrúa minnihlutans eða því að fjármunum hafi hér verið varið í óþarfa eða svokölluðu meint gæluverkefni. Við erum að hagræða hér fyrir hlutum sem voru algjörlega nauðsynlegir og enginn hefði fellt út, ekki einu sinni borgarfulltrúar minnihlutans. Við erum að hagræða til þess að eiga fyrir launahækkunum sem voru sanngjarnar og löngu tímabærar. Við erum að hagræða til þess að geta haldið áfram að fjármagna þjónustu við fatlað fólk án þess að fá til þess eðlilega fjármuni frá ríkisvaldinu. Við erum að hagræða til þess að geta haldið út í ýmiss konar annarri þjónustu sem er vanfjármögnuð af hálfu ríkisins til þess að geta mokað hér götur þegar snjóar og slegið hér gras þegar sólin skín. Auk þess sem við höldum hér út í mennta- og velferðarkerfi og allri annarri nauðsynlegri þjónustu. Það er nefnilega þannig að hér er ekki á ferðinni neitt tímamóta frumvarp. Þetta er bara fjárhagsáætlun sem að lætur lítið yfir sér fyrir borg sem við viljum reka á sjálfbæran, skynsaman og sanngjarnan hátt. Aðferðafræðin sem við ætlum að viðhafa og borgarstjóri fór ágætlega yfir í ræðu sinni og hefur verið rætt í borgarráði og af öðrum borgarfulltrúum hér í dag er í raun aðferðafræði í anda sjálfbærar þróunar. Yfirveguð áætlun ítarlega greiningu á öllum rekstri borgarinnar þar sem ekki er farið í stórkallalegar sparnaðaraðgerðir, ekki frekar en stórkallalegar framkvæmdir, ekki á kostnað einstakra verkefna, einstakra þjónustuþátta með tilheyrandi usla, heldur er einfaldlega verið að skoða hvort að hægt sé að sinna þeim verkefnum sem við sinnum í dag á ódýrari og hagkvæmari hátt.
Áætlunin ekki snörp, hún tekur ekki bara til næstu mánaða eða næsta árs, heldur erum við að horfa til lengri tíma og höfum það markmið að koma á jafnvægi til langrar framtíðar. Hagræðingarkrafan sem sett á sviðin hljómar auðvitað helst til harkalega, 670 milljónir hljómar ofsalega há upphæð og að skera niður eða hagræða 670 milljónir á skóla- og frístundasviði getur alveg hljómað illa. En þegar það sett í samhengi við ramma upp á yfir 40 milljarða króna, þá verður talan mun viðráðanlegri. Sömu sögu að segja önnur svið og þá almennu reglu að við gerum ráð fyrir 5% hagræðingu í stjórnsýslunni og 1,5% hagræðingu í þjónustu. Í raun, forseti, fjárhagsáætlunin öll og þær áherslur sem núverandi meirihluti leggur í öllum sínum störfum í anda hugmyndafræði sjálfbærrar þróunar og allra þriggja meginstoða þeirra hugmyndafræði, efnahagslegra, félagslegra og umhverfislegra. Við leggjum eins og allir vita og við höfum rætt hér ítarlega hér í þessum sal og við mörg tækifæri ríka áherslu á sjálfbærari lifnaðarhætti í öllum okkar störfum, í aðalskipulagi, umhverfis- og auðlindastefnu, samgöngustefnu og hjólreiðaáætlun, þar sem við stefnum að þéttari byggð með meiri nærþjónustu, styttri ferðalögum, bættum almenningssamgöngum og auknum tækifærum til hjólreiða og göngu. Þannig leggjum við áherslu á umhverfisþátt sjálfbærrar þróunar og leggjum okkar að mörkum til þess að draga úr áhrifum loftslagsbreytinga af mannavöldum. Efnahagslega þættinum hef ég lýst hér ofan. Við stefnum að sjálfbærari rekstri með tryggu veltufé frá rekstri til framtíðar. Við förum hvorki í stór og útgjaldamikil verkefni umfram það sem að þegar hefur verið ákveðið, né skerum við niður með harkalegum hætti. Að lokum nefni ég svo félagslegan þátt sjálfbærrar þróunar, áhersluna á að tryggja félagslegt réttlæti og jöfnuð í samfélaginu, þar sem fólk hefur jöfn tækifæri til þátttöku og virkni, þar sem velferðar- og heilbrigðiskerfi til staðar fyrir okkur öll, þar sem rétturinn til menntunar jafn og fólki frjálst að rækta með sér áhugamál og hæfileika. Þessi fjárhagsáætlun miðar þannig að jafnrétti kynslóðanna, við miðum að því að skila samfélaginu, borginni, umhverfinu, grunnþjónustunni og efnahagnum til komandi kynslóða í ásættanlegu ástandi eins góðu okkur framastund og helst betra heldur en við tókum við því. Mér sýnist okkur vera að takast þetta ágætlega. Það ekkert heimsögulegt og ekkert endilega með neinum hæstastigs lýsingarorðum en borgin vel rekin og þjónustan almennt góð. Við viljum bæta margt og við þurfum að endurskoða og vera stöðugt á tánum en að jafnaði megum við í alvörunni vel við una. Eins og þegar hefur komið fram munum við ræða gjaldskrár og útfærslu á hagræðingunni á seinni stigum. Þó liggur fyrir, eins og borgarstjóri kom hér inn á áðan og aðrir hafa svo sem minnst á, að lækkun leikskólagjalda verður með öðrum hætti en upphaflega var áætlað. Við höfum nú samið að lækkun verði út kjörtímabilið í þrepum. Það staðföst trú mín og okkar Vinstri grænna að í sanngjörnu samfélagi sé menntun gjaldfrjáls með öllu. Öll skólastig og skólamáltíðir sem hluti af starfinu. Þetta gerist ekki í einni hendingu en þróunin verður að halda áfram, þannig skilum við sanngjarnara samfélagi til komandi kynslóða. Sem formaður bílastæðanefndar vil ég svo segja, þó að borgarfulltrúi Kristín Soffía Jónsdóttir muni fara í meiri smáatriðum ofan í þann rekstur að við megum vera stolt og ánægð vegna þeirrar þróunar sem hefur verið að eiga sér stað hjá Bílastæðasjóði. Við höfum þegar stigið skref í átt að sjálfbærari rekstri þar. Bílastæðahúsin nær því að standa undir sér eftir að gjaldskrár voru hækkaðar þar á árinu í fyrsta skipti frá því, haldið ykkur fast, 2003. Gjaldskrár höfðu ekki verið hækkaðar í bílastæðahúsum Reykjavíkurborgar frá árinu 2003 þangað til í ár. Auk þess hefur verið gerður leigusamningur milli Bílastæðasjóðs og Skrifstofu eigna- og atvinnuþróunar þar sem sjóðurinn greiðir nú sanngjarna leigu misháa eftir verðmætum stæðanna og staðsetningu til borgarsjóðs, þannig að við höfum gert útgjöld og tekjur vegna rekstrar bílastæða mun sanngjarnari heldur en áður var. Þetta allt saman skref í átt að bæði sanngjarnara, gagnsærra og umhverfisvænna samfélagi og við munum halda áfram á þessari braut. Frá því að svokallaður eignasölulisti var lagður fram og samþykktur í borgarráði í síðustu viku hafa umtalsverðar umræður átt sér stað, ekki síst þá hugmynd að selja bílastæðahús í eigu borgarinnar.
Sitt sýnist hverjum og greinilegt að þetta mál sem að krefst talsverðrar umhugsunar og umræðu, en sjálfri finnst mér og við Vinstri græn höfum talað lengi fyrir því að það sé ekki endilega grunnþjónusta að reka bílastæðahús. Þvert á móti höfum við lagt til að húsin verði selt, höfum gert það nokkrum sinnum á ólíkum kjörtímabilum og að hagnaðurinn fari í eflingu almenningssamgangna þó að ekki hafi orðið af þessu ennþá. Ég gerir mig grein fyrir og finn eftir að þessi sölulisti hefur verið lagður fram að þetta krefst talsverðrar umræðu. Við þurfum að skoða þetta pólitískt, við þurfum að fara lögfræðilega yfir þetta og kanna praktískar hliðar málsins. Það ekkert víst að húsin séu raunveruleg söluvara. Það getur vel verið að almannahagsmunir séu það ríkir að best sé að borgin reki þau áfram með óbreyttu sniði. Það getur líka vel verið að þetta sé ómögulegt út frá lagalegu eða tæknilegu sjónarmiði en það kemur þá bara í ljós. Húsin eru til skoðunar og við skoðum allar hliðar þess máls áður en frekari ákvarðanir verða teknar. Forseti, ég get ekki látið hjá líða að minnast aðeins á það að ég er sérstaklega ánægð og stolt yfir því að tilheyra borgarstjórn sem hefur sameinast meirihluti og minnihluti róttæk og mikilvæg femínísk verkefni í þágu mannréttinda og minnihlutahópa og við munum halda ótrauð áfram þar. Eitt af stærstu verkefnunum verkefnið Saman gegn ofbeldi sem í samstarfi við fjölda aðila meðal annars lögreglu og kvennaathvarf. Ofbeldisvarnarnefnd hefur verið sett á laggirnar, hún hefur fundað tvisvar sinnum og lofar góðu öflugt og árangursríkt samstarf og á þessu sviði munum við halda áfram að leggja áherslu á gott samstarf við grasrót og hagsmunasamtök á sviði mannréttindamála, enda forsenda þess að hægt sé að þróa málaflokkinn frekar. Að lokum vil ég svo ítreka þakkir mínar til allra þeirra sem að komið hafa að þessari vinnu og það viðeigandi fjármálastjóri í gangi í salinn á meðan á þessu stendur. Ég vil þakka Birgi Birni, Halldóru og öllu þeirra fólki fyrir mikla og góða vinnu við gerð áætlunarinnar. Henni svo sem ekki lokið og ég held að fjármálaskrifstofan hafi nú bara gaman af því að halda aðeins áfram. Við munum dunda okkur við að útfæra nú gjaldskrárnar sem að munum fara í gegnum fagráðin og svo þá hagræðingu sem að þegar hefur verið kynnt. Á næsta fundi gerum við ráð fyrir að afgreiða gjaldskrárnar endanlega og hagræðingarkröfuna og útfærslu á henni í byrjun næsta árs. Að þessu sögðu þakka ég fyrir mig, ég ánægð með áætlunina og hlakka til að fylgja henni eftir á næsta ári og næstu árum. Þá hefur borgarfulltrúinn Sóley Tómasdóttir lokið máli sínu. Þá tekur næst til máls borgarfulltrúinn Hjálmar Sveinsson. Forseti ágæta borgarstjórn, ég vil nú byrja því að taka undir óskir borgarfulltrúans Guðfinnu Jóhönnu Guðmundsdóttur það að við getum rætt þessi mál án þess að leggjast beint ofan í skotgrafirnar. Það er leiðinlegur staður að vera á. En það var magnað að fara út í borgina í morgun, rétt áður en að rokið, skafreiningurinn ofankoman og slittan skall á. Það var allt í dún og logni, öll borgin þakin þykku snjólagi. Það var eins og borgin var í vatteruð með öllum þessum snjó. Allt var hljótt og kyrrt, en einhvers staðar var fjöldi snjóruðningstækja sem að fór á stað klukkan 4 í morgun að ryðja helstu stofnleiðir fyrir strætó og bíla. Af hálfu jarðarinnar byrja allir dagar fallega, orti Pétur Gunnarsson einu sinni. Það átti svo sannarlega við þennan dag. En það getur verið talsverð kunst að búa við vetrarveður eins og þau gera stundum á Íslandi. Við vorum rækilega minnt á það síðasta vetur sem minnir á að í slíkri borg sumt ófyrirsjáanlegt og því mikilvægt að vera við öllu búin. Meðal annars því að mjög umhleypingasamt veður fer afar illa með malbyggið og því getur þurft að grípa til aukafjárveitinga vegna snjómoksturs og malbyggsviðgerða. Og það er best að taka það strax fram að þrátt fyrir kröfur mikla hagræðingu, þannig að kannski að tala breytta eða lagfærða forgangsröðun, verður fjármagn til gatnaviðgerða ekki skorið niður. Það verður árið 2016 eins og það var 2015 750 milljónir króna.
Og snjómokstur, fari snjókoma úr böndunum eins og hún víst til að gera því að við ráðum engum það, þá kemur sá kostnaður til að vera tekin af hinum sívinsæla lið hins ófyrirsíða. En umhverfis- og skipulagssvið Reykjavíkurborgar gegnir fjölþættu hlutverki. Það vinnur með kjörnum fulltrúum að stefnumótum í umhverfis-, skipulags- og samgöngumálum, stýrir framkvæmdum og viðhaldi, sinnir almennum rekstri í borgarlandinu eins og að slá gras og moka snjó, samþykkir teikningar og tryggir virkt heilbrigðiseftirlit. Leiðarljós sviðsins orðið svona, þau eru aldrei of oft kveðin, með leyfi forseta: styrkja Reykjavík í átt til sjálfbærni og gera hana vistvæn og heilnæma, hreina, fallega og örugga, stuðla að fræðslu og upplýstri umræðu umhverfis- og skipulagsmál ásamt því að efla þjónustu og samráð við borgarbúa og aðra viðskiptavini sviðsins. Í samstarfsáttmála hins pólitíska meirihluta í Reykjavík mikil áhersla lögð á vistvænt skipulag byggðarinnar. Þar segir að innleiðing hins nýja aðalskipulags borgarinnar sem gildir fyrir árin 2010 til 2030 skuli vera leiðarljós í umhverfis- og skipulagsmálum. Þar mörkuð metnaðarfull og ítarleg stefna í einum megin kafla skipulagsins undir heitinu Græna borgin, en í samstarfssáttmálanum kemur fram að bæta skuli upplýsingagjöf til íbúa varðandi skipulagsmál og þar segir einnig að hverfisskipulag verði unnið í nánu samráði við íbúa viðkomandi hverfa. Markmið skipulagsins verði sjálfbær hverfi með heildstæða þjónustu, græn svæði og fjölbreyttar samgöngur. Við viljum efla hverfisvitund í öllum hverfum. Þar kemur einnig fram að mikilvægt sé að minnka mengun af mannavöldum og einnig hvers kyns sóun, áherslu lögð á að efla skuli strætó og meðal annars með því að koma upp öflugu forgangsreinakerfi. Sama að segja hjólreiðar og víðfeðmt net, góðra hjólastíga, áhersla lögð á að auka menntun vistvæna lífshætti og að staðinn verði vörður vatnið sem auðlind. Ég held reyndar að þessi markmið séu ekki pólitísk umdeild, ekki mjög, en það kann að vera umdeilt og verða örugglega hvaða leiðir við að fara til að ná þessum markmiðum, að gera borgina vistvæn og mannvæna og líka fyrir alla muni örugga, skemmtilega, fallega, upplífgandi, hugsanlega jafnvel líka á degi sem þessum. En við fengum kærkomna staðfestingu á því að við á réttri leið fyrir rúmi ári síðan, 29. október 2014, var tilkynnt við hátíðlega athöfn í Stokkhólmi að Reykjavík hlyti náttúru- og umhverfisverðlaun Norðurlandaráðs. Verðlaunin voru veitt fyrir það mikla starf sem kynslóðirnar undan okkur unni í þágu vatnsverndar og nýtingu jarðvarmans, en líka fyrir það sem hefur verið að gerast í Reykjavíkurborg allra síðustu árin, og fyrir þá metnaðarfullu umhverfis- og sjálfbærnistefnu sem tekin í nýju aðalskipulagi borgarinnar. Eitt af þeim verkefnum sem var nefnt í rökstuðningi nefndarinnar torg í biðstöðu, en það verkefni felst í því að glæða svokölluð biðsvæði í borginni lífi með tímabundnum lausnum. Biðsvæðin geta verið gömul torg sem voru lögð undir bílastæði þegar að bíllinn lagði svolítið eins og mar yfir allt í miðborginni. Óðinstorg dæmi það, eða þá gamall kirkjugarður eins og Víkurgarður, þar sem matarmarkaðurinn Krás hefur verið rekinn við miklar vinsældir undanfarin 2 sumur. Og ekki nóg með það, sviðsstjóri umhverfis- og skipulagssviðs Reykjavíkur, Ólöf Arvarsdóttir, akkúrat núna á loftslagsráðstefnunni í París. Henni var boðið að halda þar erindi á sérstöku þingi sveitarstjórna sjálfbæra þróun undir lið sem að kallast Transformative Action Program eða TAP. Í París reyndi sem sé vera áhuga á að heyra meira þetta verkefni torg í biðstöðu í norðlægustu höfuðborg heimsins. Ólöf mun fjalla sérstaklega Óðinstorg sem það bil að vera frægt torg, en einnig sumargötur og það að segja lokun bílaumferðar á Laugavegi og í Kvosinni hluta ársins. En þess má geta að umhverfis- og skipulagsráð og borgarráð hafa samþykkt að þessi sumarlokun verði til frambúðar frá 1. maí til 1. október. Óhætt að segja að margt smátt gerir eitt stórt,
en á það skal meint að meira en helmingur mannkyns býr í borgum. Það stendur því og fellur að verulegu leyti með borgar- og þéttbýlisbúum heimsins hvort markmið loftslagsráðstefnunnar í París næst að koma í veg fyrir að hitastigið í heiminum hækki meira en 2 gráður á þessari öld. Loftslagsráðstefnan í París sennilega umfram allt áminning þess að við deilum þessari jörð okkar saman. Við öndum að okkur sama loftinu og það hefur reyndar orðið til á ansi löngum tíma og á býsna flókinn hátt. Lofthjúpur jarðar mun vera þunnt gaslag sem nær allt að 100 km út í geiminn. Hjúpurinn að mestu leyti úr nitri og súrefni en inniheldur einnig aðrar gastegundir eins og koldíoxíð og vatnsgufu. En þessi gasblanda kallast í daglegu tali loft og myndaðist sennilega fyrir tilstilli eldfjallagufu forðum tíð. En þessi lofthjúpur viðkvæmasti en leið mikilvægasti hluti jarðarinnar. Hann ver lífið gegn hættulegum geislum frá sólinni og viðheldur jöfnu hitastigi á jörðinni en án hans, þar að segja hjúpsins, væri lífið óhugsandi hér á jarðarkúlunni. Þennan fróðleik og margan annan má finna á stjörnufræði vefnum, ég mæli eindregið með honum. Og þar kemur líka fram að jörðin cirka 4,6 milljarða ára gömul en við eigum það fyrst og fremst ljóstillífandi verum að þakka sem urðu fyrir 3 milljörðum ára til að það hefur verið nægt súrefni í andrúmsloftinu síðastliðin 300 miljón árin eða svo. Þannig að við ættum eiginlega að hrópa ferfalt húrra fyrir starfi ljóstillífandi vera síðustu 3000 miljón árin. En orðið lofthjúpur gegnsætt og fallegt orð. Við lifum í hjúpi gastegunda og eigum þessum hjúpi allt að þakka. Þetta virðist óskaplega brothætt og viðkvæmt ástand en hefur óneitanlega verið mjög stabílt býsna lengi. Umhverfis- og skipulagsráð hefur þetta mikinn áhuga á að þetta ástand lofthjúpsins vari sem lengst og þar með þá hitastigið að það verði jafnt og sveiflist ekki mjög rosalega mikið. Og það best að þá komi fram að í kröfu borgarráðs hagræðingu sviðsins og tekjuauka, því að umhverfis- og skipulagssvið líka svið sem aflar tekna með gjaldskrám og öðru, upp á samanlagt 172 milljónir sem við munum ræða í febrúar, skil ég prógrammið rétt, að þeirri kröfu sem sett verður mætt með því að forgangsraða hlutunum í þágu vistvænnar umhverfisstefnu og vistvænnar ferðamáta. Hin vistvæna stefna verður áfram í fyrirrúmi, það eiginlega ekkert annað í boði. Og nú þegar liggur fyrir nokkuð nákvæm áætlun útfærslu og forgangsröðun og tekjuauka svo að sviði geti komið til móts við þessa kröfu borgarráðs. Og það líka mikilvægt að það komi skýrt fram að forgangsröðunin leiðir ekki til þjónustuskerðingar. Hún felur meðal annars í sér að ekki verður ráðið í laus stöðugildi. Hún felur í sér verulega hagræðingu og miðlægri stjórnsýslu sem mun meðal annars leiða til þess að stjórnendum fækkar eitthvað. Aðkeypt vinna verður minnkuð og hægt verður á einhverjum verkefnum, dæmi gæti verið stígagerð í útmörk borgarinnar. Og það líka mikilvægt að hafa það í huga í upplýstri umræðu að nýjar gjaldskrár sviðsins taka mið af því að þeir sem þiggja þjónustuna greiði fyrir hana, ekki hinir, og það því ekki flata hækkun á gjaldskránni að ræða eins og stundum fullyrt. Annars lítur heildar fjárhagsdæmi umhverfis- og skipulagssvið svona út, hvað varðar breytingar milli ára, rammi sviðsins hækkar 556 milljónir króna. Þar vegur leiga gatna þyngst en gert ráð fyrir því að hún hækki 376 milljónir. En það verður reyndar að taka fram að þessi tala getur breyst með nýjum verðlagsforsendum. Í áætluninni gert ráð fyrir kostnaðarauka vegna nýrra kjarasamninga og starfsmat upp á 94 milljónir króna og bætingu vegna verðbættra samninga í viðhaldi og rekstur upp á 96 milljónir.
Þá gert ráð fyrir hagræðingu milli ára upp á 80 milljónir króna en heildartölur rekstrarniðurstöðu umhverfis- og skipulagssviðs eru þessar. Rekstrarniðurstöður í eignasjóði eru 1.290 og skulum segja rúmur milljarð, svolítið erfitt að lesa svona margar tölur og marga punta, og rekstrar niðurstöður í aðalsjóði eru 6,7 milljarðar rúmir. Samanlagt gera þetta rúmlega 7,7 milljarða og endanlega útkoma reyndar 23 milljónum króna undir úthlutuðum ramma. En krafan 172 miljón króna viðbótarhagræðingu nýbreyta í þessu dæmi, en eins og ég nefndi hér áðan að þá liggur núna þegar fyrir nokkuð nákvæm útfærsla hvernig ná megi því markmiði án þess að skerða þjónustu, án flatrar hækkunar og án þess að ganga gegn vistvænni stefnu borgarinnar. En þróun og vöxtur Reykjavíkurborgar hefur verið mjög hraður undanfarna áratugi, það vita allir. Stefnan í skipulagi borgarinnar frá seinna stríði hefur snúist í meginatriðum mjög miklu uppbyggingu og sem allar greiðastar samgöngur. Fjöldi nýrra hverfa byggðust upp í austurhluta borgarinnar, yfirleitt nokkuð sundur slítin hvert frá öðru. Hraðskreiðir bílar og víðtækt tengi- og stofnbrautakerfi gerðu fjarlægðana milli borgarhverfanna, vinn og heimilis og þjónustu að engu, að það var allavega hugmyndin. Allt var þetta fremur fyrirsjánlegt, enda var það ríkjandi hugmynd lengi á 20. öldinni að gott byggingaland væri nánast óþrjótandi, rétt eins og fiskarnir í sjónum, alltaf verið hægt að leggja nýja götur, bæta nýjum akgreinum við stofnbrautirnar og byggja mislæg gatnamótað vild, alveg sama þótt þau tækju gríðar mikið pláss og kostuðu gríðar miklu peninga. Nú vitum við betur, landgæði eru takmörkuð verðmæti, rétt eins og fiskurinn í sjónum reyndist vera, og sama má segja samgöngukerfi sjálft, meira að segja sjálft andrúmsloftið sem við öndum á okkur. Það hægt að spilla því til að mynda með mjög mikilli og mjög hraðri bílaumferð á stofnbrautum sem að kljúfa í sundur íbúðahverfi. Sú vitund hefur leitt til þess að hér í Reykjavík, eins og í flestum öðrum borgum vestanhafs og austan, hefur verið tekin upp sú stefna að þétta byggðina og hefta þannig útþenslu borgarinnar sem að staðið hefur linnulaust í yfir 60 ár. Það þýðir að Reykvíkingar munu næstu áratugina búa nær hver öðrum, það er örugglega bara æðislegt. Þeir munu þétta raðirnar, fylla eyðurnar í borginni lífi, gömlu og úreltu smáiðnaðar og atvinnusvæðin og vonandi líka hin víðfeðmu veghelgunarsvæði eins og þeir ætla að gera á næstu árum í höfuðborg Finna Helsingi, en umhverfis- og skipulagsráð eða ráðsmenn í umhverfis- og skipulagsráði höfðu tækifæri til þess í haust að skoða þær metnaðarfullu þéttingaráætlanir. En ég ætla ekki að lýsa nýja aðalskipulagi Reykjavíkur, við höfum gert það svo oft í þessum sal, en get þó ekki stillt mig að rifja það upp eða árétta þá áherslu aðalskipulagsins á blandaða byggð þar sem að íbúðir, skrifstofur, þjónustu og verslanir fléttast saman og borgarmiða gatnakerfi þar sem vistvænir ferðamátar eru í fyrirrúmi. Aðalskipulagið segir líka fyrir að sérstök rækt skuli lögð við gæði sjálfsborgarumhverfisins, svo sem hönnun gatna, torga og garða, og segja má að áherslan á almenningsrýmið milli húsanna sé eitt af lykilatriðum aðalskipulagsins. Það rýmið sem við borgarbúarnir deilum, það deilirýmið. Dæmi slík rými auðvitað torg, svo sem Óðinstorg sem að vera heimsfrægt, og almenningsgarðar, en líka götur þar sem öllum ferðamátum gert hátt undir höfði. Fótgangandi, keyrandi og hjólandi og þeim sem farum í strætó. Borgartún og Hverfisgata að mínum mati vel heppnuð dæmi slíkt fyrirkomulag, enda eru þessar götur allt í orðnar mjög heitar og mjög mikil eftirspurn hjá rekstraraðilum að koma sér upp aðstöðu við þessar götur, og sama má segja fjárfest og verktaka sem vilja ólmir byggja helling af íbúðum, nákvæmlega þar. Framkvæmdum á Grensásvegi sem áttu að eiga sér stað á þessu ári var frestað ár, en stefnt að því að farið verði útboð á þeim í janúar eða febrúar. Það fel í sér að Grensásvegur milli Miklubrautar og Bústaðavegar verði þrengdur úr 4 akreinum í 2.
í stað bílaagreinana sem fara koma hjólareinar, betri gangstéttar og miðeyja með trjágróðri. Hraðamælingar sýna hraðinn á Grensásvegi við núverandi aðstæður alltaf 70 km á klukkustund sem fáránlega mikið. Það gerist einu sinni til tvisvar á ári að bílar sem að keyra Grensásveginn lenda inn í garði hjá fólki. Það gerði síðast í gær. Þá keyrði risastór jeppi niður stórt timburgrindverk við eitt lítið íbúðarhús í gegnum það og á húsið. Og það mun verið annað skipti sem þetta gerist á þessu ári. En ég nefni hraðan á umferðinu vegna þess að enn og aftur hafa íbúar í Hlíðum og við Hringbraut látið í sér heyra vegna mikils hraða bílaumferðarinnar og mikils hávaða, óþolandi mengunar og hættu sem að stafar fyrst og fremst af hraðan. Ég tel að þessi löngu komi tími til að endurskoða umferðarhraðan í borginni. Ætlunin að sérstakur hópur skoði þau mál á vegum umhverfis- og skipulagssviðs og komi með tillögur hraðatakmarkanir vestan Kringlumýrarbrautar, auðvitað í samráði við lögreglu og vegagerðina. Ekki komið tími til að mynda til að lækka umferðarhraðan á Hringbraut vestan Melatorgs niður í 40 km á klukkustund og hraðan á Miklubraut milli Bústaðavegar og Kringlumýrarbrautar úr 60 í 50. Umhverfis- og skipulagsráð fékk í síðustu viku, eða var að þar síðustu viku, fulltrúa lögreglu og vegagerðar til að ræða þessi mál fyrirkomulag umferðarinnar inn í miðri borg. Ég sannfærður að vegagerðin hefur skilning á því að það mjög mikill munur á þjóðvegum sem að tengja saman byggðarlög út á landi og þjóðvegum inn í miðri borg þar sem að þúsundir manna starfa og búa. Eftir því sem ég best veit, ég þori ekki alveg að fullera, en ég held að það sé þannig að það sé 50 km hámarkshraði á þjóðveginum sem að liggur í gegnum Vík í Mýrdal. Þá ekki sjálfsagt að hafa sama hámarkshraða á vestasta hluta Miklubrautar á lágmarki, þar sem hún sker Hlíðarnar í sundur. En í þessu samhengi vil ég minnast á stærstu vinnustaði borgarinnar, Háskóla Íslands og Háskóla Reykjavíkur. Alltaf 60% stúdenta, það sýna kannanir, koma einir á bíl í skólan. Það allt of hátt hlutfall, það veldur allt of miklu álagi á stofnvegum, Bústaðavegi og Miklubraut og kannski Hringbraut líka. Og ég kalla eftir miklu metnaðarfullri samgöngustefnu háskólana og finnst að það sé löngu komin tími til að þeir taki sig verulega á í þeim málum. Maður vænti þess að háskólasamfélagi sé metnaðarfullt í þessum efnum, framsækið. Það hefur unnið endurskoðun og leiðarkerfi strætó á þessu ári vegna fyrirhugaðrar samgöngumiðstöðvar og BSI-reit og það áfram unnið að því að byggja upp forgangsreinakerfi fyrir strætó. Það var meðal annars gert vegna þess að augum manna hafa opnast fyrir því að gatnakerfið eins og við gátum áðan einmitt takmörkuð manngerð verðmæti. Og nákvæmlega þess vegna mikilvægt að ýta undir þá samgöngumáta sem að nýta þetta takmörkuð auðlind, svo mættu orða sem best, ekki þá sem nýtaði illa. Vegna þess að allir eru jafnir, sagði fyrrum borgarstjóri í Bógóta sem að vakti á sínum tíma heimsathygli fyrir umbætur sínar í samgöngumálum í borginni, þá á strætó með 80 farþegum að fá jafnmikið pláss og 80 einkabílar með einum farþega, það að segja bílstjórunum sjálfum. Gatnakerfið gegnir nefnilega því hlutverki að koma vörum og fólki sem að greiðast á milli staða en ekki járni. Nú í haust var ný hjólreiðaáætlun fyrir Reykjavík samþykkt. Hún felur meðal annars í sér framkvæmdaáætlun fyrir næstu 5 ár, fyrir næstu 5 árin í Reykjavík, en samkvæmt henni gert ráð fyrir 30 km af nýjum hjólastígum á þessu tímabili, en á tímabilinu verður meðal annars unnið að 7 km langri hjólaleið meðfram Miklubraut og Hringbraut, allt frá Ánanaustum og að Elliðaárdal. Það verða líka lagðir hjólabrýr og hjólastígar í Elliðaárdalnum sjálfum og milli 4 og 5 km hjólaleið meðfram Bústaðavegi frá Reykjanesbraut að Snorrabraut og sá hjólastígur reyndar komin mjög vel á veg á þessu ári. Og þá verður lögð sérstök áherslu á góðar og betrumbættar þveranir hjólaleiða yfir gatnamót og áhersla sérstök lögð á aukna öryggistilfinningu og jákvætt viðhorf fólks til hjólreiða. Og þessi áætlun sett fram á nokkuð nýstárlegan hátt því að í stað þess að gefa hann út sem prentað plagg
sem endar þó mjög oft í pappakössum undir skrifborðum starfsmanna umhverfis- og skipulagssviðs, hún sett fram með kröftum nýjustu tækni og vísindi sem aðgengileg vefsíða, en á heimasíðunni má velja milli kafla, kynna sér framkvæmdaráætlun með gagnvirkum kortum eða kynna sér áhugaverða staðreyndir hjólreiðar í borginni. Heimasíðan hjólaborgin.is og mæli ég eindregið með því að kíkja þangað. Nú í borginni hefur líka verið unnið að metnaðarfullri áætlun í úrgangsmálum og þegar hefur náðst mikilvægur árangur með bláu pappírstunnunni eins og alþjóð veit, og það sýnir að Reykvíkingar eru alveg tilbúnir til að sortera úrgang, og nú hefur spartunnan verið kynnt borgarbúum og sérstök tunna fyrir plast. Það verður þó áfram valkostur og það mjög mikilvægt að taka það fram því að í því felst ákveðin sérstaða Reykjavíkur og við viljum hafa valkosti. Það verður áfram valkostur fyrir íbúi Reykjavík hvort þeir sér nýti sér tunnurnar eða notfæri sér grendargáma eða endurvinnslustöðvar. En það hins vegar ekki valkostur að sortir ekki. En það stefnt að því að grendargámar verði niðurgrafnir og það eru reyndar framkvæmdir að hefjast akkurat núna. En í aðgerðaráætlun borgarinnar gert ráð fyrir því að 80% af pappa og pappír verði endurnýttur árið 2020, 60% plast og allur niðurbrjótanlegur lífrænn úrgangur. Nú vinna við hverfiskipulag í fullum gangi í Árbæ, Breiðholti, Hlíðum og bústöðum Háaleiti. Þar notuð mjög þróuð samráðstækni með sérstökum rýnihópum úr hverfunum og svo kallaðri Planning for Real aðferð sem gengur einmitt út á að virkja íbúin í hverfinu sem mest. Hingað kom breskur sérfræðingur í slíkum aðferðunum og hélt námskeið fyrir starfsfólk umhverfis- og skipulagssviðs. En megin markmið hverfisskipulagsins að stuðla að því að hverfin verði sjálfbærari hvað varðar þjónustu, vistvænni og meira heilsueflandi. En hverfisskipulag líka leiða til ákveðnar einföldunar í skipulagsferlinu sem allir græða á, bæði íbúar í hverfinu og líka sjálf borgin. Almennt má segja að það undanfarið hafa verið haldnir fjölmargir íbúafundar í borginni, ekki síst vegna uppbyggingaráforma og svokölluðum þéttingarreitum, þar sem markmið borgarinnar með þéttingu hafa verið kynnt og einnig svo áhersla sem lögð hefur verið á félagslega fjölbreytni í nýjum hverfislutum. En borgin hefur fylgt stefnu sinni ákveðið lágmark leiguíbúða á hverjum nýjum reit fast eftir. Nú hafin mikil uppbygging í Reykjavík eins og flestir sjá, en næsta ár reiknað með uppbyggingu 900 íbúða. Þær rísa allar á þéttingarsvæðum við Hverfisgötu og Skúlagötu, Vestur- og Lýsisreit í Vesturbyggð, í næsta nágrenni við Hlemm og í Bryggjukverfinu svo eitthvað sé nefnt. Í kynningu innleiðslu aðalskipulagsins sem umhverfis- og skipulagssvið fékk fyrr á þessu ári kom í ljós að uppbyggingin fram til þessa hefur verið 96% innan núverandi byggðar, en aðalskipulag gerir ráð fyrir því uppbyggingin skuli að minnstakosti vera 90% innan byggðarinnar, þannig að þau markmið hafa náðst og gott betur það. Það hefur líka komið í ljós að mjög margir Reykvíkingar, ekki síst unga kynslóðin, vill búa miðlægt í borginni og njóta þeirra lífsgæða sem að þétt og velskipulögu borgarhverfi bjóð upp á. Eða miðlægt í borgarhverfum kannski líka. Eitt mest notaða orðið í þjóðfélagsumræðinni síðustu misseri orðið deilihagkerfi. Það hagkerfi virðist fela í sér brotthvarf frá frumstæðasta formi eignarréttsins sem lengi hefur ríkt og kenna mætti við 11 ára aldurskeiðið. Ég á þetta, það má enginn koma við þetta, bara ég. Yngri kynslóðin nú til dags virðast leggja meira upp úr því að njóta hlutan en að eiga þá bara út af fyrir sig. Það ekki alveg eins mikilvægt og áður að eiga stór einbýlishús, umlukin hekki eða stórar íbúðir með dýrum mublum eða flotta bíla. Ungt fólk og kannski gamalt líka opnari fyrir því að deila hinum efnislegu gæðum en áður og nýtum leið peningan og tíma til að upplifa eitthvað skemmtilegt, hitta fólk, ferðast, njóta menningar og lista, fara á veitingastaði, stunda jóga, þjálfa sín núvitund og æfa hjólreiðar. Já, skemmtileg upplifun getur veitt mikla lífsfyllingu og það alltaf eftirspurn eftir slíku. Markaðssetningin á ævintýralandinu, elds og ísa norður í höfum og Reykjavík sem sérstakri og skapandi borg
byggir á tilboðum einstöku upplifun. Og auðvitað komið nafn á þetta fyrirbæri, þetta talað upplifunarhagkerfi og þetta tvennt held ég örugglega að deila og upplifa tengist mjög mikið, deilihagkerfið og upplifunarhagkerfið. Það meira gefandi að deila skemmtilegri upplifun með öðrum. Það til að mynda miklu skemmtilegra að fara með fullt af fólki á tónleika á Airwaves en að sitja einn heima og hlusta á sömu hljómsveitir í tölvunni. Borgin í eðli sínu deilihagkerfi. Borgin staður þar sem að fjöldi fólks kýs að búa þétt saman og deila landsvæði, sama vegakerfi, atvinnutækifærum, skólum, menningarlífi, útivistarsvæði og sama drykkjavatninu og loftinu. En það sem hefur breyst, og það í sjálfu sér ekki nýtt, en það sem hefur breyst í Reykjavík undanfarin ár að hingað koma sirka 1 milljón ferðamanna á hverju ári. Það þýðir að Reykjavík orðin alþjóðleg borg, hún tilheyrir ekki lengur þeim einsleita hópi sem að talar íslensku. En í þessari alþjóðavæðingu borgarinnar felast mikil tækifæri en líka ákveðin vandi. Eitt af stærstu verkefnunum næstu ára á skipulagssviðinu að tryggja að sambýli íbúa og ferðamanna verði farsælt. Og þegar nánar að skoðað að þá reyndar aðeins lengra síðan Reykjavík varð alþjóðlegur staður. Síðastliðin 10 til 15 ár hefur flust hingað mikið af fólki af erlendu bergi brotið. Það býr hér og starfar og hefur gert borgina öflugur og fjölbreyttari. Íslenska hagkerfið þarfnast aðflutts vinnuafls í nokkuð stórum stíl. Það mun setja mark sitt á borgina og sennilega fara vaxandi fremur minnkandi. Og auk þess hefur Reykjavík, yfirvöldi Reykjavík, boðið fram krafta sína og tækifæri til að taka á móti flóttafólki. Og hvað meira, þetta ekki allt komið? Ekki alveg. Umhverfis- og skipulagsráð samþykkti í nóvember mjög metnaðarfulla og vel útfærða stefnu líffræðilega fjölbreytni í borginni. Hópur kjörinna fulltrúa ásamt sérfræðingum hafa unnið þessa merku stefnu undir stjórn Dr. Snorra Sigurðssonar, starfsmann umhverfis- og skipulagssviðs. Eru þeim öllum færðar bestu þakkir fyrir mjög merka vinnu og skemmtilegt plagg að lesa og einkum Dr. Snorra sem á held ég að öðrum ólösnum dálítið mikinn heiður þessu frábæra plaggi. Að lokum í aðalskipulagi borgarinnar mörkuð sú stefna að dregið verði úr nettólosun gróðurhúsalofttegundum 35% til ársins 2020 og 73% til ársins 2050. Á árinu 2015 var lokið við að þróa mælikvarða umhverfis- og auðlindastefnu til að fylgjast með því hvernig gengur að ná þessum markmiðum. Það nefnilega mikilvægt að setja fram ekki bara markmið, heldur líka mælikvarða og leiðir til þess að sjá til hvort að slík stefna bara orðin tóm eða hvort að hún felur í sér raunveruleg tækifæri til að breyta einhverju. Læt ég þar með máli mínu lokið áfram Reykjavík. Borgarfulltrúi Hjálmar Sveinsson hefur lokið máli sínu og þá borgarfulltrúi Halldór Auðar Svansson næstur í pontu. Forseti og borgarstjórn. Við ræðum hér fjárhagsáætlun sem að samkvæmt stemmingu og þeim tölum sem fram eru settar snýst að miklu leyti hagræðingu. Það eðlilegt miðað við stöðuna að huga sér að henni og setta sig stífar kröfur það. En í því samhengi líka ágætt að minnast ágætts orð sem að borgarfulltrúinn Halldór Halldórsson nefndi sem að nýsköpun. Það er mat ýmissa stjórnunarfræðinga að hagræðing og krísur ýmiss konar að í þeim felist akkúrat tækifæri til nýsköpunar sem að nauðsynlegt að nýta. Þarna það gefast eiginlega færri betri tækifæri á svona stundum en að fara ofan í grunninn og hugsa hlutina upp á nýtt.
og skoða hvar má bæta. En það er náttúrulega mjög mikilvægt hver aðferðafræðin og það huga kannski að því hvað virkar og hvað ekki og hver sálfræðin að baki stjórnunarfræðunum er. Nú er það til dæmis þekkt fyrir bara í sálfræði að fólk heldur miklu fastar gjarnan í það sem það hefur og berst harðar gegn því að missa eitthvað en að það berst fyrir því að öðlast eitthvað nýtt. Það er sagt vera þróunarfræðilega innbyggt í okkur vegna þess að það hefur ákveðin íhaldssemi í því hvernig við höfum okkar málum gefst okkur vel til að lifa af. Það er betra að vera varkár og betra að halda í það sem það hefur en að fórna því upp á ávinning sem er kannski ekki jafn óviss, ekki jafn viss og það sem maður hefur fast í hendi. Og þetta er mjög mikilvægt að hafa í huga og út frá því stöðugt að selja breytingar út frá því að í þeim felist tækifæri og að halda því stöðugt til haga hver ávinningurinn er. Ég held að ágætt dæmi hafi komið fram þegar gefin var út þessi langi listi yfir eignasölur sem að samþykktur var í borgarráði þegar það kom í fjölmiðla og komið eðlilega fram hörð viðbrögð úr ýmsum áttum frá fólki sem að sá fyrir sér allt hið versta í því samhengi og var að mikla þetta mikið fyrir sér og fannst þetta mikið óráð og þetta er eitthvað sem að þarf þá að vinda svolítið ofan af eins og borgarstjóri byrjaði í raun aðeins á með því að fara dálítið ítarlega yfir allan listan og að leggja áherslu á að það er nú ekkert að þessu alveg fast í hendi. Þetta eru hugmyndir, margar alveg borðleggjandi en aðrar kannski þarf að fara betur yfir. Annað sem varðar nýsköpunina, það er ein tillaga sem að fulltrúar Sjálfstæðisflokksins eru með sem að er númer 5 á lista þeirra sem að varðar þjónustumiðstöðvarnar. Það er nokkuð í anda þess sem að hér hefur innan borgarkerfis á ýmsum stöðum hefur bæði verið rætt og er í ýmsum farvegi. Nú er til dæmis innri endurskoðun að gera úttekt sem að er von á í febrúar á því hvernig til hefur tekist með að uppfylla þau markmið sem að lagt var upp með þegar þjónustumiðstöðvar voru stofnaðar 2005 og síðan núna í tilefni af því að nú eru 10 ár liðin síðan að þessar miðstöðvar voru stofnaðar, þá verður núna haldið málþing núna í mánuðinum þar sem að verður farið aðeins yfir stöðuna og kallað eftir hugmyndum og umræðum. En það er fínt að fá þetta fram svona formlega og að borgarstjórn taki afstöðu til þessa og að þetta gefur enn eitt tilefni til að fara aðeins yfir þetta. Ég held að það sé hægt að fullyrða og reyndar var aðeins komið inn á þetta í skýrslu þjónustuveitingu borgarinnar ágætri sem að hér hefur verið til umræðu í borgarstjórn og er núna í umsvarnaferli í fagráðum. Að ég held það er svona mál fólks að almennt að það sé fremur óheppilegt að þessar miðstöðvar séu undir velferðarsviði. Það hafi alltaf þrengt verksvið þeirra og sé ekki alveg í þeim anda sem að lagt var upp með. Svo eru uppi kenningar um að það markmið að hagræða hafi ekki náðst, allavega ekki nógu vel, að það sé þarna á ferð ákveðin tvítekning á verkefnum hjá þjónustumiðstöðvunum annars vegar og í miðlægri stjórnsýslu hins vegar. Þetta er eitt af því sem að verður skoðað í úttektinni endurskoðunar. En ég ætla aðeins að síðan að koma inn á mín verksvið eða mín sérstöku verksvið hér í borginni. Ég er hræddur að ég fari sjálfur dálítið að tvítaka ef ég fer að ræða of mikið á almennari nótum. Ráðið mitt, stjórnkerfis- og lýðræðisráð, við borgarfulltrúinn Halldór Halldórsson tókum svona aðeins á kostnaðarmat í fyrri umræðu
og ég vildi meina að hann væri dálítið að ofmeta en svona miðað við umræður í aukafundi í borgarráði, en hann var auðvitað að ganga út frá formlegum tölum frá fjármálaskrifstofu sem að hér eru lagðar fram aftur, þar sem að kostnaður eru upp á einhverjar rúmar 20 milljónir. Það er alltaf að ganga út frá því og ég ætla nú ekki að fara að handstýra því hvernig fjármálaskrifstofan kostnaðarmetur þetta, en ég vil samt sem áður meina að að rauntölunar séu aðrar og að þetta sé svolítið ofmetið. Það kemur þá bara í ljós í rauntölunum, bæði fyrir þetta ár og síðan næsta ár. En nú er síðan staðreynd að ráðið hefur að mínu frumkvæði verið fært úr fyrsta flokki niður í annan flokk sem að spara launakostnaðinum nokkrar milljónir. Svo tengist þessu ráði erindreki gagnsæðis og samráð sem að ráðin var í febrúar. Ásta Guðrún Bekk hefur sýnt því starfið með miklum sóma, en nú er svo komið og er hægt að tilkynna það opinberlega að hún ætlar að hverfa til annarra starfa núna áramótin. Þannig að við munum ekki njóta krafta hennar lengur. Og skrifstofa borgarstjóra og borgarritara sem að hún vinnur undir er auðvitað ekki undanþegin hagræðingakröfum. Og hún hefur hugsað sér að leysa þetta þannig allavega til að byrja með að það verði ekki ráðið í þessa stöðu sérstaklega. Þetta embætti því verði fundinn staður innan borgarkerfisins og þarna mun allavega sparast eitthvað framan á ári, einhverjar upphæðir og það er von mín og trú að við getum alveg leyst þetta farsællega með þessum hætti. Þannig að þessu sést að það er nú ekkert undanþegið hagræðingu, líkt og eðlilegt er. Svo ætla ég að fara lítillega yfir það sem er nú í gögnum fundarins. Það er starfsáætlun ráðsins. Við munum fara í innleiðingu á gátt fyrir opin gögn, bæði fjárhagsupplýsingar sem sé opið bókhald og opin gögn almennt í samræmi við kostnaðar og verkáætlun fjármálaskrifstofu sem að hún hefur sett fram. Svo verðum við fara í opna samráðsgátt þar sem að verður hægt að leggja fram stefnumörkun og ákvarðanir til umsagna eftir formlegu ferli og þar er líka sá möguleiki að samnýta samráðsgátt sem að innanríkisráðuneytið ætlar að fara út í. Ég held að það sé að mörgu leyti mjög eðlilegt að fyrst að ráðuneytið er að fara út í þessa vinnu að það sé samnýtt eftir fremsta vegni. Núna var haldinn dagur upplýsingatækninnar á 15. daginn á Grand Hotel sem er samstarfsverkefni innanríkisráðuneytis, Sambands íslenskra sveitarfélaga og skýrslutæknifélagsins. Ég var með smá erindi þar lýðræði á vefnum í Reykjavíkurborg og þar var líka fulltrúi frá ráðuneytinu sem að fór yfir þessa samráðsgátt og það er mjög spennandi verkefni. Einnig þarf að fara yfir verkefni hverfisráða, verkið þess og hlutverk. Nú höfum við fengið umsagnir hverfisráða og framkvæmdastjóra þjónustumiðstöðvanna hugmynd sem að stjórnkerfis- og lýðræðisráð varpaði fram að hluti fulltrúa í hverfisráðunum kosinn beinni kosningu meðal íbúa hverfisins og hinn hluti skipaður borgarfulltrúum beint. Það var almennt tekið vel í þá hugmynd þó að sumir hefur velt fram þeirri spurningu hvernig þetta rímaði þá við meirihlutaráðið í stjórnsýslunni almennt. En svo kallaði ég nú líka eftir hugmyndum hvernig skýra mætti verksvið hverfisráðanna og þá nú eiginlega minna fastmótaðar hugmyndir en ég vonaðist eftir. Þetta var svona tilraun mín til að reyna okkar í ráðinu til að reyna að höggva á þennan hnút aðeins af því að alltaf í umræðum þessi hverfisráð þá eru allir sammála að
þau hafa ekki nógu skýrt hlutverk og séu ekki alveg að ná að uppfylla þau markmið sem að settur fram í samþykkt hverfisráðin, en svo kannski minna nákvæmlega hugmyndir hvernig má leysa úr því. En það þá kannski ágætt að fá það bara fast niður á blað og þetta verður þá eitt af stóru áskorunarefnunum á næsta ári, hvernig leysa má úr þessu. Þarna eru mörg sóknarfæri, rétt eins og með þjónustumiðstöðvarnar, og þetta hangir náttúrulega óhjákvæmilega saman. Þetta byggist hvort tveggja bæði á ákveðnu svona dreifstýringarmódeli á hverfisgrunni. Svo það betri í Reykjavík, betri hverfi. Við erum ennþá að bíða eftir úttekt sem að Stofnun stjórnsýslufræða og stjórnmála að vinna. Hún alveg handan við hornið. Það mun vera grunnur að endurskoðun og kannski dálítið endurræsingu á þessu verkefni. Þeir hjá íbúum sjálfstjórnarstofnuninni sem að þróar betri í Reykjavík hafa undanfarið verið að vinna að nýrri útgáfu af þessu kerfi sem að býður upp á mjög mikla og skemmtilega möguleika, og borgin þarf þá að skilgreina dálítið hvernig hún vill nálgast þetta og vera í samræðu við þessa stofnunum hvernig hún vil nýta þetta í framtíðinni. Þetta hefur að mörgu leyti gefist vel en að öðru leyti ekki alveg jafn vel. Og það hefur alltaf verið lagt upp með það að þetta eigi að vera í stöðugri þróun. Síðan í starfsáætluninni að það eigi að útbúa svokallaða samráðsverkfærakistu sem eiginlega svona leiðbeiningar hvernig að haga samráði og hvernig ferlanir eigi að vera þar og hvað virkar í hvaða tilfellum og svo framvegis. Bara fínt fyrir fólk að hafa það til að miða við. Og náttúrulega líka til þess að hægt sé að gagnrýna samráðsleysi, að fólk viti hvað verið að miða við og hvenær ekki verið að uppfylla ákveðnar kröfur. Síðan eru það verklagsreglur meðferð fundagagna og persónuupplýsinga. Það sé skilgreint nákvæmlega hvað sé trúnaðargögn og hvað ekki, og síðan út frá því hvernig þetta skuli meðhöndlað. Þetta nú ekki tæmandi listi yfir verkefni ráðsins á næsta ári, en þetta það sem í starfsáætlun. Síðan ætla ég að fara aðeins af því að ég fulltrúi borgarinnar í stjórn Sorpu. Þá ætla ég aðeins að fara yfir það. Nú stærsta einstaka fjárfestingin sem fyrirhuguð þessi margumrædda gas- og jarðgerastöð. Hún hefur frestast aðeins vegna kærumála. Nú búið að fara aftur í útboð vegna hennar, en það dregst aðeins að vinna úr því vegna þess að það hefur verið kært. Það var einn aðili sem skilaði ekki innan tilsetts frests og er að fara með það fyrir kærunefnd, hvort að það standist eða ekki að hafna því. Það hins vegar búið að vinna jarðvinnu og undirbúa lóðina sem að stöðin verður reist á. Það er áætlað að þessi verksmiðja að öllu óbreyttu komist í gagnið árið 2017. Svo í tengslum við þessa stöð þá þarf að endurbæta móttöku og vinnslu í Gufunesi til samræmis við það hvaða lausn verður notuð í stöðinni. Og síðan eru endurvinnslustöðvar. Það eru allavega 2 verkefni framundan þar á næstu árum. Það er Sævarhöfðin. Skipulagið þar gerir ekki ráð fyrir að stöðin verði þar áfram. Það er náttúrulega að fara í gang uppbygging þar. Og þarf að finna henni nýjan stað. Það hefur helst verið horft til nágrennis Korputorgs í því samhengi. Og síðan er að stöðinni Dalveg í Kópavogi. Það er mjög þrengt að henni núna og þurfti helst að finna henni nýjan stað. Sama með Jafnasel í Breiðholti.
En annars hefur reksturinn gengið nokkuð vel nema rekstur endurvinnslustöðvanna og grenndargámakerfisins er heldur þungur sem er nú kannski eðlilegt. Þetta eru þjónustuþættir og það var efnt til útboðs á þjónustuvinnslustöðvanir í sumar og það er nýr samningur sem að tekur gildi áramótin og það náðist nú ekki fram hagræðing með því útboði og gert ráð fyrir magnaukningu í endurvinnslustöðvar 5% á næsta ári og svo er breytt fyrirkomulag til dæmis hvað varðar það að það verður ekki tekið við blönduðum úrgangi í svörtum pókum heldur þarf að vera í glæjurum til að hafa betri yfirsýn yfir það. Hvenær það hefur verið að slæðist með úrgangur sem á ekki að vera og gert ráð fyrir að það hefur verið hægt að spara nokkuð af því að svona lagað er gripið alveg strax en ekki þegar úrgangurinn er komin í vinnslu. En já, þá held ég að ég sé búin að fara yfir það helsta sem að mínum flokkum varðar. Ég þakka fyrir mig. Borgarfulltrúi Halldór Auðar Svansson hefur lokið máli sínu og þá er Júlíus Vífill Ingvarsson borgarfulltrúi næstur á mælendaskrá. Forseti, ágætu borgarfulltrúar, þá erum við hérna komin á þennan stað, þennan árlega stað okkar hér í borgarstjórn að fara að ræða fjárhagsáætlun næsta árs. Eins og vanalega þá tökumst við eitthvað á það hvað okkur finnst þetta. Ég vil byrja því að þakka borgarfulltrúanum Hjálmari Sveinssyni fyrir að fara hér yfir skipulagsmálin og sýna bara ítarlegu stefnu í þeim efnum. Það er gott að fara yfir það hérna og rifja það svona upp fyrir þeim sem ekki eru í ráðinu. Ég sitt hann og reyndar með formanninum og þar förum við yfir þessi mál reglulega. Ég held að margt erum við sammála eins og framkom í ræðu borgarfulltrúans. Annað er eitthvað sem við verðum að ræða og fara betur yfir. Í ræðu borgarfulltrúans til dæmis S.B. Blöndals kom fram að þétting byggða væri svarið og það var eiginlega bara skipulagsmálum var bara afgreitt þar gott og vel pent. Þétting byggðar er nefnilega ágætt. Eins og borgarfulltrúi Hjálmar Sveinsson kom inn á þá það þétting byggða verið eiginlega alfarið uppbygging í Reykjavík frá því að þessi meirihluti og meirihluti síðasta kjörtímabils tók við. En er þetta svo? Er þétting byggðar virkilega svarið í skipulagsmálum eða er þetta einföldun? Er þetta einföldun sem hefur afleiðingar? Og ég mun koma inn á það hér á eftir að þetta hefur auðvitað afleiðingar og þetta hefur ekki bara afleiðingar fyrir það fólk sem er að leita sér á húsnæði, heldur hefur þetta afleiðingar einmitt á rekstru, á fjármálin. Hefur það afleiðingar að margir geta ekki fundið sér viðunandi húsnæði í Reykjavík í þeim hverfum sem þeir vilja búa og hefur það afleiðingar að margir verða að fara mun lengra til vinnu heldur en þeir ætluðu sér að fara vegna sem þeir geta ekki búið miðsvæðis, það er einfaldlega bara allt og dýrt. Og sömuleiðis að þá eru margir fræðimenn núna farin að stíga fram og lýsa miklum efasemdum þessa stefnu í skipulagsmálum. Því það er alveg rétt sem fram hefur komið hérna áður í umræðum þetta að það hefur nokkuð verið svona almennur áhugi fyrir því meðal í stærri borgum að þétta byggð sem er auðvitað gott og ekki misskilja mig, það er auðvitað mjög fínt. Það á auðvitað þétta byggð, það er bara að nýta land vel og það er bara eitthvað sem hefur alltaf verið að gerast í sögu borgarinnar. En það hefur ákveðna galla í för með sér líka umhverfislega og það er einmitt ágætt sem að Trausti Valsson, skipulagsfræðingur og dósent í Háskóla Íslands var að fara yfir, ekki bara núna nýlega heldur hefur hann verið að benda á þetta, að þétting byggðar veldur meiri mengun og það er auðvitað áhyggjuefni úti fyrir sig og ef menn hafi ekki kynnt sér það, því að sá einhverju voru að horfa eftir þetta, að þá ættu við bara að gera það því að þessar upplýsingar liggja alla fyrir og nú hefur Trausti nýlega að skrifa bók sem ég reyndar ekki bara fundið í bókaverslunum
en hann hefur verið að lýsa akkurat þessum atriðum í viðtölum þar sem hann hefur tekið vegna þessara bókar. En það nú svo að það margt sem við getum gert einmitt til þess að vinna gegn því að fólk þurfi að anda sér óheilnæmu lofti hér í Reykjavík, og við ræddum þessi loftslagsmál á síðasta fundi borgarstjórnar sem var í Laugalækjarskóla eins og við þekkja. Og það er auðvitað þá fyrst og fremst eru það almenningssamgöngur. Það er óraunhæft að ætlast til þess eða búast við því að mikill fjöldi Reykvíkinga fari að hjóla til og frá vinnu. Það gerir það talsverður fjöldi núna en hann verður sennilega ekki mikið stærri en þetta og kurvan virðist vera að flytjast út. Öll styðjum við auðvitað það að þeir sem að geta og vilja hafi tækifæri til þess að nýta reiðhjólin. En aðalatriðið hlýtur að vera að almenningssamgöngur séu góðar, séu raunhæfur kostur, séu tíðar og að fólk sjáu kosti í því að nýta þær. Þess vegna er mikilvægt fyrir okkur að þróa áfram þær hugmyndir sem hafa komið fram í samvinnu við önnur sveitarfélög sem er borgarlínan, og auðvitað mikilvægt fyrir okkur að vinna áfram að öllum þeim möguleikum sem við eigum í þeim efnum. Hvort að það sé kostur sem er vænlegur að lækka umferðarhraða mikið í Reykjavík er eitthvað sem við verðum að fara yfir. Borgarfulltrúinn Hjálmar Sveinsson kom inn á það og það má vera að svo sé á ákveðnu svæði. Ég vil alls ekki útiloka það og ekki get ég sé að það sé neinn flokkur sem að hefur eitthvað sérstakann áhuga því að umferðin farir hraðar heldur en skynsamlegt er. Það er alveg af og frá. En það þarf að fara yfir þetta vegna þess að það er líka ýmsir sem að þekkja þessi mál mjög vel sem benda á það að lækkun hraða getur líka verið óheilnæmt, getur hreinlega aukið mengun og getur náttúrulega líka valdið því að umferðin getur ekki flætt með þeim hætti sem við helst myndum vilja. Ég held að svona okkar stærstu mistök í samgöngumálum í Reykjavík hafi verið það að semja við ríkið og fallast á það að umferðarmannvirki yrðu skorin niður í Reykjavík í 10 ár. Ég er þeirrar skoðunar að við hefðum auðvitað átt að vinna þetta áfram. Við höfum auðvitað ekki átt að gefa eftir að ríkinu ber að styðja við almenningssamgöngur á höfuðborgarsvæðinu. En við til dæmis núna stöndum frammi fyrir vanda á Miklubrautinni og borgarfulltrúinn Hjálmar Sveinsson minntist á það hérna rétt áðan. Og þá höfum við aldrei haldið fram þeirri staðreynd að stokka lausn á Miklubraut þetta langbesta lausnin en hún er dýr. Og hún er náttúrulega dýr að því við erum að horfa á þessu tölur, en hún er líka dýr þegar maður ætla að taka þetta svona í einum bita. Hvernig borðar maður fíl? Maður borðar hann einn biti í einu. Og við höfum málað okkur út í horn í þessum málum í stað þess auðvitað að vinna því með vegagerðinni að til dæmis þessi stokkalausn sem að á tímabili var sett fram með þeim hætti að hún var hluti af lausn Kringlumýrar og Miklubrautar gatnamótunum sem eru náttúrulega meðal hættulegustu gatnamóta í Reykjavík. Hættulegustu gatnamótin eru Grensásveg og Miklubraut og takið eftir að þessi hættulegustu gatnamóti eru ljósastýrð gatnamót. Og það hafði verið sett fram lausn sem var ágætt sem var svo að stokkurinn myndi til dæmis byrja upp við Kringluna og fara síðan niður að gatnamótum Snorrabrautar og Hringbrautar, en það var aldrei útfært nánar. Þetta hefur þurft að gera og menn höfðu undirbúa þetta allt saman vel og annað mannvirki sem situr á hakanum auðvitað Sundabraut. Og allt þetta vegna þess að við sömdum af okkur við þáverandi samgönguráðherra Ögmund Jónasson og þökkuðum fyrir það að hann tæki niður alla samgöngumannvirkjagerð í Reykjavík í bráðabirgðasamkomulagi held ég að nú verið kallað sem að stóð þó engu að síður til 10 ára. Þannig að ég er þeirrar skoðunar að við verðum að setjast yfir þetta mál og vinna þetta áfram. Að öðru leyti auðvitað bara hlakka ég til þess að fara að vinna á næsta ári eftir þeirri starfsáætlun sem var lögð fram núna með fjárhagsáætlun. Þetta er ansi góð greinargerð, ég er ekki sammála endilega öllu en að meginstefnu til er ég sammála. Ég held að helsta vinnan verði í kringum hverfisskipulagsvinna. Hún er að mörgu leyti nokkuð vel á veg komin. Hún gefur ákveðnar vonir, hún gefur fyrst og fremst ákveðið yfirlit, það er að segja hverfisskipulag, svona borið saman við venjulegt deiliskipulag, gefur yfirlit yfir það svæði sem verið að vinna með.
en í sjálfu sér breytir ekki miklu það hvort að taka þurfi upp deiliskipulag eða hverfiskipulag, hvað sem í gildi, vegna óska þeirra sem í hverfinu búa eða koma þangað og vilja gera breytingar á því. Það breytist ekki og má eiginlega reikna með því að sumu leyti verður flóknara að gera breytingar á hverfiskipulagi heldur en á deiliskipulagi. Og ég reikna með því að fólk viti það að deiliskipulag og hverfiskipulag það sama. Þetta eru svona tvö orð yfir sama efni og hverfiskipulag sem sagt deiliskipulag sem nær yfir mjög stórt hverfi, yfir svæði, en þá yfir þá byggð sem að þegar orðið nokkuð gömul og föst fyrir. En ef við tökum upp hverfiskipulag í þeim hverfum þar sem að óskir hafa komið upp það og við erum alltaf að taka upp deiliskipulagsáætlunum, við sjáum það í starfsáætlunum til dæmis, að þá náttúrulega verið að taka upp deiliskipulag eða hverfiskipulag ansi stórs svæðis. Það getur kallað á að ýmsir vilji koma inn í þær breytingar. Þannig að þetta eru svona þær áskoranir sem að okkur bíða og að vinna frekar úr því. En ég vona við okkur lánist það að gera það í svona minnskosti nokkuð góðri sátt og góðu samlyndi. Ég vil byrja því að þakka fjármálaskrifstofu og öllum þeir sem koma að því að gera þá fjárhagsáætlun sem við erum að fjalla hérna núna fyrir árið 2016 og ég veit að fyrir margra hluta sakir að þá hefur þetta verið erfiðara en oft áður, flóknara en oft áður og þetta sett fram með öðrum hætti en ég held nokkur tíma áður. Og þetta sett fram í meiri bútasaum heldur en nokkru sinni áður og þetta gefur tilefni til að ætla það að við komum til með að þurfa að vinna áfram þessa fjárhagsáætlun ekki bara núna, heldur á næstu fundum og klára hana sennilega einhver tíman á næsta ári í endanlegri mynd að ég held. Þannig að ég held að það sé full ástæða til að þakka fyrir það og öðrum þeim sem að koma að þessu inn á sviðinu. Fyrir sléttum 4 vikum var lögð fram þessi áætlun og hún staðfestir að borgarfulltrúar og Samfylkingar Bjartrar framtíðar, Vinstri grænna og Pírata ráða ekki við rekstur borgarinnar, ráða ekki við þá lagaskyldu, halda rekstri innan fjárhagsáætlunar og hafa ekki axlað þá ábyrgð sem því fylgir að mynda meirihluta. Við borgarfulltrúar Sjálfstæðisflokksins sem höfum það pólitíska hlutverk að veita aðhald, skynjum að það lítill áhugi hjá meirihlutanum fyrir venjubundnum og lögbundnum rekstri sem krefst þekkingar, yfirlegu og samráðs, en þeim meiri áhugi á dægurflugum og skyndilausnum. Ætla mætti að fréttir af alvarlegri skuldastöðu borgarsjóðs kallaði fram auðmýkt. Skuldir og skuldbindingar A-hluta fara úr því að vera 64,5 milljarðar árið 2014 í 83,1 milljarður árið 2016 eða þar sé að áætlunin stenst og það hækkun upp á 30%. Ég finnst það ekki aðhlátursefni. Eftir að skila borgarsjóði með 13,4 milljarða halla í stað 434 milljón króna afgangi eins og lofað hafi verið, hefði að mati margar verið viðeigandi að biðjast afsökunar á frammistöðunni. Það raddir heyrast enn háværari að borgarstjóri ráði ekki við það verkefni sem hann þráði svo mjög að sinna og hann væri maður meira stíga til hliðar áður en vont versnar. En í hverju birtist auðmýktin? Sama dag og fjárhagsáætlun var lögð fram til fyrir umræði borgarstjórn birtist frétt með ljósmynd sem bersýnilega hafi verið send fjölmiðlum og sýndi brosandi borgarstjóran á skemmtisiglingu á Sundunum. Hann hafði sem sagt fundið sér nýtt gæluverkefni sem að koma á ferjusiglingum á milli Akraness og Reykjavíkur. Gott eða var ekki kallað hluti af almenningssamgöngum. Ekki einu sinni usual suspects úr Samfylkingunni höfðu gefið sér til að taka undir þessa framtakssemi. Auðvitað fylgdi ekki með fréttinni áætlaður stofnkostnaður við ferjusiglingar væru 150 milljónir króna og að árlegu rekstrarkostnaður væru 40 til 50 milljónir fyrir utan launakostnað. En hvað að fást slíka smámuni þegar rúm brennur? Þetta eiginlega súrrealist. Og ég bara læt öðrum eftir að finna hvernig á því stendur að mér datt nú eiginlega fyrst í hug Carlos Spánakonungur og hans örlög. Þið getið googlað þau. Fjárhagsáætlun fyrir árið 2016 spá hrikalega útkomu ársins í ár og svo 9 mánaða áslut uppgjör sýn okkur að stjórn þessa meirihluta í málum.
og ég skal hrópa það hátt fyrir borgarfulltrúann Espill Blöndal ef hann vill svo við vera. Það full ástæða til. Hvað eftir annað sjáum við ráðþrota kjörna fulltrúa falma áfram í myrkri og við sjáum þetta í ótrúlegri aðferð þeirra tónlistarskólum borgarinnar sem hefur bitnað harkalega á skólunum og nemendur þeirra. Það má eiginlega segja að ekkert hafi komið í veg fyrir að skólarnir lýstu sig gjaldþrota annað en þrautseigja þeirra sem þar starfa og vissa þeirra mikilvægi þessara menningarstofnana. Það af og frá að skólarnir séu komnir fyrir vind. Sú óvissa og framkoma sem nemendur og kennarar hafa mátt þola á ekki að líðast. Það að einn helsti tónlistarskóli landsins skuli hafa séð sig knúinn til að stefna Reykjavíkurborg bæði sorglegt og lýsandi fyrir þær aðstæður sem skólunum voru skapaðar. Við sáum þetta líka þegar borgarfulltrúar meirihlutan stóðu saman sem ein sál að því að banna kaup borgarinnar á Jaffa appelsínum ásamt öðru sem framleiddir í Ísrael og mikilvægi málsins var slíkt að þoldi enga bið enda gert til heiðurs borgarfulltrúanum Björk Vilhjálmsdóttur sem var að hverfa þessum vettvangi. Þegar allt þetta óráð var afstæðið og yfirklórið sem fylgdi því og loks afturköllu málsins óskuðum við borgarfulltrúar Sjálfstæðisflokksins eftir því að ferill þess máls innan borgarkerfisins yrði upplýstur. Í ljós kom að engin undirbúningur bjó að baki, engra upplýsinga hafði verið aflað, ekkert samráð og ekkert vitað hvaða vörur borgin keypti frá Ísrael eða yfirleitt nokkrar. En þetta mál auk þess lýsandi vegna þess að fyrr á þessu ári gagnrýndi innri endurskoðun harðlega stjórn borgarfulltrúa Samfylkingar Bjartar framtíðar Vinstri grænna og Pírata í innkaupamálum. En borgarfulltrúarnir höfðu ekkert gert með 34 ábendingar og úrbætur sem innri endurskoðun hafði lagt til. Skýrsla innri endurskoðunar var áfellisdómur yfir vinnubrögðum meirihlutans og áhugi fyrir slíkri vinnu virtist engin en þeim meiri fyrir því að boykotta Ísrael. Ég nefni þessu tvö dæmi fálmkennda og markvissa stjórnsýslu. Ég gæti auðvitað nefnt fleira eins og akstursþjónustu fatlara. Ég gæti nefnt það sem að borgarfulltrúinn Hjálmar Sveinsson kom inn á sem að þrengja Grensásveginn fyrir 100 milljónir króna þó að einu sinni hafi verið farið fram einhver hraðamæling en enga tilraunir gerða til þess að halda niðri hraða sem nú merkilegt. Og svo það stofnun stjórnkerfis og lýðræðisráðs í upphafi þessa kjörtímabil sem hefur einungis flækt borgarkerfið og gert það þyngra. Borgarfulltrúar Sjálfstæðisflokksins sem sæti í ráðinu hafa lagt til að það verði lagt niður. Og ég get nefnt skipulagsmál og uppbygging í borginni sem verulega undir eftirspurn og hluta þeim vanda sem ungt fólk í húsnæðisleit stendur frammi fyrir. Stefna litla fjórflokksins í skipulagsmálum hefur líka leitt til þess að tekjur af lóðasölu eru ár eftir ár undir væntingum og tekjur í samræmi við það. Fyrst og síðast myndi ég þó nefna fjármál borgarinnar. Fjárhagsáætlun fyrir næsta ár var lögð fram 3. nóvember síðastliðinn með óútfærðri hagræðingarkröfu upp á 2,3 milljarða og þar var niðurskurður í rekstri 1.780 milljónir króna. Engar frekari skýringar fylgdu með þessu en ég held að flestir hafi talið að bak við slíka framsetningu lægi einhver hugsun sem að væri verið að fullvinna með starfsfólki, sérfræðingum og fjármálaskrifstofu sem mætti síðan að kynna á milli umræðna. Nú í seinni umræðu, hér í dag, hefur komið ljós að tíminn hefur því miður verið illa nýttur. Það vinnulag að ýta ákvörðunum á undan sér inn á næsta ár mun skapa óvissu og örugglega óöryggi hjá fjölmörgum sem treysta á þjónustu borgarinnar. Ég tel vafa á að þetta vinnulag sé í samræmi við meginstefnu sveitarstjórnarlaga og þau ákvæði sem fjalla fjárhagsáætlanir. Frumvarpið var ekki tilbúið til framlagningar og nú í seinni umræðu hafa komið fram fleiri ástæður fyrir því að ef getur verið lögmæti þeirra vinnuaðferðar sem hér beitt auga sér ekki fordæmi. Í öllu falli þetta vond vinnubrögð. Fjárhagsáætlun lögð fram til samþykktar en það á að klára hana og útfæra einhvern tíma seinna á næsta ári.
Fjárhagsáætlunin getur auðvitað tekið breytingu á milli umræðina en meginlínur liggja fyrir strax í fyrri umræðu og breytingar verða ekki verulegar eftir það og alls ekki það miklar að það kalli á endurskoðun á starfsáætlun og þar með greinargerðum sviða. Opin hagræðingarkrafa upp á 2,3 milljarða ekki í neinum skilningi óveruleg. Nú liggur fyrir að hagræðingarkrafan mun verða útfærð sem flatur niðurskurður á sviðin og ekki unni með það nánar að minnsta kosti að sinni. Og úr því að borgarfulltrúar meirihluta flokkana leggja ekki meiri vinnu í þetta mál er raun ber vitni. Af hverju var frumvarpið ekki strax við fyrri umræðu lagt fram með flötum niðurskurði á svið? Að viðbrögðum skólastjóra má ljóst vera að ekki hefur verið rætt við þá og leita leiða með þeim að lausnum vegna niðurskurðar upp á 670 milljónir á skóla- og frístundasviði umfram það sem gert var ráð fyrir þegar rammasviðana voru lagðir fram. Formaður félags skólastjórnenda Reykjavík sagði í viðtali í Morgunblaðinu á laugardaginn, með leyfi forseta: Við höfum verulegar áhyggjur af þessu. Það er skýrt í okkar huga að við teljum að það ekki sé hægt að skera meira niður í þjónustu grunnskólunum borgarinnar. Frá hruni hefur verið niðurskurður og hagræðing í grunnskólunum. Við þurfum að setja í forgang lögbundna þjónustu við börnin og borgin þarf að skoða aðrar aðgerðir til að hagræða og tilvitnun lýkur. Og formaðurinn tók fram að ekki liggi fyrir hvað felst í aðgerðum Reykjavíkurborgar og maður spyr sig: til hvers var þá tíminn nýttur? Skólastjóri í einum af stærri skólum borgarinnar sagði í sama blaði, með leyfi forseta: Þetta er alveg fellegt. Það verður ekki skorið meira niður í grunnskólunum nema stjórnmálamenn fylgi því úr hlaði og tilkynni íbúum í Reykjavík að það þýði minni þjónustu. Við skólastjórnendur sitjum uppi með svarta pétur því við höfum eftir að uppfylla þjónustuloforð Reykjavíkurborgar og tilvitnun lýkur. Og svo kemur fram í sömu frétt að það er haft eftir borgarfulltrúanum Skúla Helgasyni að aðgerðaráætlun vegna niðurskurðarins muni ekki liggja fyrir 1. febrúar næstkomandi og ég held að sviðsstjóri velferðarsviðs hafi upplýst það sama í einhverju blaðana í dag. Okkur ber að taka afstöðu til fjárhagsáætlunarinnar í kosningum hér á eftir. Í forsendum með aðgerðaráætlun stendur að staðinn verði vörður grunnþjónustuna við íbúa en leitað hagkvæmra leiða til að veita hana. Hvað þýðir þetta? Verður hægt að standa vörð grunnþjónustuna og hvaða nýrra leiða á að leita? Þar stendur einnig að fjöldi stöðugilda verði takmarkaður. Hvað þýðir það? Til hvers að orða það með þessum hætti? Er ekki betra að tala bara hreint út? Hversu margir starfsmenn borgarinnar munu missa vinnuna vegna þessa niðurskurðar? Hvaða þjónusta verður skorin niður? Starfsáætlanir er ekki bara fyrir borgarstarfsmenn sem eiga að vinna með þær, heldur er þeim að finna mikilvægar upplýsingar fyrir borgarbúa helstu áherslur í öllum málaflokkum. Og verða þá gerða nýjar greinagerðir fagsviða og hvenær verða þær lagðar fram. Það er að segja þegar búið er að vinna úr þessum niðurskurði. Verður það 1. febrúar. Verður það lagðar fram með formlegum hætti hér í borgarstjórn. Það er ekki bara rammarnir sem taka breytingum í dag. Nú í seinni umræðu er lögð fram tillögur breyttar forsendur frumvarpsins sem hefur talsverð áhrif á meira og minna allt frumvarpið og mun breyta niðurstöðum rekstrarreiknings A-hluta þannig að hann verður 250 milljónum krónum lakari. En ofan á þetta á að afgreiða fjárhagsáætlun án þess að gjaldskrár séu ákveðnar og afgreiddar. Tillögur gjaldskrár eiga að bíða og þær verða lagðar fram á næsta fundi borgarstjórnar. Hvernig er hægt að áætla útgjöld án þess að gjaldskrár og tekjur séu áætlaðar samhliða? Er það trúverðugt? Það hlýtur að vera álitamál hvort að það standist sveitarstjórnarlög. Þetta er í öllu falli vond vinnubrögð. Og þau eiga sér, eins og margt annað hér í dag, eiga sér ekki fordæmi. Fjármálastjórn þessa kjörtímabils og næsta undan einkennist af fáti að mínu mati. Við svona aðstæður snýst framhaldið eiginlega trúverðugleika og hvort hann sé til staðar. Byrjum á borgarráðsfundinum núna í síðustu viku. Þetta er sá fundur ársins sem mest alvara býr að baki og sennilega sjaldan verið meiri ástæði til að taka hlutina alvarlega. Þar voru á dagskrá öll þau gögn sem við erum að fjalla hér í dag og þau eru nú ekki fá. Svo viðamikil umfjöllun fjármál borgarinnar hefði átt að taka alla dagskrá borgarráðs. Annað hefði auðvitað mátt bíða næsta fundar. En þess í stað voru settar á dagskrá langar kynningar.
sem þegar höfðu verið fluttar í öðrum ráðum borgarinnar og algjörlega ónauðsynlegar. Á dagskrá ráðsins var löngu kynning á því sem hugsanlega geti gerst ef sjávarflóð sem kom fyrir 260 árum myndi endurtaka sig. Það var enda til umfjöllunar í umhverfis- og skipulagsráði bara daginn áður og í ýmsum fjölmiðlum eins og menn þekkja. Síðan kom ferðamálastefna ríkisins, löng umræða, löng kynning sem auðvitað búið að birta fyrir löngu og kynna í menningar- og ferðamálaráði og gat auðvitað beðið. Og lokum samantekt og loftslagsmál sem jafnframt hefði verið til kynningar í umhverfis- og skipulagsráði og eins mikilvægt og það getur verið, þá gat það auðvitað beðið og tekið fyrir á síðari stigum. Er þetta trúverðug vinnubrögð að fylla fundinn af kynningum og kynningunum var varla lokið þegar að flestir borgarráðsfulltrúar meirihlutans voru lýsa því að þeir væru bara mjög uppteknir við að fara. Gæti ekki setið svona langa fund. Það væri bara eitthvað annað sem biðið þeirra. Og þannig var fundurinn afgreiddur, raunverulega rumpað af án þess að farið væri ofan í þau gögn sem að fyrir honum lágu með eðlilegum hætti. Ég hef setið marga fundi borgarráðs en engan verri. Borgarstjóri tala hér að velta við hverjum steini. En það trúverðugt að sá maður sem stýrti við fjármálum borgarinnar undanfarin ár, borgarfulltrúinn Dagur B. Eggertsson, skipi sjálfan sig formann hagræðingahóps sem á að fara yfir hans eigin verk og endurmeta hans eigin gjörðir ásamt borgarfulltrúanum S. Birni Blöndal. Hversu líklegt það á skalanum 1–10 að þeir munu standa dyggan vörð gagnrýni og erfiða stöðu borgarsjóðs og hún beinist ekki að þeim sjálfum? Myndum við treysta skipstjóra sem farið hefur hafvillur til að taka heimstýmið? Við borgarráðsfulltrúar Sjálfstæðisflokksins bókuðum í borgarráði og bentum umræddum borgarfulltrúum á að það komin tími til að þeir tæki eigin persónur út úr þessari jöfnu og átti sig á að verkefnið miklu stærri en svo að pólitísk varðstaða þeirra verði sett öðru framar. Aðgát skal höfð í nærveru sálar og með það huga reyndum við að haga orðum okkar af hófstillingu en einræður starkaðar dugðu ekki til og ábendingum okkar var ekki svarað í sömu mynt. Samstarf á milli meirihluta og minnihluta hefur ekkert verið á þessu kjörtímabili sem heiti getur. Úreltar pólitískar víglínur hafa sjaldan verið skýrari. Þrátt fyrir uppleggið sé með þessum hætti hafa borgarráðsfulltrúar Sjálfstæðisflokksins lýst því yfir að þeir séu tilbúin til að leggjast á árarnar eins og borgarfulltrúinn Halldór Halldórsson ítrekar ræðu sinni hér áðan, enda oft þörf en nú nauðsyn. En það auðvitað veldur vonbrigðum að borgarfulltrúinn S. Björn Blöndal skuli síðan koma hér upp og segjast ekki hafa neitt við slíkar ráðgjöf að gera, gefi lítið fyrir það, enda reiknaði með því að hann sé fullfær að stýra þessu sjálfur að eigin mati. Spurningum trúverðuleika þessa meirihluta nær til fjárfestinga áætlananna og þeirra reynslu sem við höfum að þeim. Hversu áreiðanlegar hafa áætlanir reynst? Það trúverðugt að borgarfulltrúar Samfylkingar Bjartar framtíðar, Vinstri grænna og Pírata, öll í einni sæng, nái að snúa við rekstri samstæðunar úr 3,4 milljarða halla í 8 milljarða afgang á einu ári. Fyrir sléttu ári stóðum við hér í þessum sömu sporum og fjölluðum fjárhagsáætlun fyrir þetta ár, senn að ljúka, og svo áætlun gerði ráð fyrir 435 milljón króna afgangi alhlutans. Reyndin mun hins vegar verða allt önnur eins og með þekkja, þess að nú stefnir í hallinn verið 13,4 milljarðar. Og þó við drögum frá alla óvissu þætti, þá niðurstaðan engu að síður óræðvegu frá upprunalegri áætlun. Í desember 2013 var gengið frá fjárhagsáætlun fyrir síðastliðið ár, það 2014, þar sem reiknað var með 495 milljón króna afgangi fyrir árið 2014. Niðurstöður ársreiknings A-hluta fyrir það ár var hins vegar halli på 2,8 milljarðar. Og ekki vantaði þá bjartsýnina fyrir árið 2015 sem átti að skila 3 milljarða afgangi í A-hlutanum. Þegar við ræddum fjárhagsáætlun fyrir ári fór ég yfir skipulagsmálin sem ég hef gert aðeins lítillega hér
Ég sé að það í 5 ára áætlun eiginlega textin óbreyttur frá því að hann var á síðastliðnu ári, sem getur verið það fyrir mér. En hann komin í 3. viðauka í þeirri áætlun, svo ég ætla nú svona að láta það vera að fara yfir það. En það reikna með að þeir sem eru að fara til Parísar í fyrramáli séu sameiginlega ánægðir með það. Skipulags- og umhverfismálin eru mikilvæg ekki bara vegna þeirra lífsgæða sem þau skapa borgarbúum þegar rétt að staðið, heldur skynsamleg skipulagsgerð sem tekur mið af ólíkum þörfum, ólíkar hópa í samfélaginu, grunnurinn að tekjustreymi borgarinnar. Borgarstjóri tíðrætt skort á tekjustofnum og svo tökorðin nokkuð þreytt. Betra að vera að líta sér nær og viðurkenna að skipulagsmál hér í borg hafa verið þrándur í götu uppbyggingar og hafa leitt til stöðnunar. Ef við lítum á tekjuöflun sveitarfélaga á höfuðborgarsvæðinu á milli áranna 2010 og 2014 og berum saman skatttekjur án jöfnunarsjóðs, þá kemur í ljós að öll sveitarfélög hafa notið tekjuaukningar langt umfram höfuðborgina. Engu að síður sýnir útkomuspá ársins að tekjur A-hlutans hafi aukist 1 milljón umfram það sem gert ráð fyrir í fjárhagsáætlun fyrir árið 2015. Aðrar tekjur hafi hins vegar ekki staðið undir væntingum og eru hálfum milljarði undir áætlun. Sala byggingaréttar hefur ekki gengið eftir. Það reiknar með því að aðrar tekjur aukist 3 milljarða á milli ára og verði 17,7 milljarðar á næsta ári tæpast raunhæft og tæpast trúverðugt. Það rétt að minna á að einungis 3 af sveitarfélögum á höfuðborgarsvæðinu leggja á hámarksútsvar og eitt þeirra sem leggur hámarksútsvar samkvæmt lögum Reykjavíkurborg eins og borgarfulltrúar þekkja. Greinargerð umhverfis- og skipulagssviðs vel unnin og fróðleg og ástæða til að þakka fyrir það, en hún eins og aðra starfsáætlanir eftir að taka einhverju breytingum þegar hinn flati niðurskurður hefur verið útfærður nánar. Það erfitt að verjast þeirri hugsun að sumir stjórnmálamenn hugsi fjárhagsáætlanir, sérstaklega 5 ára áætlanir, sem heppileg áráðustæki. Það eðlilegt að fólk leggist almennt ekki yfir fjármál stóra sveitarfélaga og gerir skýran greinarmun á milli ársreikninga og flókinna fjárhagsáætlana. Fjárhagsáætlanir sem trekk í trekk eru víðs fjarri veruleikanum bera með sér slíkan áróðursstíl. Skilaboðum að borgarbúar skuli bara vera rólegir, þetta sé allt að koma, hafa verið endurtekin of oft. Þau eru ekki trúverðug. Þau minnka traust almennings á borgarstjórn og verst af öllu draga úr virðingu sveitarstjórnar fólks fyrir því mikilvæga tæki sem fjárhagsáætlanir eru. Við stöndum frammi fyrir þeirri staðreynd að fulltrúar Samfylkingar, Bjartar framtíðar, Vinstri grænna og Pírata ráða ekki við að stýra sameiginlegum sjóðum borgarinnar. Borgarbúa. Staðfestingar þess að finna í þeirri fjárhagsáætlun sem við erum nú að fjalla 9 mánaða uppgjöri og útkomuspá fyrir þetta ár. Það engum að kenna nema þeim sjálfum. Það ekki síður alvarlegt að sá hópur sem settist að kjötkötlunum í fyrra veldur því ekki að gera fjárhagsáætlun fyrir árið 2016 eins og ég hef farið yfir. Slíkt á sér ekki fordæmi í sögu borgarinnar og kallar á að skoða verði hvort standist lög. Borgarfulltrúi Júlíus Vífill Ingvarsson hefur lokið máli sínu og þá Skúli Helgason, borgarfulltrúi næstur á mælendaskrá. Forseti, ágæta borgarstjórn. Við ræðum hér fjárhagsáætlun borgarstjórnar fyrir næsta ár, síðari umræða. Ég ætla hér að fara nokkrum orðum stöðu mála á skóla- og frístundasviði, fara yfir þá miklu vinnu sem átti hefur sér stað á sviðinu í að rýna fjárhagssviðsins undanfarið ár eða svo og sömuleiðis reifa góðar tillögur sem að koma út úr fjármálahópi eða starfshópi borgarstjóra sem hafði sömuleiðis það hlutverk að fara í gegnum þætti sem að betur mættu fara til framtíðar í fjárhagnum. Og síðan ætla ég að fara stuttlega yfir þær hagræðingar hugmyndir sem að við höfum verið að vinna út frá. Það byggja eðlilega ekki síst á þessum tillögum sem að fram hafa komið í þessum 2 starfshópum og gott að
að eiga þetta nesti, ef svo má segja, inn í þá vinnu sem að framundan við að útfæra þá hagræðingu sem að sviðið þarf að standa skil á. Ég vildi fyrst þó fara nokkrum orðum svona heildarmyndina. Skóla- og frístundasvið er stærsta svið borgarinnar og þar eru undir ríflega 40 milljarðar króna. Sviðið að reka 36 grunnskóla, 62 leikskóla, 34 frístundaheimili og 4 frístundaklúbba og síðan í samningssambandi við sjálfstætt starfandi í grunnskóla 7 í borginni og sjálfstætt starfandi leikskóla sömuleiðis sem að eru einir 17 talsins. Nú á þessari mynd sem að þarna dregin fram sést að þessi útgjöld skiptast í 3 meginþætti, 60% af útgjöldunum eða 25 milljarðar á síðastliðnu ári fara í laun og launatengd gjöld, ríflega 15 í annan rekstrarkostnað og síðan tæplega 15 í svokallaða innri leigu fasteigna og tækja þar sem að húsnæðiskostnaður vegur þyngst. Undir liðnum annar rekstrarkostnaður, þar það bil helmingur sem að fer í lögbundnar greiðslur svo sem framlög til sjálfstætt starfandi stofnana og svo framvegis. Nú eins og fram hefur komið í umræðunni þá hækkar fjárhagsrammi sviðsins milli ára og munar það mestu þá miklu fjárfestingu sem að borgin hefur lagt í mannauðinn í nýlegum kjarasamningum á undanförnum 2 árum og þar var stigið mjög stórt og verðmætt skref í þá átt að leiðrétta laun fagfólks í þessum málaflokki í skólunum, ekki síst og leikskólunum. Nú, það áhugavert að skoða þróunina varðandi stöðugildi og útgjöld sviðsins á undanförnum árum og í þessari mynd þá kemur fram að launakostnaður hann hefur á tímabilinu frá 2008 og til 2014 lækkað 4% en fer vissulega hækkandi undanfarin 2 ár út af kjarasamningunum. Annar rekstrarkostnaður hefur lækkað 7% á tímabilinu en innri leigan hins vegar hækkað 4% eða 26%. Ef við skoðum þróun stöðugilda sem hefur nokkuð verið í umræðunni þá sjáum við að það er skýrt samhengi á milli þróunar stöðugilda annars vegar og fjölda barna og nemenda í kerfinu hjá okkur. Þarna að ræða samanburð sem tekin 1. október á hverju ári á tímabilinu frá 2008 til 2015 og þarna kemur fram að stöðugildum hefur fjölgað á sviðinu 269 á tímabilinu á sama tíma á börnum í kerfinu fjölgar rúmlega 4.400. Það hins vegar vert að vekja athygli á því að þessi breyting, þessi fjölgun bæði á barnafjölda og þróun stöðugilda skýrist að mestu leyti af skipulagsbreytingum og þeirri breytingu að frístundin og hún færist inn á sameinað svið með leikskóla sviðinu, leikskóladeildinni og grunnskóladeildinni árið 2011. Það veldur fjölgun barna á tímabilinu 4.200 ríflega og fjölgun stöðugilda 330. Þannig við sjáum á því að 97% af barnafjölguninni kemur í gegnum frístundina og það nokkuð skýr þróun á undanförnum árum að aðsókn barna í frístundina vex hröðum skrefum, orðin mjög almenn í 1. og 2. bekk og hefur margfaldast í 3. og 4. bekk. Það má líka benda á það að stöðugildum á leikskólum þeim hefur fjölgað 49 á þessu tímabili vegna mikilla fjölgunar barna en hins vegar hefur þeim fækkað í grunnskólunum 380 frá árinu 2008. Hér á þessari mynd má sjá að hlutfall stöðugilda af barnafjölda hefur lækkað á þessu tímabili úr ríflega 18% árið 2008 í 16% á þessu ári. Og svona í samhengi við þær upplýsingar sem að ég nefndi hér fyrr varðandi þróunina á innri leigunni eða húsnæðiskostnaðinum þá það vel dregið saman í þessari mynd þar sem við sjáum kostnað á hvern grunnskólanema á höfuðborgarsvæðinu með og án innri leigu og þar kemur fram hve hátt innri leigan vegur í þessum samanburði
Reykjavík kemur þar út með hæsta kostnaðinn á hvern grunnskólanema ef að innri legan talin með, en liggur eiginlega nákvæmlega í meðaltalinu á höfuðborgarsvæðinu ef að hún tekin út fyrir sviga. Hér sjáum við það dregið fram sérstaklega húsnæðiskostnaðurinn á hvern grunnskólanema hæstur á höfuðborgarsvæðinu 415.000, meðan meðaltali 337.000. Þetta eitt af dæmunum sem að undirstrikar tillögugerðina sem að meðal annars kemur frá starfshópi borgarstjóra fjárhagssviðsins, að það afar brýnt að við rýnum vel á þeim mánuðum sem að framundan eru, nákvæmlega húsnæðisþáttinn og skoðum alla leiði til þess að draga úr þeim kostnaði með ýmsum hætti, og það verður gert sameinað svið skóla og frístundasviðs. Það eðlilegt markmið og hefur margoft verið orðað í stefnuyfirlýsingum að við viljum sameina þessa starfsemi í grunnskólum og frístund sem mest undir sama þaki, ef svo má segja, og það verulegur kostnaður sem að borgin ber í dag af því að vera með frístundastarfsemina í færanlegu húsnæði og í nokkrum tilvikum í leigu af þriðja aðila. Ég nefndi fyrir í mínu máli þessa 2 fjármálahópa sem hafa verið að störfum á árinu. Annar þeirra var settur á fót af skóla- og frístundaráði samkvæmt tillögu okkar síðastliðið haust. Það var í þeim tilgangi að við teljum afar brýnt að þegar við erum með 40 milljarða undir í borgarsjóði, og þá séum við með góða sannfæringu fyrir því að við séum að verja þeim fjármunum eins vel og nokkur kostur er. Og það var settur saman hópur sem var skipaður fulltrúum allra flokka í borgarstjórn og síðan fulltrúum stjórnenda í leikskólum, grunnskólum og frístundamiðstöðum og sömuleiðis fulltrúum starfsfólks á þessum sviðum, auk sérfræðinga af sviðinu, og þessi hópur skilaði af sér tillögum síðastliðið vor. Þær tillögur hafa verið bornar upp í ráðinu og samþykktar af fulltrúum allra flokka, sem og innleiðingaráætlun það hvernig þessum tillögum verður sýnt í framkvæmd. Það fara svona hratt yfir helstu tillögur sem hafa komið út úr þessari vinnu. Fyrst það að telja að við höfum ákveðið að endurskoða öll þau úthlutunarlíkun sem að ráða dreifingu fjármagnsins á sviðinu, og þar undir leikskólarnir, grunnskólarnir, frístundamiðstöðvarnar, tónlistarskólarnir og úthlutunarlíkan sérkennslu og stuðnings. Það hefur verið unnin ágætt bakgrunnsvinna í þessu efni, fengum fulltrúa frá skólastjórnendum sem að gáfu gagnlegar ábendingar það svona hvað betur megi fara í sambandi við þessi úthlutunarlíkun, og í stórum dráttum er myndin svo að við teljum að þau séu barn síns tíma. Þetta eru 15 ára gömul líkun að stærstum hluta, og að þau þurfi að taka betur mið af ólíkum aðstæðum starfsstöðvanna. Það eru misjafnar aðstæður bæði milli einstakra skóla, leikskóla og frístundamiðstöðva. Það eru misjafnar aðstæður eftir hverfum, og okkar úthlutunarlíkun þurfa að vera næm fyrir þessum mun sem á milli starfsstöðvanna. Þannig að við munum setja niður starfshópa sem að rýna þessi líkun og skila tillögum sem að við stefnum að því að komi þá til framkvæmda á næsta skólaári. Það hefur verið lagt til að við endurskoðum fyrirkomulag varðandi innri leiguna, sem að eins og áður framkomið verulega stór þáttur í rekstri sviðsins, og við teljum að það séu svona nokkur meginatriði sem að þurfi að hafa í huga. Í fyrsta lagi að innri leigan endurspegli raunkostnað borgarinnar af rekstri fasteigna, að viðhaldshluti innri leigunar sé eingöngu það viðhald sem að framkvæmt fyrir. Fallið verði frá því að eignfæra viðhald sem ekki telst meiri háttar endurbætur og auka þar með ekki verðmæti eignanna. Greiðslu til sjálfstætt starfandi skóla sem að eru afleiðing af því fyrirkomulagi á útreikningi innri leigu sem að við höfum viðhaft, og það endurspegli raunkostnað borgarinnar við rekstur leikskóla og grunnskóla, og loks að forsendur útreiknings innri leigu verði endurmetnar þannig að hún endurspegli þann kostnað sem að henni ætlað að standa undir. Það hefur verið mjög afgerandi þróun varðandi sérkennsluna
sérstaklega sértæka sérkennslu á leikskólum borgarinnar á undanförnum árum og bæði hefur hlutfall leikskólabarna sem nýtur sérkennslu vaxið hröðum skrefum úr ríflega 5% árið 2009 upp í tæp 9% á síðastliðnu ári og þessu hefur fylgt verulegur kostnaðar auki. Þarna hafa útgjöld borgarinnar þrefaldast og rúmlega það á þessu 5 ára tímabili farið úr 300 milljónum rúmum í rúmlega milljarð. Þetta gefur okkur klárlega tilefni til þess að rýna betur hvað býr að baki í þessari þróun. Við vitum reyndar að það sem mest afgerandi varðandi sérkennslu á leikskólum veruleg fjölgun, ríflega fjórföld aukning barna sem greinast með einhverfu á undanförnum áratug eða frá 2005. Árið 2005 voru 11,6% þeirra barna sem nutu sérkennslu á leikskólum með einhverfu greiningar en þau eru orðin 48,4% á árinu 2013. Og þetta svona eitt lítið dæmi það sem undir núna í þeirri endurskoðun sem reyndar hafin nú þegar á sviðinu í þessu efni og við munum fara vel í gegnum bæði hvernig úthlutunarlíkanið hjá okkur samsett í dag, hvaða breytingar borðleggjandi að ráðast í strax og hvernig getum við tryggt að það sé samfella í þjónustunni við börn sem skilir sér í stöðugum framförum þeirra. Við séum ekki að bjóða upp á þjónustu á einu skólastigi, til dæmis í leikskólum sem síðan fellur alfarið niður grunnskóla megin nema að það séu gild rök fyrir því. En jafnframt að þær áherslur sem hafa verið lagðar á snemmtæka íhlutun að þær skili sér örugglega í því að við séum að beita aðferðum sem rannsóknir hafa sýnt að skili mestum árangri fyrir þau börn sem eru með tilteknar greiningar, hvort sem það einhverfa athyglisbrestur eða aðrar greiningar sem þær undir. Og í þessari vinnu var haldinn sérstakur rýnifundur með fagfólki sérkennsluna og þar kom fram sterkt ákall það að við þyrftum að auka áherslu á virka ráðgjöf og handleiðslu við okkar starfsfólk á vettvangi og nýta þar aðferðir sem rannsóknir sína hafa skilað árangri. Það þarf að auka áherslu á kennsluráðgjöf og hegðunarráðgjöf og auka samstarfi háskólasamfélagið rannsóknir á áhrifum og árangri í sérkennslu og stuðnings í Reykjavík og því miður staðan sú að þar ekki auðugan garð að gresja þegar kemur að innlendum rannsóknum og við þurfum klárlega að fara í samstarf með háskólasamfélaginu betri rannsóknir á þessu sviði og auknar rannsóknir sérstaklega. Samhliða því sem við rýnum þar sem við getum nýtt okkur úr erlendum rannsóknum árangursríkar kennsluaðferðir í þessu efni. Einn af þeim þáttum sem við viljum taka til rækilegrar skoðunar fyrirkomulag mötuneytisþjónustunnar hjá okkur í borginni. Það verulegir fjármunir bundnir í mötuneytisþjónustunni og sem dæmi má nefna að það eru 1200 milljónir sem fara í hráefniskaup í þessi 100 mötuneyti sem sviðið að reka og það eru mjög gagnlegar hugmyndir uppi sem koma úr báðum þessum starfshópum það hvernig við getum stokkað upp þessi spil. Við leggjum á stað með það að í fyrsta lagi sé mikilvægt að auka verulega útboð á hráefni og þau verði á borgarvísu. Það hefur verið gerðar tilraunir með útboð á tilteknum fæðuflokkum í ákveðnum hverfum borgarinnar fram að þessu. Þau hafa skilað reyndar góðum árangri og þegar náðst talsverð hagræðing af þeim völdum en við teljum mikilvægt að hraða innleiðingu þessara útboða og þau fari fram á stærri grundvelli og þá með allar okkar starfsstöðvar undir. Það líka staðreynd og rétt að horfa beint framan í það að það eru mörg mötuneyti, ekki síst í leikskólum og í grunnskólum sömuleiðis sem eru komin á tíma, svo má segja, það sem mikil þörf fyrir viðhald og endurbætur og hefur verið reiknað út að ef við værum í óbreyttu kerfi þá þyrfti borgin að leggja til í kringum 1 milljarð króna á næstu 10 árum til þess að gera upp þessi mötuneyti. Við teljum eðlilegt að staldra við þessar aðstæður og skoða hvort að annað fyrirkomulag kunni að vera heppilegt og skynsamlegt í ljósi aðstæðna. Til dæmis að
einstaka starfsstöðvar, grunnskólar, leikskólar, frístundaheimili geti tekið sér saman og unnið saman að því að veita þessa þjónustu. Við viljum áfram veita eins og lögbundið þá þjónustu að börnin fái að borða í leikskólum og skólum og frístundaheimilum, en það þarf að gerast með hagkvæmari hætti. Við höfum þegar látið vinna könnun meðal stjórnenda á viðhorfum þeirra til breytinga og það skýrar niðurstöður úr því. Það ríflega þriðjungur sem tilbúinn til breytinga á rekstrarforminu og aðferðafræðin verður svo að vinna fyrst með þeim stjórnendum, þannig að það sé gott samráð við okkar fólk út í skólasamfélaginu alla þær breytingar sem að framundan eru. Og forsendan að sjálfsögðu þessi að gæði þjónustunnar verði jafnmikil eða meiri eftir breytingar eins og við núverandi stöðu. Það eru tillögur starfshóps skóla- og frístundaráðs sem að lúta að heilsueflingu og því mikilvæga verkefni að minnka fjarvistir starfsmanna með heilsueflingu. Það eru verulegir fjármunir bundnir í kostnaði við að manna forföll á okkar starfsstöðum. Á þessu ári eru þau útgjöld áætluð 1.000 milljónir eða milljarður króna eða 4% af heildarlaunakostnaði og því augljóst að það til mikils að vinna ef að okkur tekst að draga úr fjarvistum starfsfólks á leikskólum og grunnskólum. Þar veruleg dreifing í því milli starfsstöðva hversu fjarvistirnar eru miklar. Þær eru frá því að vera 2%, það sem best lætur í leikskólum og upp í að vera ríflega 12%, þar sem að fjarvistirnar eru mestar og munurinn grunnskólamegin talsvert minni en þó þrefaldur á milli þeirra sem eru með hæstu og lægstu fjarvistirnar. Og þar mikilvægt að halda áfram og herða innleiðingu á viðverustefnu Reykjavíkurborgar með það að markmiði að draga úr fjarvistum vegna veikinda með heilsueflandi átaki í Reykjavíkurborgar sem hefur verið lögð góð drög að á undanförnum mánuðum. Umbætur í upplýsingatækni þjónustu, það ein af tillögum starfshópsins að gjaldskrár upplýsinga- og tæknideilda verði einfaldar og samræmdar með áherslu á að þjónustugjöld endurspegli í reynd, gæði og umfang þjónustunar. Opna fyrir það að hægt sé að útvista upplýsingaþjónustunni að hluta eða öllu leyti og það verði boðið upp á það að einstakar starfsstöðvar sem að það kjósa geti valið að sjá upplýsinga- og tækniþjónustuna að hluta eða öllu leyti í tilraunaskyni. Við vitum til þess að tilteknar starfsstöðvar eru þegar tilbúnir að stíga þetta skref, hafa óskað eftir því að taka þetta inn til sín og telja sig vera með starfsfólk sem að getur sinnt þessu af metnaði og dug. Stefnt verði að því að lækka einstaka þætti í gjaldskrá UTD, nýta ókeypis hugbúnað eftir megni og svo framvegis, en ég held að þarna sé meginatriði þetta, það mikilvægt þegar við erum með miðlæga þjónustu eins og þessa sem við erum að bjóða í borgarsamfélaginu, að við séum að uppfylla þau markmið að þessi tilhögun að vera með miðlæga þjónustu skili sér bæði í hagkvæmari rekstri og betri þjónustu. Og það svo vinna sem að þarf að eiga sér stað í bara með opnum augum, að við komumst að því hvort að núverandi fyrirkomulag fullnægir þessum markmiðum báðum. Ég nefndi það áðan að það var mikið samstarf við okkar fólk úti í skólasamfélaginu þessa vinnu. Við heldum rýnifundum sérkennsluna, við heldum allsherjar hugmyndaþing með okkar stjórnendum út á starfsstöðunum raun og veru reksturinn í heild sinni, þjónustustigið og hvað ætti að gera til þess að nýta fjármunina betur. Og það komu út úr þeirri vinnu ýmsar gagnlegar hugmyndir. Kom okkur reyndar satt að segja talsvert og óvart að þar voru þau sjónarmið uppi meðal stjórnenda að það væri eðlilegt að skoða frekar ýmsar hugmyndir sameiningu og aukið samstarf starfsstöðvanna. Og það ein af tillögum starfshópsins að fara að þessum skilabóðum og stofna starfshóp sem að leggja mat á fýsileika þess að sameina einstakar starfsstöðvar eða auka samstarf á milli þeirra. En við í því verkefni þá verði jafnframt mótaðar verklagsreglur þau atriði sem við þurfum að hafa í huga þegar að farið í sameiningar og starfsstöðum. Það viðkvæmt eins og allir þekkja og mikilvægt að tryggja þar samráð við foreldra og starfsfólk og leggja
áherslu á mótvægisaðgerðir sem að geta styrkt starfsandann og bætt vinnuumhverfið. Það eru ýmsar fleiri hugmyndir sem að koma út úr þessari vinnu sem að ég ætla ekki að tíunda frekar en læt duga að nefna það að þar eru sérstaklega hugmyndir sem að tengjast húsnæðismálum, rekstri almennt og starfsmannahaldi en vísa að öðru leyti í skýrslu starfshópsins þau efni. Nú, næst vildi ég fara yfir helstu tillögur sem að nefndar eru í niðurstöðum starfshóps borgarstjóra fjárhagssviðsins. Ég hef nefnt einhver atriði nú þegar, ekki síst það sem að lítur að húsnæðisþættinum, en þar er lögð fram sú tillaga að skoðuð verði fagleg og fjárhagsleg markmið sem að sett voru við stofnun sviðsins á sínum tíma árið 2011 og metið hvort að þau hafi gengið eftir og sömuleiðis hvort að samlegðar áhrif sameiningarinnar hafi skilað sér. Í öðru lagi að kannaður verði faglegur og fjárhagslegur ávinningur af því að stækka rekstrareiningar sviðsins og þá með það að markmið að byggja upp hagkvæmari stofnanir. Í þriðja lagi endurskoða fyrirkomulags tónlistarnáms í borginni. Þau mál eru í mikilli deiglu eins og allir þekkja sem að fylgst hafa með þeim málum og hefur verið unnið mikið af því að reyna að ráða bug á bráðavanda tónlistarskólana samhliða því að leggja drög að framtíð sem er þá sjálfbær þegar kemur að skipulagi tónlistarnáms í borginni og allar líkur á því að við þurfum að hugsa hratt í þeim efnum í ljósi aðstæðna. Þar eru ákveðin markmið sem ég held að við þurfum að hafa leiðarljósi í fyrsta lagi að tryggja fjölbreytni, í öðru lagi að tryggja betra jafnræði og aðgengi þegar kemur að aðgengi barna í borginni á tónlistarnáminu. En þar svona birtist okkur talsverður munur þegar við skoðum aðgengi barna eftir hverfum í dag. Nú, í fjórða lagi lagt til að innleiða árangurstjórnun með skýrum markmiðum og mælikvörðum, koma á umbótum í rafrænni skýrslugjöf til stjórnenda starfsstaða þar sem að sjálfvirk miðlun á rekstraruppgjörum berist mánaðarlega til starfsstaðana. Síðan þegar kemur að mötuneytismálunum, þar eru svona ágætur samhljómur á milli hópana hvað gera skuli en sérstaklega dregið fram að taka eigi upp samræmda hráefnismatseðla bæði á sviðinu reyndar í öllum undirstöfnunum borgarinnar og samræmd innkaup í gegnum rammasamninga. Ég hef áður reifað þar sem lítur á húsnæðisþættinum en markmiðið þar eru auðvitað að draga úr húsnæðiskostnaði stofnana sviðsins og sviðinu mannvirkjadeild umhverfis- og skipulagssviðs og skrifstofu eigna- og atvinnuþróunar falið að skila tillögum til borgarstjóra hvernig megi ná árangri í þeim efnum. Mikilvæg atriði varðandi framtíðina að við gætum þess í framtíðinni við hönnun og byggingu skólahúsnæðis að það sé gætt að hagkvæmni og sveigjanlegum nýtingarmöguleikum. Ég held að þær tölur sem að ég birti áðan húsnæðiskostnaðinn og innri leiguna staðfesti að við höfum örugglega gengið of langt á undanförnum árum í því að byggja of dýrt undir þessa starfsemi í borginni. Auðvitað viljum við vera með húsnæði sem að sinnir þeim þörfum sem að starfsemin kallar á. En við sjáum bara með því að fara í vettvangsferðir út fyrir landsteinana að það oft stór munur á því hve mun meira lagt í skólahúsnæði hér hjá okkur heldur en þekkist víða erlendis. Og við þurfum að skoða það vel er það eðlilegt að við verjum svona háu hlutfalli af þeim fjármunum sem eru til skiptana í þennan málaflokk í steinsteypu. Nú, í aðdraganda ákvörðunartöku stærð, gerð og gæði skólabygginga verði fjárheimildi vegna innri leigu ákveðna með bindandi hætti fyrirfram. Ég held að þetta sé afar athyglisverð tillaga sem að við þurfum að taka vel með í reikninginni okkar vinnu í framtíðinni. Og loks vil ég nefna tillögu að endurskoða forsendur fyrir úthlutun jöfnunarsjóðs á almennum framlögum til sveitarfélaga vegna grunnskóla. Og þetta mikilvægt atriði því að fyrirkomulagið þannig í dag að jöfnunarsjóður að úthluta styrkjum til stærri og efnameiri sveitarfélaga, til dæmis hér í nágrenni okkar. Jafnvel þó að þeir séu með hagkvæmari rekstrareiningar heldur en Reykjavíkurborg þegar kemur að stærð og nemendafjölda í skólunum. Nú,
Forgangsröðun skóla- og frístundaráðs hún birtist mjög skýrt í svokölluðum umbótað þáttum og við höfum farið kerfisbundið í gegnum verkefnalista í starfsáætlun á undanförnum 2 starfsárum og okkar niðurstaða er svo að það séu 5 umbótað þættir sem að í raun og veru séu í fyrsta forgangi á sviðinu og ég vil svona fara nokkrum orðum í þessum síðari hluta ræðu minnar þessa þætti. Þeir eru í fyrsta lagi efling málþroska og læsis, í öðru lagi auki vægi verktækni og listgreina, í þriðja lagi lýðræði, jafnrétti og mannréttindi, fjórða lagi það sem við köllum fjölmenningu og þar er undir meðal annars móðurmálskennsla barna af erlendum uppruna og í 5. lagi gæði og fagmennska. Við höfum í ramma sviðsins, þeim ramma sem var kynntur hér 1. október, gert ráð fyrir því að það fari fjármagn inn í þessi forgangsverkefni og við séum að fjármagna þau sérstaklega en það var hagrætt fyrir þeim á móti í þeim ramma sem að kynntur var 1. október og engin breyting sem að hefur sjálfsögur orðið á því á milli umræðna. Þessi verkefni það liggja fyrir í öllum þessum tilvikum tillögur frá sérstökum starfshópum sem að hafa verið að störfum frá því í fyrra haust, árið 2014 og við njótum þess núna að það er hægt að fara í innleiðingu á meginatriðunum í þessum verkefnum öllum. Þegar kemur að læsi þá er lagt upp með mjög skýr markmið árangur og eftirfylgni. Við sjáum það að það er verk að vinna, lesskimmunaprófin sem við höfum fengið nú síðast í haust stöðu barna í öðrum bekk grunnskóla, gefa okkur til kynna að það er í kringum þriðjungur þeirra sem að taka þau próf sem að ekki ná lágmarksviðmiðum árangur úr því prófi og það er okkar markmið að það hlutfall lækki niður í 10%, þannig að 9 af hverjum 10 börnum þau standist þessi viðmið að teljast geta lesið sér til gagns í lok annars bekkjar. Til þess að þetta megi verða þá þurfum við að fara fyrr inn með skimunina á stöðu barnanna í lestri og það er þegar komið í innleiðingu að núna frá með þessu skólaári er lesskimunin færð niður í 1. bekk og allir skólar miðlægt fá aðgang að stuðningskerfi sem að felur í sér annars vegar lesskimunar, próf og hins vegar úrræði til þess að aðstoða þau börn sem að prófin gefa til kynna að þurfi á viðbótar stuðningi að halda. Þannig að þarna erum við að beita snemmtækri íhlutun í framkvæmd. Nú, öflugur stuðningur við fagfólk á sviðinu er lykilatriði þegar kemur að lestrinum og í undirbúningi er að setja á fót svokallaða miðstöð máls og læsis eða þetta er eins konar teymi, væntanlega 3 aðila sem að muni verða ráðgjafar og til stuðnings á vettvangi fyrir það fagfólk sem að kemur að því að sinna eflingu málþroska og læsis í leik- og grunnskólum borgarinnar. Samhliða þessu þarf að fara fram víðtækt yfirlit eða endurskoðun á sérfræðiþjónustu skóla í samvinnu skóla- og frístundasviðs og velferðarsviðs og auka verulega samstarf skólastigana og ekki síst nýta þar upplýsingar sem við erum að fá út úr kerfinu öllu stöðu einstakra nemenda. Eitt af þeim markmiðum sem að þessi meirihluti lagði upp með var að verktækni og listgreinar ættu í framtíðinni að vera jafnsett við bóklegu greinarnar. Það er eitt af þessum atriðum sem að er sérkenni á íslenska menntakerfinu, hvað bóklegu greinarnar eru í mikilli yfirburðastöðu og við þurfum að bregðast við því með því að auka framboð á námsefni í þessum greinum og byrja þar í grunnskólunum. Við höfum stigið ákveðin skref á þessu ári í því efni og erum að verja nokkru fjármagni á næsta ári miðað við okkar áætlanir sem að tengjast á bæði svokölluðum haustbúðum sem er tilraunaverkefni sem hófst á þessu hausti með fjölbreyttum verkefnum fyrir ungmenni, vísindasmiðjum, aukinni menningar þáttöku, aðgengi fyrir skóla að sérfróðum aðilum á sviði vísindatækni og lista sem að geta þá unni með skólunum að margvíslegum verkefnum og svo framvegis. Nú, eitt mikilvægasta verkefnið á komandi árum lítur að valdeflingu og aukinni lýðræðisvæðingu ef svo má segja inn í skólastarfinu og við höfum kallað þetta nemendamiðað skólastarf
Þar eru tillögur sem við höfum fengið úr sérstökum starfshópi þetta efni sem að miða að því að skólarnir okkar í framtíðinni verði staður þar sem að börnin okkar og ungmennin að þau upplifa sig sem gerendur örlaga sinna, ef svo má segja. Þau hafi meiri áhrif á það hvað þau hafa fyrir stafni í daglegu starfi og við munum hlusta vel eftir viðhorfum þeirra til náms og kennslu, hvernig upplifa þau skólan sinn, hvernig má gera hann betri þannig að þau finni að þau séu að njóta sín í skólaumhverfinu. Og þetta má kannski líta á sem einhvers konar forvarnar viðbragð líka við þessum háu tölum brotthvarf nemenda úr íslenska skólakerfinu. Ég held að sé lang affarasælast að horfa á grunnskólan sem lykilaðila í því að snúa þeirri þróun við frekar heldur en að einbeita sér að styttingar aðgerðum þegar komið fram í framhaldsskóla þegar við erum búin að vera að vinna eða horfa upp á þróun sem hefur átt sér stað í mörg ár hjá viðkomandi nemendum. Nú, fleira mætti nefna þarna námskeið borgaravitund fyrir starfsfólk, aukin fræðsla og stuðningur við starfsemi skólaráðana, þróunarstyrkir og svo framvegis. Það má nefna þessu til viðbótar að við höfum sett á fót nýlega starfshóp sem mun kanna sérstaklega auki lýðræði barna og ungmenna í skóla- og frístundastarfi og rýna meðal annars hugmyndir umboðsmann unglinga og ungmennaþing sem hafa verið kynntar hér nýlega að sænskri fyrirmynd. Fjölmenning einn af þessum 5 umbóta þáttum sem við leggjum mikla áherslu á og þá sérstaklega bætta þjónustu við börn af erlendum uppruna. Þar liggja fyrir tillögum að við hefjum innleiðingu á móðurmálskennslu barna af erlendum uppruna með því að ráða tvítyngda farkennara sem að kenna algengustu móðurmálin og styðja jafnframt við íslenskunám þeirra. Við erum með áformum að auka túlkaþjónustuna í leikskóla og frístundinni, taka upp gjaldfrjálsa frístund fyrir tvítyngd börn í 1. og 2. bekk, auka foreldrasamstarf við þennan hóp sem að þetta getur skipt sköpum þann árangur sem við náum og efla starfsþróun og fræðslu fyrir kennara og frístunda starfsfólk. Við munum áframleggja áherslu á það að auka efla starfsþróun og auka fagmennsku í leikskólaumhverfinu með fjármunum til námsleyfa starfsfólks á leikskólum þannig að þau geti aflað sér fagmenntunar og erum í samræðum við kennarasambandið leiði til þess að auka virðingu fyrir einu mikilvæga starfi kennarana í samfélaginu okkar. Nú, það eru nokkur atriði sem ég vil vekja athygli á varðandi skólaþróunina. Það hefur verið sterkt ákall úr skólasamfélaginu það að það þurfi að verja viðbóta fjármunum í þróunarstarf í skólunum og við sjáum það þegar við skoðum þessa umbóta þætti að það eru mjög margar tillögur sem að leggja auknar kröfur á herðar starfsstöðvan okkar, bæði leikskóla og grunnskóla. Svo sem það að þá að stofna fagteymi mál og læsi í öllum leik- og grunnskólum. Þeirra hlutverk verður að móta markmið og áætlanir eflingu máls og læsis og útfæra leiðir að settu marki. Þessi teymi eiga að skipuleggja eftirfylgd og viðbragðsáætlanir fyrir börn sem ekki ná settum viðmiðum í lestri og ábyrgð skólastjórnenda verður skýra á framkvæmd læsistefnu í hverjum skóla. Skólarnir þurfa að hafa umsjón og stjórna nýjum verkefnum á sviði verktækni og listnáms með áherslu á samráð við nemendur og starfsfólk. Sömuleiðis þurfa þeir að bera ábyrgð á nemendamiðuðu skólastarfi vegna aðkomu barna, ungmenna og foreldra þróun verkefna í því efni og loks hlutverk bæði kennara og annars starfsfólks skólana afar viðamikið og mikilvægt þegar kemur að fjölmenningunni, að styðja við foreldra sem fyrstu kennara barna sinna með fræðslu, útgáfu, kynningum, þýðingum og upplýsingaefni og fleiri. Umsjón og skipulagning móðurmálskennslunar innan viðkomandi skóla og starfsstöðvar síðan lykilatriði en það gert ráð fyrir því að skólar muni geti sótt að fá aðstoð þeirra móðurmálskennara sem að verða farkennarar í borgarsamfélaginu. Og þá er ég komin hér í lokin að þeirri vinnu sem að framundan varðandi hagræðinguna eins og fram hefur komið hér í umræðinu þá
mun skóla- og frístundasvið skila 670 milljónum króna í hagræðingu á næsta ári. Viðmiðið það að 5% af því komi í gegnum miðlæga skrifstofu og stjórnun og við munum fylgja því fast eftir að það nái fram að ganga en 1,5% verði sparnaður á þjónustuhliðinni. Ég vil byrja á því að leggja ríka áherslu á það að það ekki það að ræða að við séum að leggja flata niðurskurðarkröfu eða hagræðingarkröfu á starfsstöðvarnar upp á 1,5% eins og mátti skilja á orðum borgarfulltrúa Júlíusar Vífils Ingvarssonar hér áðan. Það alls ekki þannig. Við munum þvert á móti horfa á einstaka kostnaðarliði og nýta þá þessar hugmyndir sem ég hef hér kynnt úr báðum starfshópunum. Tilgangurinn með þeirri vinnu var ekki síst að benda okkur á leiði til þess að nýta fjármunina betur á þessu sviði og það munum við sannarlega gera nú þegar kemur að því að ná inn þessari hagræðingu. Þannig að við munum nálgast verkefnið miðlægt, spara á tilteknum kostnaðarstöðum en treystum auðvitað á gott samstarf við okkar góða fólk sem hefur reynslunni ríkt út á starfsstöðunum útfærslu á einstökum þáttum. Markmiðið þetta við að verja grunnþjónustuna við börn og ungmenni eftir fremsta megni, að beita skýrri forgangsröðun eins og ég hef nefnt hér. Við erum að fjármagna forgangsverkefnin fyrst og fremst en spara á öðrum sviðum. Við munum fækka stöðugildum með áherslu á miðlægu skrifstofuna og það í umræðan að flytja einstök stöðugildi út í hverfin í anda dreifstýringar. Við munum fresta eða hætta verkefnum eins og kostur bæði til að spara en jafnframt til þess að vera meðvituð það að það mikilvægt að draga úr álagi á starfsfólk við aðstæður sem þessar og beita hér skýrri árangurstjórnun, að þjónustan okkar sé að skila árangri og framförum. Eins og fram hefur komið þá mun endanlegu listi með verðmiðum einstakar hagræðingartillögur liggja fyrir í byrjun nýs árs en ég nefni hér nokkrar hugmyndir sem eru dregnar úr vinnu hagræðingarhópanna og við erum að vinna með þessa dagana. Númer 1, fækka stöðugildum á miðlægri skrifstofu eins og fram hefur komið. Númer 2, að flytja stöðugildi út í hverfin, hagræða í stjórnunarstöðum, lækka almennan rekstrakostnað, tryggja hagkvæmari innkaup hráefnis til skólamötuneytanna, stuðla að breyttu fyrirkomulagi mötuneytisþjónustu þar sem að því verður við komið, lækka húsnæðiskostnaðinn, sameina og auka samstarf starfsstöðva, tryggja hagkvæmari innkaup á rekstrarvörum með útboðum, stuðla að minni fjárfestum starfsmanna með heilsueflingu, útvista upplýsinga og tækniþjónustu til starfsstöðva í tilraunaskyni, innleiða tillögur sem að liggja fyrir orkusparnað og síðan endurskoða þau úthlutunarlíkön sem við erum að vinna með. Ég hef hér farið í stórum dráttum yfir það hvar við erum stödd í skóla- og frístundaráði þegar kemur að hagræðingunni og bættri nýtingu fjármagns. Hún mun sem sagt koma mest við miðlæga starfsemi og stjórnun, minna við þjónustuna sjálfa og rétt að ítreka að við munum ekki senda út flata niðurskurðarkröfu á starfsstaðina. Ég fagna sjálfsögðu yfirlýsingu borgarstjóra hér í umræðunum að við opnum leikskólana fyrir börnum sem að fædd eru í mars 2014. Ég held að það sé afar mikilvæg aðgerð að við nýtum öll þau lausu pláss sem að eru í dag á borgarreknum leikskólum og í framhaldinu mikilvægt að við hefjum vinnu við að móta skýra áætlun til næstu ára, langtíma áætlun fjölgun leikskólaplássa með mismunandi aðferðum. Ég vil líka taka undir með Birni Blöndal sem að vakti hér athygli á tekjuskiptingu ríkis og sveitarfélaga. Það afar brýnt að við nýtum það tækifæri sem skapast vonandi með nýjum lögum opinber fjármál ef að það frumvarp nær fram að ganga hér á Alþingi til þess að koma í fastari skorður þessum samskiptum. Það hefur hallað verulega á sveitarfélögin á undanförnum árum, bæði þegar kemur að málefnum fatlaðra. Málefni tónlistarskólana hafa verið í uppnámi og mikilvægt að ríki og sveitarfélög nái saman farsæla lausn á þeim málum. Margir hafa nefnt skóla- án aðgreiningar sem opinbera stefnumótun sem að ekki hafi fylgt nægilegt fjármagn til þess að tryggja viðunandi framkvæmd og það mætti nefna fleiri dæmi úr þessari átt
sem sérstaklega mér ofarlega í huga sú staðreynd að á Íslandi eru sveitarfélögin sérstök tekjulind fyrir ríkisvaldið, að borga 8–10 milljarða í virðisaukaskatt á hverju ári, meðan að nágrannar okkar á Norðurlöndum hafa búið við það að það hefur verið svona heiðursmanna samkomulag það að sveitarfélögin væru ekki sérstakur tekjupóstur fyrir ríki þegar kemur að þessu. 8–10 milljarðar eru þetta gríðarlegt fjármagn sem að myndi muna sveitarfélögin verulega að fá inn í sinn viðkvæma rekstur. En ég læt þetta duga, okkur langt yfirlit yfir stöðuna á skóla- og frístundasviði en mín lokaorðið þessi, við erum vel nestu í þá vinnu sem framundan og það eru fjölmörg spennandi tækifæri í þessum málaflokki til þess að efla skóla- og frístundastarfi í borginni á komandi árum í góðu samstarfi við okkar frábæra fagfólk á þessu sviði og við munum fara inn í nýtt ár með bæði þá fullvissu að við munum skila hér hagræðingu sem að mun verða raunhæf en jafnframt varða leiðina inn í spennandi framtíð í þessum málaflokki. Skúli Helgason, borgarfulltrúi, hefur lokið máli sínu og þá talar Kjartan Magnússon, borgarfulltrúi, næstur. Forseti, góðir borgarfulltrúar. Það frumvarp að fjárhagsáætlun sem liggur hér fyrir, það staðfestir í megindráttum mikið lausatök á fjármálum borgarinnar. Undanfarin ár þá hafa borgaryfirvöld farið leið skattahækkana og leið álaga á almenning til þess að reyna að ná endum saman. Þegar nýr meirihluti tók hér við á árinu 2010 þá voru gefnar vonir það að með 2 útsvarshækkunum í röð og með því að Reykjavíkurborg myndi fara í hámarksútsvar þá væri hægt að ná tökum á fjármálum borgarinnar og koma þeim í gott horf. Það hefur ekki tekist síður en svo í staðinn fyrir að reyna að takast á við vanda borgarinnar með ákveðinni rekstrarhugsun og reyna að sníða sér stakk eftir vexti. Þá hefur ekki heldur tekist eins og kannski vinstrimanna háttur að auka tekjurnar vegna þess að gjöldin hafa bara elt tekjurnar og síðan farið fram úr tekjunum en þess ætti að vera öfugt farið. Við ættum á hverjum tíma að miða útgjöldin við tekjurnar og gæta þess að halda þessu öllu saman innan marka. En það hefur ekki tekist og það hefur verið undarlegt hér í dag að hlusta á ræður þeirra tveggja manna sem kannski í stjórnunarhlutverki að bera hvað mest ábyrgð á ásamt auðvitað öllum borgarfulltrúum meirihlutans á þeirri fjármálastjórn sem hér hefur verið stunduð. Þeir bera svo sannarlega ekki allir ábyrgð á fjármálastjórninni eins og hún hefur verið frá árinu 2010 þegar það tók að sig á ógæfu hliðina og hluta því sem við sjáum fram á í dag þetta bara svona hægfara uppsafnaður vandi frá þeim tíma. En síðan þegar maður hlustar á ræður þessari tveggja manna sem kannski eru helst í forsvari fyrir fjármálastjórnun borgarinnar þá heyrir maður að þeir verðist ekki alveg vera sammála, þeir tala svolítið sitt í hvora áttina. Mér fannst borgarstjóri gengur lengra í rauninni í því að viðurkenna að hlutirnir sé ekki í lagi og ég vil hrósa honum fyrir það. Mér fannst hann stinga höfðinu svolítið í sandinn í fjármálum borgarinnar í nokkur ár. Það þó ákveðið skref að hann viðurkennir vandann og viðurkennir að vanda sé að ræða. En á meðan hinn þá helsti samstarfsmaður hans í fjármálunum sem formaður borgarráðs. Hann talaði hér áðan eins og borgin væri vel rekin, sagði það beinlínis
En til þess að róa okkur hérna í órólegu deildinni í Sjálfstæðisflokknum sem finnst borgin ekki vera vel rekin, þá sagði hann að það tæki vissulega tíma til að ná jafnvægi í rekstri. Og það væri gaman að heyra það frá hinum ágæta formanni borgarráðs sem auðvitað ákveðin leiðtogi hér í fjármálum borgarinnar ásamt borgarstjóra, að spyrja hann að því hvað þarf langan tíma til þess að ná jafnvægi í rekstri borgarinnar. Nú, málin voru hérna mörguleyti ágætis lagi þegar að meirihluti Samfylkingar og Besta flokksins eða Bjartrar framtíðar tók hér við á árinu 2010 og við sjáum það að þar hafi verið vel að verki staðið. Árið 2010 í sjálfu sér kom til dæmis nokkuð vel út eins og við munum. Síðan fór svolítið að síga á ógæfu hliðina en hann kemur hér og róar okkur núna upp þegar árið 2016 er að renna upp, þá kemur hann og róar okkur og segir það taki tíma að ná jafnvægi í rekstri. Og hafandi það í huga að það hefur sigið jafnt og þétt á ógæfu hliðina undir stjórn þessara manna og þessa meirihluta, ég myndi segja að meirihlutin hafi verið nokkuð eins á sami frá árinu 2010. Það bættust 2 smáflokkar við meirihlutan við síðustu kosningar en svona runnu saman við hann. Stefnan hefur í sjálfu sér ekkert breyst. Þannig að það verið bara gaman, það verið bara fróðlegt að heyra fyrir okkur þessa minni spámenn sem sjáum ekki fjármálin með svona algjörlega sömu augum eins og þessi menn, að hvað tekur, ef að sem sagt tíminn frá 2010 til 2015 eða 16 var notað til að koma fjármálum borgarinnar í þá stöðu sem þau eru nú í, hvað tekur það langan tíma að ná jafnvægi í rekstrinum? Það verið fróðlegt að heyra bara það mælt sko, því að pólitík gengur auðvitað miklu leyti snýst framtíðina og það framtíðarsýn sem stjórnendur hafa á hverjum tíma. Nú, ég tek undir þær ábendingar sem komið fram slæm vinnubrögð áætlunina, kom meðal annars fram hjá borgarfulltrúum Halldóri Halldórssyni og Júlíu Vífli Ingvarssyni. Mér finnst, ég verið að segja, ég held að verði ekki kannski stór breyting á hverju ári en mér finnst það ekki verða auðveldara fyrir okkur borgarfulltrúa að átta okkur á fjármálum borgarinnar og hvernig unnið að þeim hverju sinni. Nú það auðvitað þannig að borgarfulltrúar þeir eru ákveðin þverskurður fólksins í borginni. Þetta er ekki allt endilega rekstrarmenn sem eru kosnir í borgarstjórn, en ég samt algjörlega á því að borgarfulltrúar, þó sé ekki rekstrarfólk að upplagi, þá auðvitað lætur að kjósa sig í borgarstjórn því það ætlar að skipta sig að rekstrinum hér og þarf þess að taka góðar rekstrarlegar ákvarðanir. Og ég myndi svo gjarnan vilja ég held að það sé komið tími til þess að við ræðum það borgarfulltrúar, og ég hef svo sem nefnt hér áður að við ræðum hér breytingar á vinnubrögðum í kringum fjárhagsáætlanagerð og framsetningu fjárhagsáætlunar, því að maður finnur það að fólk virðist vera mjög misjafnlega undir að búið þegar maður finnur það í samtölum milli borgarfulltrúa að takast á við þær upplýsingar og nýta sér þær upplýsingar sem eru lagðar fyrir okkur á þessum tíma. Og við sjáum það að fyrri umræða fjárhagsáætlunar, hún er 3. nóvember og hefur þá verið í gangi nokkra mánuði. Seinna umræða afgreiðsla fjárhagsáætlunar 1. desember. Og hér eru komnar breytingartillögur meirihlutans sem hafa töluverð áhrif á frumvarpið eins og það liggur fyrir, þannig að ég er ekki búinn að samlesa þessar breytingartillögur sem hér liggja fyrir saman við frumvarpið og bið menn bara hafa mig huga þegar ég vitni í tölur, þá er ég að vitna í frumvarpið á 3. nóvember. Auðvitað væri sömuleitt æskilegt að þegar að meirihlutinn leggur fram jafn viðamiklar breytingartillögur við fyrra frumvarp að nýtt frumvarp verði þá bara keyrt út og það er sjálfsögðu verið æskilegt að gera það fyrir helgi, þannig að við borgarfulltrúar hefðum að minnsta kosti haft helgina nýtt frumvarp meirihlutans eða með þeim breytingartillögum sem liggja fyrir. Og þá velti ég líka fyrir mér að það gæti horft til betri vinnubragða ef við breyttum þessu fyrirkomulagi þannig að við framlagningu frumvarpsins, þar að segja það núna í 3. nóvember,
það var í fundunum þar sem borgarfulltrúar tækju debattið og umræðurnar og fjölluðu fram og aftur sína málaflokka í lengra máli heldur en alla jafna gerist. Því að ég held að þið viti það flestir að þessi fundur seinni umræðu fjárhagsáætlunar, þá er rauninni búið að ákveða hvernig verður staðið að frumvarpinu. Meirihlutinn er búinn að ákveða sínar breytingartillögur. Hann er væntanlega búinn að ákveða að taka ekki undir neina breytingartillögum minnihlutans og þannig að það verður rosalega litlu breytt úr þessu. En þá tökum við umræðu hérna, langa umræðu sem í sjálfu sér allt í lagi. Þetta er borgarstjórnin málstofa og gegnir mikilvæga hlutverki sem slík. En það vantar hins vegar svolítið upp á að umræðan kannski leiði beint til breytinga. Ég geri mér nú vonir að ef við getum snúið þessu við að umræðan væri tekin við framlagningu frumvarpsins, þá myndum við ræða málin í löngum mál og reyna að sannfæra hvert annað gildi þeirra hugmynda sem við leggjum hér fram í tillöguformi eða frumvarpsformi, að þá geti það verið að minnsta kosti meiri líkur á að það hefði einhver áhrif til breytingar þegar að líður síðan næstu því mánuður á milli frumvarps og afgreiðslu, heldur en eins og fyrirkomulagi núna þar sem eingöngu oddvitar tala í fyrraskipti þegar að frumvarpið er lagt fram og við vitum það þegar við göngum inn á þennan fund að það er búið að ákvæða hér alla takti, það er búið að skrifa allt handritið af því sem gerist hérna í dag eða að mestu leyti. Og það var þó hérna, mér skilst að hafi verið aðeins meira það hérna áður fyrir að það var meira samstarf milli meirihluta og minnihluta fjárhagsáætlunina. Það er rétt sem var sagt hér áðan að nú er ekkert samstarf milli meirihluta og minnihluta sem heitið getur og hér áður voru dæmi það, sérstaklega við síðar afgreiðslu að minnihlutinn hann gat komið með tillögur, hann gat komið með ákveðnar breytingar og það var ákveðin hefð fyrir því að meirihlutinn féllst á nokkrar tillögur frá minnihlutanum og veit ekki hvað það var kannski meirihlutinn vildi sína að hann hlustaði á minnihlutan, hann vildi verið í samstarfi við minnihlutan, en það hefur verið þannig síðustu ár, svona meðan þessi meirihluti hefur verið starfandi að það hefur bara verið algjört prinsippmál hjá meirihlutanum að fallast ekki á neinar tillögur minnihlutans sem snúa að fjármálum, ekki við afgreiðslu fjárhagsáætlunar og ekki heldur ýmsar aðrar tillögur sem hafa verið lagðar fram við önnur tækifæri. Í því sambandi þá leyfi ég mér að minnast á nokkrar tillögur sem ég tel að vera mikilvægar í þessu skyni. Fyrir nokkrum árum, það var 2013, þá lögðum við fulltrúar Sjálfstæðisflokksins til að það yrði skipaður hagræðingarhópur. Við sáum þá hvað verða vildi í fjármálum borgarinnar og staðan var þá þegar var staðan orðin frekar slæm og við lögðum til í júní 2013 þá að það yrði skipaður hagræðingarhópur til þess að reyna að taka fjármál borgarinnar föstum tökum, vera borgarráði til ráðgjafar og að þessari vinnu, okkur fannst vanta svolítið að þessari vinnu kæmu bæði borgarfulltrúar, embættismenn og síðan utanaðkomandi ráðgjafi eða ráðgjafar. Við sáum fyrir okkur þegar við lítum til fortíðarinnar, við sáum að hópur utanaðkomandi ráðgjafa sem hafði verið skipað nokkrum árum fyrir á kjörtímabili Sjálfstæðisflokksins og Framsóknarflokksins, hann hafði náð töluverðum árangri í rekstri hjá borginni. Kannski naut þess að þetta var ekki innankerfis fólk, en að sjálfsögðu síðan í samstarfi við okkur innankerfis fólkið, borgarfulltrúa og embættismenn voru ýmsar tillögur útfærðar. Nú þessi tillaga var bara svæfð, hægt og örugglega, henni var vísað einhverju vinnu og þá voru þetta formaður borgarráðs Dagur Bjarkjarson, hann sagði að það væri vel þess virði að skoða þessa tillögu þegar fjárhagsáætlunin hæfist fyrir alvöru vegna 2014. Það var ekkert gert, þessi tillaga var bara svæfð, hægt og örugglega. Sama má segja tillögu útboð á hráefniskaupum borgarinnar, eins og Skúli Helgason, formaður menntaráðs og borgarfulltrúi kom aðeins inn á hérna áðan þau mál, að þar er talið að þessi mikla líkur á sparnaði. Þeirri tillögu var ekki tekið vel hér í borgarstjórn þegar við fluttum hana fyrir nokkrum árum, þátti að það væri augljóst hagræði af slíkri tillögu. Henni var bara að vísa einhverju vinnu, hún var líka svæfð. Þriðja dæmi sem ég nefni, það er þessi svokallaða tillaga nóturnar á netið, tillaga okkar sjálfstæðismanna frá 2012 sem fól það í sér að allir reikningar borgarinnar yfir ákveðnu upphæð, 100.000 kalli eða 200.000 kalli, yrði sett á netið
almenningur og fjölmiðlar þannig upplýstir eða bara hver sem upplýstir það í hvað kostnaðurinn fer hjá borginni. Og bæði þetta auðvitað bara mikilvæg tillaga upp á gagnsæi að almenningur sjái í hvað fjármunum þess eytt, en líka í þeim fjölmörgu löndum þar sem þetta fyrirkomulag hefur tekið upp, ekki síst í fylkjum Bandaríkjanna. Þar hefur komið á daginn að kostnaðurinn við þetta afskaplega lítill, en menn allsstaðar þar sem þetta hefur tekið upp telja menn að menn hafi náð kostnaðinn tilbaka yfirleitt á innan við ári með tillögum sem hafa komið fram innan sem utan kerfis, bara eingöngu vegna þess að fólk hefur meiri aðgang að gögnum. Allt í einu allir konum með aðgang að gögnunum. Stundum maður lendir í því að fjölmiðlamenn að hringja í mann á kvöldin, að biðja aðgang að gögnum að því ráðhúsið lokað, maður hefur ekki aðgang að neinum gögnum, svo að segja. Maður lendir líka í því að fólk innan kerfis, ég hef oftar einu sinni lent í því, það bara nokkuð sinnum, að fólk innan kerfis telur sig vill koma með ábendingar rekstur hjá borginni, en þorir ekki sjálft að koma fram með fyrirspurnir kostnaði í ákveðnum málum, vegna þess að það er hrætt við það sé þá að styggja innan kerfis fólk eða þá sem fara með umrædda málaflokka og það geti hent sín síðar með einhverjum hætti. Þannig að við viljum frá tillögum þetta nóturnar á netið við sjálfstæðismenn og tillagan var samþykkt til 15.0, en það var ekkert gerst í þessu ennþá. Það eru 3 ár rúm liðin síðan að þetta var ákveðið og með einhverjum óskilinum hætti hefur tekist eða getur maður sagt að hefur tekist að tefja þetta. Ég held að hins vegar að meirihlutinn sem heldur hér fjármál borgarinnar, hann hafi bara hreinlega ekki áhuga á þessu máli. Ef hann hefði áhuga á þessu máli, það var samþykkt með tillögunni tímasett á, eða þetta leggja fram framkvæmdaáætlun 6 mánuðum síðar, það hefur ekkert gerst. Þó vil ég segja að Halldór Auðar Svansson, borgarfulltrúi, sem kom hér inn í fyrra sem nýr borgarfulltrúi, ég veit að hann hefur mikinn og einlægan áhuga á þessu máli og ég trúi því að þetta mál sé góðri meðferð í hans höndum, þó ég fylgist nú ekki með því frá degi til dags. En ég svoleiðis algjörlega sannfærður það og horfi þá til reynslu annarra þjóða sem ég hef lesið mig til fjölmennari þjóðun Íslendinga sem hafa komið þessu slíku gagnsæiskerfi á mun skemmri tíma heldur en við hér í Reykjavík. Þarna er áhugaleysi að kenna, en líka bara ekkur kannski leiti hjá sumum borgarfulltrúum meirihlutans ekkur skortur á kannski rekstrar hugsun, því að þetta er ekki bara gagnsæismál þó að það sé mikilvægt sem slíkt, þetta er líka rekstrarmál. Þarna hef ég nefnt nokkrar dæmi tillögur sem við borgarfulltrúar minnihlutans sem við komið með. Það er yfirleitt bara engan veginn tekin þessar tillögur, annarkvort það felldar að þeim er vísað eitthvað út í Kveipinn og Hvappinn, og auðvitað getur það til lengdar virkað letjandi á okkur borgarfulltrúar minnihlutans að koma með slíkar tillögur, koma með slíkar hugmyndir þegar aldrei tekið vel í þar, og það virðist vera sem meirihlutinn hafi einhvern veginn það prinsipp, það sé bara prinsippmál hjá meirihlutanum að samþykkja aldrei neina tillögur frá meirihlutanum, prinsippmál að samþykkja aldrei neina tillögur frá minnihlutanum, og þess vegna verði ég að segja eins og að mér finnst það hljóma eins og mikil svona hræsni og tvískinningur hjá borgarstjóra þegar hann talar í dag fjálglega að það sé mjög mikilvægt að ná samstarfi á milli minnihluta og meirihluta í þessum fjármálum borgarinnar. Auðvitað má vera að hann sé bara komin svo mikið upp að veggi þessum málum að hann sjái ekkert annað úrræði, í þessum málum en að leita þá eftir góðu samstarfi minnihluta, og það skal ég vona, og við munum að sjálfsögðu, ef það er að ræða, þá munum við að sjálfsögðu ganga fús til þess samstarfs. En fortíðin er ekki einhvern veginn hvetjandi í þessu efni þegar bara hvað eftir annað hefur verið slegið og verið slegna niður tillögur sem við höfum komið með. Björn Blöndal, hann borgarfulltrúi og formaður borgarráðs, hann er kannski ekkur lítið heiðarlegri í sínum málflutningi þegar hann bara segir hreint út að hann hafi ekki áhuga á að þiggja ráð frá meirihlutanum í fjármálum borgarinnar. Talar um að við séum mjög dugleg að koma með auknar útgjaldatillögur og ég get alveg viðurkennt það að við höfum komið með útgjaldatillögur,
En yfirleitt það þannig að við komum með sparnaðartillögur á móti, eins og við afgreiðslu fjárhagsáætlunar, bæði núna og í fyrra. Í fyrra komum við nokkra tillögur, nú raunin bara eina sem horfir til aukinna útgjalda sem við teljum bara að vera ákveðið heilbrigðismál. En við komum með margar sparnaðartillögur á móti, spörum fyrir, erum tilbúin að spara fyrir margfaldri þeirri upphæð sem við hins vegar leggjum til að aðrar áherslur, aðra forgangsröðun heldur en sá sem meirihlutinn leggur upp með. Formaður borgarráðs fullyrti hér áðan að flestar tillögur minnihlutans eða Sjálfstæðisflokksins fælu í sér aukin útgjöld. Ég vil mótmæla því. Flestar, það alveg rétt að vera mjög iðin í okkar ráðum, skóla- og frístundaráði og íþrótta- og tómstundaráði og fleiri ráðum að benda það sem betur má fara. En þær tillögur okkar eru þó snerta sem ekkur myndi kalla útgjaldatillögur. Þær snerta bara hluti, bara viðhald og endurbætur sem þarf að gera hvort þið Flestar þessar tillögur þær snúa að endurbótum á skólalóðum, endurbótum á íþróttahúsum, skiptum gólf til dæmis í íþróttahúsum sem slysahættir stafað af. Stefna borgarinnar undanfarin ár í viðhaldsmálum hefur leitt til þess að það eru komnir veikir hlekkir sumstaðar í borgarkeðjuna, stafar jafnvel slysahættu af á sumum stöðum eða bara aðstæða sem óforsvaranleg. Og þá höfum við leyft okkur að flytja það tillögur að slíkt verði lagað og lítum á það sem hluta af eðlilegu viðhaldi og endurbótum. Því að eins og við vitum ef að eignum borgarinnar ekki viðhaldi nægilega vel, þá erum við að spara okkur til tjóns og ég held að enginn vilji nú spara sér til tjóns. Nú, ég held að hafi verið í fyrri að hitti verið að þá var að sömuleyti komið til móts við ábendingur þessu efni og viðhaldslið, það var aukið fjárframlagið til nauðsynlegs viðhalds á vegum borgarinnar. Duði ekki alveg til, en það var þó bætt við það eftir ákveðið hlé og það var í sjálfu sér ágætt. En ég heyrði engan halda fram að tillögur okkar ráðstöfun þess fjár væru útgjaldatillögur í sjálfu sér. Þetta var bara viðhald sem var komin tími á. Nú í nokkrum tilvikum þá höfum við minnihlutanum vissulega flutt tillögur aukin útgjöld eins og íþróttamálum eins og formaður borgarráðs nefndi. En ég held að við getum nefnt tillögu gervigras í Úlfarsárdal sem var búið að lofa þeim íbúum þar sem keyptu þar dýrustu lóðir í Reykjavík. Við getum nefnt endurbætur á IR-svæðinu í Breiðholti sem var líka komin tími á. Það hafði ekkert verið gert fyrir það í mörg ár. Við getum nefnt nokkrar svona tillögur sem við sjálfstæðismenn komum með. En svo sjálfsagðar voru þessar tillögur að þegar við fluttum hann fyrst þá var ekki fallist á þar af meirihlutanum, en meirihlutinn tók þessar tillögur seinna upp og gerði þær að sínum. Ég get líka nefnt dæmi sem er bygging líkamsræktarstöðvar við Breiðholtslaug í samstarfi við einkaaðila. Við sjálfstæðismenn komum fram með þá tillögu og börðumst mikið fyrir henni og það var ákveðið áhugaleysi hjá meirihlutanum á tímabili, sennilega vegna þess að hann gat ekki samþykkt tillöguna. Við vorum búin að sýna fram á leið þar sem væri hægt að koma á fót líkamsræktarstöð við Breiðholtslaug eins og hafði verið beðið í hverfinu árum saman með lágmarkstilkostnaði fyrir borgina. En þá hafði meirihlutinn verið sjálfur sér samkvæmur og ekki samþykkt tillöguna. Lét síðan einhver tíma líða og kom svo sjálfur með tillögu og upplýsingaráðgjafa borgarinnar, fulltrúar voru og reynda að láta líta svo út að tillagan hefði verið hugarfóstur meirihlutans. Allt í lagi, sama hvaðan gott kemur, en það bara dæmi tillögu sem við sjálfstæðismenn komum með. Hún felur í sig kostnað fyrir borgina, það að opna líkamsræktarstöðina núna í janúar eða febrúar skilst mér, felur í vissulega eitthvað kostnað í sig fyrir borgina, en meginhluti kostnaðarins lendir bara á þeim einkaaðila sem ætlar að sinna þessari þjónustu í Breiðholtslaug og þetta er að minnsta kosti ekki verri tillaga en það að meirihlutinn, þar á meðal Björn Blöndal formaður borgarráðs hefur gert hana að sinni og í sjálfu sér bara gott mál og ég held að svo hefur verið varðið flestar það tillögur sem við höfum komið með og hann er kannski að vísa í að meirihlutinn hefur með einhverjum hætti gert þetta að sinni tillögu og það má segja að má þá ekki bara líta á það sem einhvers konar samstarf
að Sjálfstæðisflokkurinn kemur fyrst með tillögu, svo líður ykkur tími og svo kemur meirihlutinn með sína tillögu sem eru sama mál, að það má kannski bara líta það sem einhvers konar samstarf og óþarfi þá hjá meirihlutanum að vera að ráðast sérstaklega minnihlutann fyrir að koma í slíkar tillögur. Sú tillaga sem liggur undir þessum fundi og var kynnt hér áðan, hún snýst að endurnýja gervigrasvelli á vegum borgarinnar. Það eru nokkrir vellir, minnstu kosti 7 stórir gervigrasvellir sem eru með svonefndu úrgangsdekkjakurli á yfirborði og læknar og ýmsir sérfræðingar hafa varað við notkun þessa kurls og þeim áhyggjuröddum hefur fjölgað sem hafa varað við þessu kurli og það var ákveðið hérna fyrir mörgum árum að þegar þessi vellir eru endurnýjaðir þá yrði hægt að nota þetta dekkjakurl. Það gekk ekki alveg eftir og þegar við Sjálfstæðismenn komumst að því þá lögðum við fram fyrirspurn um málið, tókum málið upp á vettvangi ITR árið 2013. Það hefur á hverju ári þá hefur ITR bent á það í fjárhagsáætlunarvinnunni að það þurfi að skipta þessa velli og helst fjarlæga kurlið. Þetta hins vegar á svo mörgum völlum, þetta er líka á gervigrasvöllum sem eru við skóla borgarinnar, að það er kannski erfitt að gera þetta á einu ári en við höfum lagt á það mikla áherslu í tillöguflutningu okkar nú í haust að það verið byrjað á árinu 2016. Það er ekki að finna neitt um þetta í frumvarpinu en þannig að við leggjum fram sérstakar tillögu til þess að tryggja í því skyni að tryggja að það verið farið af stað. Björn Blöndal, formaður borgarráðs eða borgarstjóri, gæti alveg komið inn upp og sagt að þetta sé útgjaldatillögu að ræða en ég myndi miklu frekar segja að hér sé bæði viðhaldsmál að ræða, líka umhverfismál og heilbrigðismál. Heilbrigðismál vegna þeirra áhyggjuradda sem hafa komið fram og viðvörun orða að það séu eiturefni í þessu dekkjakurli sem hljóti að vera skaðleg þeim börnum og ungmennum sem nota þessa velli mest og umhverfismál vegna þess að það geti ekki verið gott að hafa 10 stóra gervigrasvelli í borginni með eitruðu dekkjakurli sem sé á þeim völlum og berist síðan út borg og bí í skóm þeirra barna sem eru á þessum velli og svo auðvitað viðhaldsmál vegna þess að þessi vellir eru mikið notaðir og eru flestir komnir á tíma, það er komið viðhaldsþörf á þá. Gæti kynni jafnvel að vera komið slysahætta á þeim vellum sem eru hvað eittastir og þá er þetta líka bara viðhaldsmál þar sem snýst að við viljum halda eignum borgarana vel við væntanlega en ekki spara okkur til tjóns. Ég held að hér sé því ekki útgjaldatillögu að ræða í hefðbundnum skilningi þessu orðs heldur bara nauðsynlega tillögu. Nú síðan þegar maður lítur á fjárhagsáætlun frumvarp meirihlutans að fjárhagsáætlun þá rekur mann í rogastans því þar sér maður margvísleg verkefni sem eru sett á koppinn sem eru ekki nauðsynlega að mínu mati og okkar sjálfstæðismanna. Mörg þeirra mætti bíða með og annaðhvort bara hætta við eða bíða með. Til dæmis maður veltir til dæmis fyrir sér búnaður í Borgarleikhúsi fyrir 53 milljónir. Er þetta eitthvað sem mætti bíða? Er búið að taka skoðun á því? Nú, viðbygging við Grófarhús, mér skilst það sé nú ekki búið að semja við verktakann, það er ennþá að bíða með það var hægt að fresta því verkefni að afnema það. Ég hef ekki séð neina úttekt sem hefur sannfært mig það að borgin hafi þörf á viðbyggingu við Grófarhús. Það er alls konar skemmtileg og góð starfsemi í Grófarhúsi. Við erum það með borgarbókasafnið og borgarskjalasafnið og ljósmyndasafn borgarinnar. Og ég tekur nú fram, ég nota nú þjónustu borgarbókasafnsins töluvert mikið og fer oft á sýningar á ljósmyndasafninu og svona. Það er bara, ég sé ekki að það þurfi að bæta við húsnæði þarna. Mér finnst borgarbókasafnið gegna hlutverki sínu bara mjög vel. Ég hef aldrei fengið það á tilfinninguna að það sé beinlínis húsnæðisskortur sem hái þessari starfsemi. Á efstu hæðinni síðan sýningarsalur fyrir ljósmyndasafnið sem frekar lítið notaður. Væri hægt að skoða það að fresta framkvæmdum og ef þessi starfsemi, núverandi starfsemi algjörlega að sprengja húsnæði utan á sér að nota þá sýningarsalinn undir skrifstofur eitthvað slíkt. Ég held að sé engin þörf á því. Þessi viðbygging Grófarhús, þetta er eitthvað svona gælu verkefni meirihlutans. Fyrst þegar var þessi hugmynd að setja stað þá var að tala að viðbyggingi kostaði 300 til 400 milljónir.
Ég held ég að við séð eitthvað fjárhagsáætlun í sumar, frumkostnaðaráætlun upp á 685 milljónir og svo ef við sjáum byggingar á vegum borgarinnar þá vitum við að kostnaður verður miklu meiri. Það var setja 230 milljónir á næsta ári. Það algjörlega hægt að mínu viti að hætta hérna við framkvæmdir og við eigum bara að selja þennan byggingar sem þarna bara til hæst bjóðanda. Og fleira má nefna. Það á að verja 50 milljónum í standsetningu á Gröndalshúsi sem verður að mestu leyti innan hús. Menn hafa verið að veltaði fyrir sig hvað að finna þessu húsi einhverja hlutverk. Ég veit ekki alveg hvað svo vinna stendur. Ég veit að hefur verið talað gestaíbúð fyrir erlenda listamenn sem verður í Gröndalshúsi. Má ekki bara bíða með þetta? Má ekki bara hætta við þetta verkefni? Má ekki bara selja húsið? Það eru dæmi hús í Grjótaþorpinu sem hafa verið selt, sem hafa verið opinber eigu, sem hafa verið selt til aðila, til dæmis eins og Vaktarabærinn, gerð upp af einkaaðilum af miklu metnaði og sóma sér mjög í umhverfinu. Ég held að það sama verið að gera Gröndalshús. Ég held að það hefði verið góð aðgerð að setja Gröndalshús á þann stað sem það komið að núna. Það gat ekki verið á gamla staðnum, það var geymt út á Granda eða út í Örfirisey. Það er komið á fína staða sem er núna. Borgin hefur gert sitt sem þurfti að gera. Ég held að við ættum að spara okkur þessar 50 milljónir og ná okkur í smá aukapening með því að selja húsið. 50 milljónir hér í framkvæmdir í Ráðhúsinu. Það var staðið við framkvæmdir í Ráðhúsinu undanfarin ár sem enginn veit hvaða tilgangi þjóna. 20 ára innréttingar í góðu standi, þeim hefur verið hent á haugana og nýjar settar í staðinn. Ég hef ekki náð tilgangum með þessum framkvæmdum. Ég held að það vera minnst hægt að fresta einhverjum viðbót á framkvæmdum á næsta ári sem upp á 50 milljónir. Og Nauthólsvegur 100, gera upp hús sem eru þar í slæmu ásýkomulagi. Þetta er gælu verkefni sem væri kannski gaman að ráðast í við einhverjar aðstæður, en ég held að við ættum að leita leiða til að spara okkur þessu 88 milljónir og við Sjálfstæðismenn höfum flutt tillögur það sem koma til afgreiðslu hér í lok fundar. Þarna sjáum við að það er alveg hægt með, ef maður lítur á þetta frumvarp, þá finnur maður mjög auðveldlega hluti sem hægt er að spara í. Og þetta eru kannski bara litlu tölurnar. Stóru tölurnar er kannski erfiðar að finna fyrir mann sem liggur ekki við tölunum alla daga. Og þar eru kannski stóru summunar í þessu 100 milljarða króna batteríi sem borgin er að verða. En það er auðvitað ekkert auðvelt fyrir mann sem liggur ekki í fjármálunum alla daga, borgarfulltrúa sem aðra, að koma og nefna hér einhverja patentlausnir á það hvernig sé hægt að spara í borgarkerfinu. En ég er algjörlega viss það eins og ég stend hér að það væri hægt að ná slíkum árangri, en þá þarf meiri rekstrarhugsun í æðstu stjórn Ráðhússins heldur en núna er. Það þarf rekstrarhugsun, borgarfulltrúar og borgarstjóri verða að átta sig á því að það að vera borgarfulltrúi eða borgarstjóri, það er engin glóría. Þetta er bara fyrst og fremst erfitt starf. Þetta er rekstrarstarf, það þarf rekstrarhugsun. Því miður lítur núverandi borgarstjóri ekki á þetta sem slíkt, finnst mér, þetta sé rekstrarstarf. Hann er frekar upptekinn af glóríu hluta starfsins. Hann er upptekinn af því að koma sjálfum sér á framfæri í fjölmiðlum. Hann er upptekinn af því að vera eins konar viðburðarstjóri Reykjavíkurborgar. Þegar hann ætti að vera á fundum með fjármál borgarinnar og rýna þau, þá er hann eins og að nefnt hér áðan, þá er hann að höggva jólatré upp í Heiðmörk eða út á sundum á einhverjum bát. Og maður áttaði sig auðvitað alveg á því að það er hlutverk, að borgin hefur auðvitað ákveðnu svona viðburðarhlutverki að gegna. Það er óskað eftir fulltrúa borgarinnar við ýmis svona sómatækifæri út borg og bí. En í gegnum tíðina þá hefur þetta dreifst á ýmsa fulltrúa borgarstjórnar. Ég man bara mjög vel eftir því að þinn áður fyrir þá dreifðist þessi hlutverk. Þetta er líka svo mikið að maður bara í þessu þá kemst maður ekki yfir mikið annað. En ég man eftir því að hér áður fyrir þá var forseti borgarstjórnar, tók marga slíka viðburði ásamt borgarstjóra og svo bara formenn nefnda. Ég man oft eftir því þegar ég var í meirihluta að það var hringt í mig kannski síðdegis ekkert, mann har sagt að borgarstjóri væri á mikilvægum fjármálafundi í Ráðhúsinu og hann kæmist ekki eitthvað staðar þar sem ætti að vera með ávarpi að klippa borð eitthvað staðar. Og þá var viðkomandi nefndaformaður settur í það og í þessu voru nefndaformennir mjög mikið og forseti borgarstjórnar. Nú er eins og
stjórnunin í ráðhúsinu, hún snúist það að koma borgarstjóra í sjónvarpið einu sinni á dag með einhverjum jákvæðum hætti. Maður tekur eftir því þegar fjármál borgarinnar komast í umfjöllun í fjölmiðlum, að þá einhvern veginn eykst framleiðslan á jákvæðum fréttum frá ráðhúsinu og það er svona farið jafnvel í, mann grunar sig farið í sérstök mál einhvern veginn til þess að yfirgnæfa neikvæða umfjöllun fjármál borgarinnar. Og þetta verður auðvitað bara að taka enda ef við ætlum að ná einhverjum árangri í rekstri og vinda af þessari slæmu fjármálastöðu borgarinnar. Og samstarfið minnihlutann gæti verið eitt. Stefnan hefur svolítið verið þannig að reyna útiloka minnihlutann eins og hægt frá ákvarðanatöku. Stefnan hefur svolítið verið svo að hér séu 15 borgarfulltrúar, 9 séu í meirihluta og þeir séu í ákvarðanatökunni og þeir séu í samvinnunni hverju annan, en síðan séu 6 sem séu í minnihluta og það er bara útiloka þá frá ákvarðanatöku alveg eins og hægt er. Þetta hefur svolítið verið stemningin og ég held að það sé bara til góðs ef að það sé eitthvað marktangandi á þeim orðum borgarstjórans sem tala núna, það séu kannski breytingar í aðsigi hvað þetta varðar, en það verður líka hugur að fylgja máli. Annað er að ég held að það verði bara svona í heild, þá held ég að verði að taka stjórnun hér í borginni til endurskoðunar í mjög víðu samhengi. Það er auðvitað bara sérstök grein innan stjórnunarfræðanna hvernig eigi að stjórna opinberum stofnunum og við sjáum oft margar, það er bara búið að skilgreina alþjóðavísu hindranir sem eru í vegi umbóta fyrir stjórnmálamenn sem vilja breyta inn opinberum kerfum. 4 þekktar hindranir umbóta sem margir stjórnendur í opinberum rekstri eiga erfitt með að yfirstíga eru það að stofnunin hefur orðið ákveðinni kyrrstöðu af bráð sem er erfitt að ná henni út úr. Það eru takmarkaðar fjárveitingar, starfsfólk er áhugalaust úrbætur og það er mikil andstæða við breytingar á valdamiklum hagsmunaaðilum eða smákóngum innan kerfisins. Og þetta eru svona 4 þekktar hindranir umbóta. Það þurfi ekki allar að vera til staðar á sama tíma, alls ekki. En mig grunar að þetta sé að sumu leyti það sem við eigum við að etja innan kerfisins. Að sumu leyti sé Reykjavík skólabókardæmi ofvaxið opinbert kerfi sem erfitt er að stjórna. Innan borgarinnar eru deilur skiptingu fjárveitinga tíðar, jafnvel deilur það koma fram veikleikar eins og bara þegar er orðin mismunandi þjónustu eftir hverfum eins og að viki hér að áðan, að ein þjónustumiðstöð sker niður ákveðina hluti í þjónustu til aldraðra á meðan að þjónustin er áframveitt í næsta hverfi og það er mjög mismunandi langur biðlisti eftir greiningu eða þjónustu sértæk úrræði fyrir börn í milli hverfa, eitthvað slíkt. Allt þetta getur við skilgreint sem svona ákveði veikleika kerfi á kerfinu, en það sem kerfi er náttúrulega bara mannanna verk eins og margt annað, þá ætti að vera hægt að breyta því. Ég held að ákveðin leið til þess að til úrbóta gæti verið svo að skoða breytingar á kerfinu. Það mætti valdefla stjórnendur. Nú það hefur komið hugmyndir fleiri útboð í hráefnissköpun höfum við talað hér áðan. Útboð í sorphirðu held ég að sé mjög mikilvæg tillaga. Hún hefur svo sem verið nefnd áður, en menn innan kerfisins, ég ætlaði næstu að segja smákóngar, að þegar maður ræðir þetta mál við þá segja þeir, nei, það er engin matarhola þarna. Þetta kerfi hjá okkur er svo vel rekið að það myndi engin rekaði betur. Og þá spyr ég, allt í lagi, það eru 74 sveitarfélög á Íslandi, öll bjóða á sorphirðuna nema Reykjavíkurborg. Eru semst hinn 73 sveitarfélögin svona miklu bara í tjóni, sem ef að opinbera kerfi okkur gerir þetta betur. Kannski er það þannig, ég ætla ekki að fullyrða, kannski er það þannig að borgin er að reka þetta betur en okkur verktaki gæti gert, en það væri þá ekki í samræmi við reynslu nágrannasveitarfélaga okkar sem hafa boðið þjónustuna, til dæmis Kópavogs og Hafnarfjarðar. Þar var þessi þjónusta hendi bæjarins einhvern tímann
hún var boðin út og eftir eitthvað smá byrjunar örðuleika þá hefur hún bara virkað mjög vel og stjórnendur þar eru sannfærðir að þetta hefur verið til góðs. Og nota bene þetta voru ekki einhverjir brjálæðir sjálfsökjumenn sem buðu þetta út. Ég held í munni það rétt að sorphirðan í Kópavogi var boðin út af vinstri meirihlutanum á sínum tíma. Þeir lentu í smá byrjunarörðuleikum en komust yfir þá og eru sannfærðir með þetta hafi skilað sér. Nú, það eins og mikilvægt að standa slíkum breytingum eins vel gagnvart náttúrulega okkar þjónustuþegum og starfsmönnum eins og hægt og eins og kemur fram í tillögu okkar þá væri vel hægt að bjóða út eitt hverfi til að byrja með, líta á reynslu annarra sveitarfélaga, sjá hvernig það gengur. Ef það gengur illa, þá myndum við fá samanburðinn. Ef það gengur illa og ef það bara kemur í ljós og það kemur inn í ljós í sjálfu útboðinu, ef það byði engin betur heldur en borgin sinnir þessu núna, þá væri þetta bara sjálfhætt. Þá væri bara komið í ljós að þetta væri rétt að borgin gerir þetta best og það geti enginn gert þetta betur. Nú ef þetta gengi hins vegar vel og myndi skila ávinningi fyrir borgina, eins og þetta hefur skilað í mjög mörgum öðrum sveitarfélögum, bara flestum sveitarfélögum sennilega á Vesturlöndum, að þá getum við gert þetta hægt og rólega með þeim hætti að segja einhver starfsmanni upp heldur hagað útboðum svona eftir starfsmannaveltu til þess að tryggja að okkar góðu starfsmenn sem vinna hjá okkur núna, þeir héldu störfum sínum og þeir héldu réttindum sínum. Gætu við hægt og rólega hagrætt í þessu skyni sem væri að mörgu leyti mjög ákjósanlegt. Nú, síðan held ég að við eigum að líta til bara þess nýjasta sem að gerast í stjórnsýslu. Það víst að gerast í stjórnsýslu opinberra stofnana. Það er ekki neitt sem segir að okkar kerfi, þó að gott sé að mörgu leyti, teka nú framkvæmt fólk, að það er ekki sem segir að þetta sé hinn endanlega og eina rétta útfærsla á því hvernig að standa að opinberu kerfi. Hjá Orkuveitu Reykjavíkur stendur nú fyrir dyrum upptaka á svo kallari rúllandi fjárhagsáætlun sem kannski hlutastarra dæmi sem heitir Beyond Budgeting, kallað á ensku. Við stjórnarmenn í Orkuveitinu höfum fengið kynning á þessu og ég verð að segja að það mjög margt athyglisvert í þessari hugmyndafræði og Orkuveitan að taka upp eitt hluta sem heitir rúllandi fjárhagsáætlun. Þetta ekki endilega sami hluturinn og ekki kannski tímið til að útskýra þetta hér en rúllandi fjárhagsáætlun þá hluti af kannski Beyond Budgeting hugmyndafræðinni. Það er margt gott í þessari hugmyndafræði sem ég held að sé sjálfsagt að skoða hér á Reykjavíkurborg, skoða og athuga hvort að við getum hvort við ættum að taka upp þessa aðferð við fjárhagsáætlun Reykjavíkurborgar. Mér finnst að sömuleyti þegar ég kynnti mér gögnum þetta, þá fannst mér að sömuleyti kannski líka beinar við að þessi Beyond Budgeting hugmyndafræði gæti átt betur við í rekstri sveitarfélagsins og Reykjavíkurborgar þar sem ýmislegt breytingum háð innan ársins heldur en í rekstri fyrirtækis Orkuveitu Reykjavíkur vegna þess að þar eru svo margar stærðir sem eru fastar. Við vitum nokkurn veginn nákvæmlega hvað verður keypt, hvað borgarbúar munu kaupa af fyrirtækjunni í rafmagni og heitu og köldu vatni á næstu árum og meira segja hvað skilja þessu líka. Það eru jafnvel sóknarfæri meiri sóknarfæri í þessari hugmyndafræði eins og ég skil hana í rekstri sveitarfélagsins og bara margar stofnana á vegum sveitarfélagsins. Það er ekki tími til að fara yfir þetta mikið hér en eitt atriði sem mér leist ágætlega á er að þessi Beyond Budgeting hugmyndafræði sem hefur reynt við erlendis, henni hefur ekki síst tekist að með henni hefur á sömuleyti tekist að ná tökum á fjárhagsáætlunargerðinni og þeirri tilhneigingu í fjárhagsáætlunargerðinni að vera með först tök á fjármálum seinni hluta ársins. Við þekkjum það mjög vel að sumir af okkar stjórnendum hafa mist tök á fjármálum seinni hluta ársins og bara sumir af stjórnmálumönnum líka og sumir reka stofnanina sína rosalega vel 9 mánuði ársins en fara síðan á eitthvað eyðsluflipp kannski 2 síðustu mánuði ársins vegna þess að þeir eru að verðlauna sjálfum sér fyrir góðan árangur, þeir eru að eyða fjárveitingunni. Hins vegar stundum ekkert stemning fyrir því hér í Ráðhúsinu eða fjármáladeildinni að stjórnendum sem hefur tekist að reka sig vel að þeir séu endilega eyða peningum sem okkur finnst kannski ekki skynsamlega að væri í lok ársins. Það hefur stundum aldrei peningi þarna svolítið tekið á þessu, þetta þarf ekki að þýða
meiri fjárveitingar en stundu segja menn að það sé leikur í gangi milli stjórnendana út í feltinu og fjárveitingavaldsins og þeir sem fylgjast með fjárveitingunum að fá sem kreista sem mestar fjárveitingar út úr borginni og eða þeim svolítið eftir eigin höfði. Þannig kannski aðeins dregið úr því án þess að þó að sé með nokkrum hætti dregið úr ábyrgð stjórnenda. Ég skora á borgarstjóra og okkur borgarfulltrúana að eitt af því fyrsta sem við ætlum að gera á nýju ári er að kynna okkur þessa hugmyndafræði, aðferðafræði svolítið vel og velta því fyrir okkur hvort að hún geti komið að gagni hér í okkar rekstri. Nú, varðandi skóla og frístundamálin, þetta er þá fjárfrekasti málaflokkur borgarinnar. Gert ráð fyrir að útgjöld sviðsins verði 43,3 milljarðar á næsta ári og þar að verði 3,6 milljarðar í tekjur. Það var aðeins komið inn á þetta hjá fyrri ræðumönnum Skúla Helgasyni, formanni Skóla- og frístundaráðs og Júlíus Víblingarsyni, borgarfulltrúa og þeim var tíðrætt þessa miklu hagræðingu sem stendur fyrir dyrum á sviðinu og þeir eru kannski báðir réttir þess að því leitið, annar tala að það veri flattur niðurskurður og hinn ekki. Því verður ekki mótmælt að niðurskurðurinn eða hagræðingin á skóla- og frístundasviði hún ber að mörgu leyti einkenni flats niðurskurðar og hún gerir það líka yfir borgina. Þrátt fyrir að í prósentum sé þetta aðeins mismunandi milli sviða þá finnst mér slæmt að það skuli ekki horft meira til þess hvaða þjónusta sé lögbundin hjá okkur og hvaða þjónusta sé ólögbundin og við lítum nú að sömu leyti til dæmis á rekstur íþróttahúsa borgarinnar og gervigrasvallar, við lítum að það stundum bara sem lögbundna þjónustu vegna þess að það er bara eiginlega orðið hluti af skólakerfinu og ég held að það þurft að í þeirri hagræðingu sem er framöndan þá þyrfti meira að skoða hagræðingartækifæri í ólögbundnu þjónustunni og hagræða þar miklu meira, ég held að þetta hagræða þar miklu meira en hagræða þá minna í lögbundinni þjónustu eins og skólum og í velferðarkerfinu. Skólastjórar koma fram í fjölmiðlum og segja að verði ekki meira skorið niður í grunnskólunum. Margir þeirra hafa staðið sig mjög vel undanfarin ár við að hagræða í sínum skólum og þeir benda réttilega á að það verði ekki lengra gengið. Nú verði stjórnmálamenn sem ætla að hagræða meira, þeir verða að fylgja hagræðingartillögum sínum úr hlaði og hreinlega tilkynna almenningi minni þjónustu. Það sé skólastjórar benda á þessi erfitt að setja þessa ábyrgð á þá, þeir verði þá að skerða þjónustunu og þeir hlakka ekki til þess að þeir verði einhvern veginn mennirnir sem þurfa að svara fyrir það í skólum borgarinnar af hverju er verið að skera niður. Og það er sérstaklega mikill ótti vegna sérkennslunar. Þar hefur launakostnaður í sérkennslunni hefur auðvitað bara eins og annars staðar í skólunum aukist 10 milljóna en framlög til sérkennslu ekki. Það er auðvitað bara augljóst að þegar maður hækkar launa á ákveðnum vinnustað 10% en lætur framlögin ekki fylgja þessum launabreitingum, þá verður auðvitað að mæta því með því að minnka þjónustu með einhverjum hætti, til dæmis minni tímafjölda sem hver nemandi færi eitthvað slíkt eða verri mönnum. Þarna erum við í vanda, við erum líka í vanda vegna þess að þetta getur ekkur leyti verið stjórnunarvandi í skólunum. Við þurfum að skólastjórar hafa bent á það að það gangi ekki öllu lengur að hafa stjórnun skólana eins illa mannað eins og hún er og hafa hvað eftir hann að skora á okkur að skapa fjárhagslegt svigrúm til þess að auka stjórnunarkvóta í skólunum og vegna þess að skólastjórar þeir ráði varla við sín störf, margir skólastjórar séu í daglegri vinnu við að halda sjó við ýmis verkefni sem strangt til tekið heyra ekki undir skólastjórnun í þeim skilningi að vera að virka sem stjórnendur stórs starfsmannahóps sem í flestu skólunum eða vera með beita sér fyrir að vera með hugmyndafræðilega stjórnun ef svo má segja. Skólastjórar eru allt of mikið komnir bara í dagleg verkefni inn í sínum skólum sem ættu jafnvel bara vera á hendi ritara, getum við sagt. Sem stjórnendurnir okkar
sem ættu fullt í fangi með að stjórna skólanum sínum almennilega, þeir eru komin í ýmis önnur störf og það getur ekki verið gott í sjálfu sér. Nú, Skúli Helgason, borgarfulltrúi og formaður skólaráðs, hann fór hér yfir ýmsar hagræðingartillögur sem nú unnið að á sviðinu, tillögur í fjármálum og maður gæti sagt út af þessum tillögum, ég hef heyrt þetta allt áður, ég hef heyrt allar þessar tillögur áður með einhverjum hætti og það hefur reynt að hrinda þeim í framkvæmd með ýmsum hætti. Hins vegar ætla ég ekki að efast vilja Skúla Helgasonar til þess að vinna þessum málum með okkur í minnihlutanum. Ég vil hrósa honum ákveðinn hátt vegna þess að í samstarfi innan ráðsins er ágætt og hann sem nýr formaður skóla- og frístundaráðs, hann hefur lagt sig fram að kynna mál fyrir okkur borgarfulltrúum í minnihlutanum og eiga við okkur gott samstarf eins og hægt í mörgum málum, ég ekki segja öllum málum en í mörgum málum, og ég verð að segja að mér finnst það að vera mikil viðbrigði, töluvert mikil viðbrigði frá því sem var á síðasta kjörtímabili þegar mér fannst meirihlutin ekki sína mikinn samstarfsvilja síður en svo. Þannig að ég vona að það leiði til einhvers góðs. Nú, fjármál sviðsins eru auðvitað ekki góð við að eiga. Þetta er eitt af þeim sviðum sem kjarasamningar stýra of mikið. Þar eru við í minnihluta og meirihluta algjörlega sammála. Húsnæðismálin eru líka ekki góðu horfi. Við sjáum að bara sú staðreynd sem ég held að borgarfulltrúar ættu að gera sér grein fyrir, að kostnaður við svokallaða innri leigu nemur 9 milljörðum króna á ári hjá skóla- og frístundasviði Reykjavíkurborgar sem er hátt í fjórðungur af útgjöldum sviðsins. Þessi kostnaður hefur vaxið óðurlega mikið á síðustu árum. Fyrir 7 árum var innri leigan 20% af kostnaði við rekstur grunnskóla en nú nemur hún tæpum 30%. Þetta er ótrúleg aukning. Eftir því sem ég kemst næst þá er sambærilegt kostnaðarhlutfall 22% í nágrannasveitarfélögum okkar og í kringum 20% á Norðurlöndunum. Það er til tölur þetta. Þetta sýnir okkur eitthvað að það er eitthvað mikið í húsnæðisrekstri borgarinnar og innri leigukerfi, þó að hugmyndafræði þessi er góð og ég held að allir flokkar hafi staðið algjörlega saman að því hérna sínu tíma að koma að því á. Hugmyndin er mjög góð að sýna fram á, að kalla fram hvaða kostnað við höfum á húsnæðisrekstri og ég fer ekki ofan af því að hugmyndafræðin er góð, þá er útfærslan bara, hún er það bara ekki. Með einhverjum hætti þá hefur verið skapað hér nýtt hagkerfi innan borgarinnar sem lifir eigin lífi og við getum sagt risastórir agnúar á þessari hugsun sem þarf að sníða af og að einhver leita leiða til dæmis til held ég þess að það eru byggðar og dýrar byggingar hjá borginni því að veitir stjórnendum byggingarstjórum ekki það aðhald sem við þyrfti að hafa vegna þess að segjum bara bygging sem færi 100% fram úr áætlun, annað en sem var nú gerst hjá borginni, að eina sem gerist það að það verður bara rukkuð hærri innri leiga viðkomandi byggingu. Og við hefum bara því miður allt mörg dæmi það að byggingar fara langt fram úr. Norðlingaskóli fyrir hvað, 2500 manna hverfi er í byggingakostnaður hans í rúmum 4 milljörðum og við höfum verið að byggja bara allt og dýrt skólahúsnæði, þarna má hagræða meira eins og Skúli Helgason borgarfulltrúi segir réttilega. En það má velta, og ég held að við viðurkennum öll þennan vanda, bæði hópur á vegum borgarstjóra og vegum skóla- og frístundasviðs hefur viðurkennt þennan vanda, en ég velti fyrir mér, erum við síðan að læra af þessu? Ég er ekki viss um það. Nú á að fara að þétta byggð í borginni, það þarf að bæta við skólahúsnæði inn í borginni, það er byggingar, mér sýnist þær byggingar ekkert vera neitt stefni að vera neitt ódýrari heldur en gömlu byggingarnar. Og nýjasta prójekt borgarinnar sem er bygging skóla og tilheyrandi mannvirkja í Úlfarsárdal, það er talað að það er skotið út í loftið 10 milljarðar. 10 milljarðar sko. Ég er ekki búinn að sjá kostnaðaráætlunina, þetta er svona frumkostnaðaráætlun sem ég bara fengi milljarða, sem ég fengi bara munnlega og það er talað 10 milljarða. Og við sjáum það að það verður ekkert auðvelt fyrir borgina með við fjárhagsstöðuna að koma með þessa 10 milljarða nokkrum árum, þetta mun dreifast á mörg ár.
Og þess vegna velti ég fyrir mig hvort það var ekki skynsamlegra að leggja til að skoða að minnsta kosti að byggja ódýrar í Úlfarsárdal, ræða að minnsta kosti við íbúana hvort að þeim hugnist að það verði farið í ódýrari byggingar, til dæmis með því að nota eldri tekníka sem til eru hjá borginni. Þegar að íhaldið réð borginni þá var það þannig að gamlar tekníka voru nýttar, hver skóli var kannski byggður nokkur sinnum með tekníkunni, þannig náðist verðið niður og byggingarkostnaðurinn. Nú hver skóli bara hannaður algjörlega frá grunni og eitthvað skona listaverki sjálfur sér, þannig að þeir verða mjög dýrir á ýmsum ástæðum. Ég viss að góðir byggingamenn hjá borginni, það gerist ef ég tek fram hjá borginni, það ekki allt í rugli í byggingamennum borgarinnar. Ég nefni sem dæmi byggingin í Spönginni, félagsmiðstöðin okkar í Spönginni, sem nýtt og glæsilegt mannvirki. Það var á kostnaðaráætlun. Þar bara stóð kostnaðaráætlunin tipp-topp. Sennilega bara vegna þess að þar stóðu góðu menn að verki og þar var bara vanda til alls undirbúnings. Þannig að þetta alveg hægt, góðir hálsar, þetta alveg hægt. Og ég velti fyrir mér hvort að við ættum að fara í það að leggja áherslu á að byggja hraðar í Úlfarsárdal, byggja þar upp með því að nota þessa gömlu aðferð, og ávinningunni fyrir íbúana væri sá að þeir fengju byggingarnar miklu fyrr heldur en núna stefnt að. En fjárhagsleg rýni og hagræði á skóla- og frístundasviði eru þetta mjög mikilvæg. Nú, íþrótta- og tómstundamálin, það er allar sem ekki að fara yfir hagræðingar kröfuna þar. Ég var búinn að geta hér kannski þetta stóra kannski stærsta byggingaverkefni ársins sem er líkansett við Breiðholtslaug, og svo er Sundhöllin líka verið að byggja við Sundhöllina. Þetta eru verkefni við Breiðholtslaug mjög gott, ekki síst vegna þess að þar lendir allur kostnaðurinn á einkaaðila. Verður vonandi bara fyrirmyndardæmi samstarf við einkaaðila. Nú, stór hluti af ríkunefni, stór hluti af rekstri ITR, þetta eru framlög sem fari í innri leigu og ýmsa samningsbundna hluti. En það á þessu sviði, eins og þetta skóla- og frístundasviði líka, þar dáist ég að mörgu leyti að þeirri vinnu sem stendur nú yfir til þess að ná fram meiri hagræðingu í þjónustunni. Nú, aðeins að fjalla líka hér rekstur Orkuveitu Reykjavíkur. Þar eru tekjurnar, þar eru áætlaðar tekjur fari í fyrsta sinn yfir 40 milljarða króna á næsta ári. Tekjurnar þar voru 38,5 milljarðar í fyrra, 39 milljarðar núna og eru áætlaðar 41,5 milljarðar á árinu 2016. Og rekstrarhagnaðurinn eða rekstrarniðurstaðan áætluð 7,3 milljarðar á þessu ári og tæpir 5 milljarðar á næsta ári. Það má þetta margt segja rekstur Orkuveitunnar á síðustu árum. Við sjáum þetta bara fyrir okkur glæsilegt fyrirtæki sem er að borga niður skuldir sem þetta mikil þörf á, og þetta bara ákveðin samstæða það hér í borgarstjórn. Ég vil þó segja að það er athyglisvert þegar að menn fjallum árangur þess fyrirtækis, og þá er því að mér finnst þegar það fyrirtæki sendir frá sér fréttatilkynningu að það sé ákveðin áróðurstækni í gangi. Það er látið eins og allt hafi verið þar í kaldakóli þegar að þessi meirihluti tók við Samfylkingar og Bestaflokksins á sínum tíma, og síðan hafi planið skilað einhverju. Síðan hafi komið svokallað plan 2011 og það hafi skilað þeim árangri sem hafi orðið. Þetta er auðvitað fjarri nokkrum sanni. Aðhaldsaðgerðir vegna Orkuveitunar voru auðvitað byrjar löngu fyrr. Þær voru ekki kallaðar sérstöku nafni, þessu enska nafni planið. Þetta færi íslensk orð áætlun betur. En þá voru auðvitað búið að leggja drög að ýmsum hlutum sem síðan voru bundnir í þennan bakka sem heitir planið. Og þar vil ég bara nefna hluti eins og lækkun fjárfestinga í veitukerfum.
Það var búið að leggja það grunn af eignasölu, það voru hafnar aðhaldsaðgerðir í rekstri og lækkun fjárfestinga ýmiss konar. Nú það var búið að taka frá peninga í borgarsjóði. Ein ástæði fyrir þess hvað borgarsjóður var vel rekinn hérna undir lok kjörtímabilsins 2006-10 var auðvitað það að menn óttuðust mjög stöðu orkuveitunar og vildu þess vegna byggja upp mjög öflugan borgarsjóð til þess að borgarsjóður gæti verið þess umkominn að lána orkuveitunni sem síðan var. Það var búið að taka þessa peninga frá og 12 milljarða króna víkjandi lán en þeir peningar urðu ekki tilneytt með planinu slík árið 2011. Þannig að það rétt að hafa það í huga að planið í sjálfu sér bjó ekki til neina peninga. Hér þetta bara að ræða mjög öflugt fyrirtæki og vissulega hefur mjög margt gott verið gert í því síðustu árin. Það er örugglega komið í hóp best reknu borgarfyrirtækjana. Ég fer ekki ofan af því, en það er auðvitað árangur sem á sér margar skýringar og ein helsta skýringin er auðvitað svo sem kannski lítið fellur með fjölmiðlum að fyrirtæki skulda mjög mikið eins og við vitum, en þetta er 1% meðalvextir fyrirtækisins af vaxtaberandi lánum er 1%. Það er 1%. Auðvitað það er líka bara ákveðin gæfa sem hefur fylgt þessi fyrirtæki undanfarin árin að ná að vera með svo lága vexti á sínum lánum. Ef við hefðum verið hér í öðru umhverfi, til dæmis bara eins og vaxtaumhverfi var kannski á 9. áratugnum, þá hefði þetta fyrirtæki ekkert verið að ná 1% vöxtum. Það er auðvitað hluta því af hverju það hefur tekist að halda sjóð þar og það hefur verið að borga skuldir þar niður mjög hratt. En ég hef farið hér í nokkur atriði, stóra málaflokka, fjárfrekustu málaflokka borgarinnar, skóla og frístundamálin og orkumálin og íþrótta- og tómstundamálin. Það er ýmislegt gott að finna í borgarrekstrinum og það eru styrkar stóðir. En því miður, það vantar, eins og ég bent hér á, það vantar ákveðna rekstrarhugsun í allan rekstur hér, sérstaklega hér í Ráðhúsinu og mikilvægasta verkefni næsta árs er að ná utanum þennan rekstur og spara, ekki spara okkur til tjóns, heldur spara hér fyrir traustari innviði til framtíðar. Borgarfulltrúi Kjartan Magnússon hefur lokið máli sínu og við gerum kvöldverðarhlé í hálftíma.